Da'yietv Hungh Douh da'yietv zaang. Hoz dauh gorngv, Ndaawitv Hungh hnyangx-jeiv gox nyei ziangh hoc. Da'yietv yiemc mingh taux 27 yiemc. Ndaawitv Hungh hnyangx-jeiv hlang, za'gengh gox haic aqv. Maiv gunv bun ninh homc suangx camv, ninh maiv haih siouv. Ninh nyei zuangx jien ziouc gorngv mbuox ninh, Hungh diex aac, bun yie mbuo tengx meih lorz dauh maiv bueix jiex dorn nyei sieqv-dorn-yaang daaih fu-sux goux hungh diex. Ninh haih bueix hungh diex nyei sin-hlen tengx yie mbuo nyei ziouv, yie mbuo nyei hungh, siouv. Ninh mbuo ziouc mingh gormx I^saa^laa^en Deic-Bung lorz sieqv nzueic, ziouc lorz duqv dauh Su^nem Mienh nyei sieqv, mbuox heuc Aa^mbi^qaqv, dorh daaih bun hungh diex. Naaiv dauh sieqv za'gengh nzueic haic. Ninh fu-sux goux hungh diex mv baac hungh diex maiv caux ninh. Hakv^gitc zoux Aa^ndo^ni^yaa nyei maa. Aa^ndo^ni^yaa taaih ninh ganh zoux hlo ziouc gorngv, Yie zungv oix duqv zoux hungh. Ninh ziouc liuc leiz mborqv jaax cie caux maaz yaac maaih 50 dauh mienh tiux mingh ndaangc. Ninh nyei die maiv gorngv jiex yietc nzunc ninh, naaic gaax ninh, Meih fungc zoux naaiv zoux wuov? Aa^ndo^ni^yaa ziangh duqv nzueic haic. Ninh yaac zoux Apc^saa^lom nyei youz. Ninh caux Se^lu^yaa nyei dorn, Yo^aapc, caux Aa^mbi^yaa^taa sai mienh caangh laangh. Wuov deix i dauh ziouc ei jienv ninh, tengx ninh. Mv baac Saa^ndokc sai mienh caux Ye^ho^yaa^ndaa nyei dorn, Mbe^naa^yaa, caux douc waac mienh, Naa^taan, caux Si^me^i, caux Le^i, caux Ndaawitv henv haic nyei baeng maiv tengx Aa^ndo^ni^yaa wuov bung. Aa^ndo^ni^yaa yiem So^he^letv nyei la'bieiv-zorng nitv En^lo^gen longc ba'gi yungh, ngongh caux ngongh dorn-junc ziec. Ninh yaac cingv hungh diex nyei dorn mbuo, se ninh nyei yietc zungv youz mbuo, caux yiem Yu^ndaa zoux hungh nyei jien wuov deix yietc zungv. Mv baac ninh maiv cingv douc waac mienh, Naa^taan, fai Mbe^naa^yaa, fai henv haic nyei baeng, fai ninh nyei youz, Saa^lo^morn. Naa^taan ziouc gorngv mbuox Saa^lo^morn nyei maa, Mbatc^qe^mbaa, Meih maiv haiz fai? Hakv^gitc nyei dorn, Aa^ndo^ni^yaa, benx hungh mi'aqv. Mbuo nyei ziouv, Ndaawitv, zungv maiv hiuv. Weic naaiv, tov bun yie tengx meih caangh laangh hnangv haaix nor njoux meih ganh caux meih nyei dorn, Saa^lo^morn, nyei maengc. Meih oix zuqc bieqc mingh lorz Ndaawitv Hungh, gorngv mbuox ninh, Yie nyei ziouv, hungh diex aah! Meih houv waac bun yie, meih nyei m'sieqv bou, gorngv, Yie nyei dorn, Saa^lo^morn, zungv oix duqv nzipc meih zoux hungh, zueiz meih nyei weic, maiv zeiz? Wuov nyungc, Aa^ndo^ni^yaa weic haaix diuc duqv zoux hungh mi'aqv? Meih caux hungh diex corc gorngv jienv waac wuov zanc, yie ziouc bieqc mingh tengx meih dongh joux waac gorngv. Mbatc^qe^mbaa ziouc bieqc hungh diex nyei gen buangh hungh diex. Hungh diex gox haic aqv. Maaih Su^nem Mienh nyei sieqv, Aa^mbi^qaqv, yiem wuov goux ninh. Mbatc^qe^mbaa gueic njiec baaix hungh diex. Hungh diex ziouc naaic ninh, Meih oix longc haaix nyungc? Mbatc^qe^mbaa gorngv mbuox ninh, Yie nyei ziouv aac, meih ziangv jienv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, laengz waac bun yie. Meih laengz, meih nyei dorn, Saa^lo^morn, oix duqv nzipc jienv meih zoux hungh zueiz jienv meih nyei weic. Mv baac ih zanc Aa^ndo^ni^yaa duqv zoux hungh mi'aqv. Yie nyei ziouv, hungh diex, yaac maiv hiuv. Ninh longc ngongh caux ngongh dorn-junc caux ba'gi yungh camv nyei ziec yaac cingv hungh diex nyei yietc zungv dorn caux Aa^mbi^yaa^taa sai mienh caux domh baeng-bieiv, Yo^aapc, mv baac ninh maiv cingv meih nyei bou, Saa^lo^morn. Yie nyei ziouv, hungh diex aac, ih zanc I^saa^laa^en zuangx mienh nyei m'zing mangc jienv meih, Oix meih mbuox ninh mbuo, haaix dauh duqv nzipc jienv yie nyei Ziouv, Hungh Diex, zoux hungh zueiz weic, maiv zeiz aeqv, yie nyei Ziouv, Hungh Diex, guei seix mi'aqv. Nqa'haav yie caux yie nyei dorn, Saa^lo^morn, zuqc funx benx zuiz-mienh mi'aqv. Mbetc^qe^mbaa caux hungh diex corc gorngv jienv waac wuov zanc, douc waac mienh, Naa^tan, daaih taux aqv. Maaih mienh mbuox hungh diex, Douc waac mienh, Naa^tan, daaih taux. Naa^tan ziouc yiem hungh diex nyei nza'hmien puoqv njiec taux ndau. Naa^tan gorngv, Yie nyei ziouv, hungh diex aac, meih za'gengh gorngv Aa^ndo^ni^yaa duqv nzipc zoux hungh, duqv zueiz meih nyei weic fai? Ih hnoi ninh mingh longc ngongh caux ngongh dorn-junc caux ba'gi yungh camv nyei ziec. Ninh yaac cingv hungh diex nyei yietc zungv dorn caux yietc zungv domh baeng-bieiv caux Aa^mbi^yaa^taa sai mienh. Ih zanc ninh mbuo caux ninh yiem wuov nyanc, yiem wuov hopv yaac gorngv, Aa^ndo^ni^yaa Hungh aah! Ziangh duqv maanc fuix aqv loh! Mv baac yie, meih nyei bou, caux Saa^ndokc sai mienh caux Ye^ho^yaa^ndaa nyei dorn, Mbe^naa^yaa, caux meih nyei bou, Saa^lo^morn, ninh maiv cingv. Naaiv deix sic cuotv se yie nyei ziouv, hungh diex, hnangv naaiv nor zoux yaac maiv mbuox meih nyei bou mbuo haaix dauh duqv nzipc zoux hungh, zueiz yie nyei ziouv, hungh diex nyei weic fai? Hoz dauh gorngv, Ndaawitv liepc Saa^lo^morn zoux hungh. 28 yiemc mingh taux 53 yiemc. Ndaawitv Hungh gorngv, Heuc Mbetc^qe^mbaa daaih. Mbetc^qe^mbaa ziouc bieqc daaih souv jienv hungh diex nyei nza'hmien. Hungh diex ziouc laengz waac gorngv, Ziouv, dongh tengx yie leih ndutv nyungc-nyungc kouv naanc wuov dauh, za'gengh ziangh jienv. Ndongc naaiv zien, yie ih hnoi oix ziux yie ziangv jienv Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, houv bun meih wuov deix waac zoux. Meih nyei dorn, Saa^lo^morn, duqv nzipc yie zoux hungh yaac duqv zueiz jienv yie nyei weic. Mbatc^qe^mbaa ziouc puoqv njiec hmien taux ndau baaix hungh diex yaac gorngv, Tov bun yie nyei ziouv, Ndaawitv Hungh, ziangh duqv maanc fuix. Ndaawitv Hungh gorngv, Heuc Saa^ndokc sai mienh caux douc waac mienh, Naa^tan, caux Ye^ho^yaa^ndaa nyei dorn, Mbe^naa^yaa, bieqc daaih. Ninh mbuo ziouc daaih yiem hungh diex nyei nza'hmien. Hungh diex gorngv mbuox ninh mbuo, Dorh meih mbuo nyei ziouv nyei bou caux jienv meih mbuo mingh yaac bun yie nyei dorn, Saa^lo^morn, geh jienv yie ganh nyei lorh fungx ninh mingh taux Gi^hon Wuom-Zingv, yiem wuov bun Saa^ndokc sai mienh caux douc waac mienh, Naa^tan, dox youh orn ninh zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. Oix zuqc biomv jorng yaac heuc jienv gorngv, Tov bun Saa^lo^morn Hungh ziangh duqv maanc fuix. Nqa'haav oix zuqc gan jienv ninh faaux daaih. Ninh ziouc zueiz jienv yie nyei weic div yie zoux hungh. Yie yaac paaiv ninh gunv I^saa^laa^en caux Yu^ndaa. Ye^ho^yaa^ndaa nyei dorn, Mbe^naa^yaa, dau hungh diex, Aamen. Tov Ziouv, yie mbuo nyei Ziouv, hungh diex nyei Tin-Hungh, yaac dingc hnangv naaic. Zinh ndaangc Ziouv hnangv haaix nor caux yie nyei ziouv, hungh diex, yiem, tov Ziouv yaac hnangv wuov nor caux Saa^lo^morn yiem, yaac bun ninh nyei hungh hoc gauh hlo yie nyei ziouv, Ndaawitv Hungh. Saa^ndokc sai mienh caux douc waac mienh, Naa^tan, caux Ye^ho^yaa^ndaa nyei dorn, Mbe^naa^yaa, caux Ke^le^ti Mienh, caux Peletv Mienh, ziouc bun Saa^lo^morn geh jienv Ndaawitv Hungh nyei lorh aengx fungx ninh mingh taux Gi^hon Wuom-Zingv. Yiem wuov Saadokc-sai Mienh ziouc zorqv yiem zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh dapv jienv orn mienh nyei youh wuov norm jorng daaih, longc youh orn Saa^lo^morn. Ninh mbuo yaac biomv jorng, zuangx baeqc fingx heuc jienv gorngv, Tov bun Saa^lo^morn Hungh ziangh duqv maanc fuix. Zuangx baeqc fingx yaac gan jienv ninh nzuonx, biomv jienv hauv-ndongh nux. Za'gengh njien-njien youh-youh nyei heuc, qiex zungv ndanc ndau dongz. Aa^ndo^ni^yaa aengx caux ninh yiem nyei zuangx kaeqv mienh coqv hoqc nyanc baac houc ninh wuov donx hnaangx wuov zanc, ninh mbuo haiz wuov deix qiex mbui. Yo^aapc haiz jorng nyei qiex mbui ninh ziouc naaic gaax, Yiem wuov zingh gu'nyuoz nyei qiex ndongc naaic mbui maaih haaix nyungc eix leiz? Ninh mbuo corc gorngv jienv waac wuov zanc, maaih Aa^mbi^yaa^taa sai mienh nyei dorn, Yo^naa^tan, daaih taux. Aa^ndo^ni^yaa gorngv, Bieqc maah! Meih zoux kuv mienh. Daaix meih yaac dorh kuv fienx daaih. Yo^naa^tan dau, Maiv zeiz sic aqv loh! Mbuo nyei ziouv, Ndaawitv Hungh, liepc Saa^lo^morn zoux hungh mi'aqv. Hungh diex paaiv Saadokc sai mienh caux douc waac mienh, Naa^tan, caux Ye^ho^yaa^ndaa nyei dorn, Mbe^naa^yaa, caux Ke^le^ti Mienh caux Peletv Mienh gan ninh mingh. Ninh mbuo yaac bun ninh geh jienv hungh diex nyei lorh. Saadokc sai mienh caux douc waac mienh, Naa^tan, yiem Gi^hon Wuom-Zingv, longc youh orn ninh zoux hungh. Ninh mbuo yiem naaic njien-njien youh-youh nyei nzuonx, qiex ziouc aengv buangv yietc norm zingh. Naaiv se meih mbuo muangx haiz nyei qiex. Saa^lo^morn zungv zueiz jienv hungh weic aqv. Maiv daan mbuoqc naaiv, hungh nyei jien yaac daaih buang waac bun mbuo nyei ziouv, Ndaawitv Hungh. Ninh mbuo gorngv, Tov bun meih nyei Tin-Hungh bun Saa^lo^morn nyei mengh gauh hlo meih nyei, yaac bun ninh nyei hungh hoc gauh hlo meih nyei. Hungh diex ziouc yiem ninh nyei coux ndoqv njiec baaix aengx gorngv, Ceng Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, weic zuqc ninh ih hnoi bun yie nyei m'zing duqv buatc nzipc yie wuov dauh zueiz yie nyei weic. Aa^ndo^ni^yaa nyei zuangx kaeqv haiz liuz naaiv deix waac, ninh mbuo hnyouv waaic nzengc, ziang naaic jiez sin biaux nzaanx nzengc mi'aqv. Aa^ndo^ni^yaa gamh nziex Saa^lo^morn ziouc mingh nanv jienv ziec-dorngh nyei jorng. Maaih mienh mbuox Saa^lo^morn, Aa^ndo^ni^yaa gamh nziex Saa^lo^morn Hungh ziouc nanv jienv ziec-dorngh nyei jorng. Ninh gorngv, Tov Saa^lo^morn Hungh ih hnoi houv waac bun maiv longc nzuqc ndaauv daix yie, ninh nyei bou. Saa^lo^morn gorngv, Se gorngv buatc ninh zoux kuv mienh, yietc diuh ninh nyei mba'biei maiv zuqc ndortv njiec ndau. Mv baac se gorngv buatc ninh zoux orqv sic, ninh zungv oix zuqc daic. Saa^lo^morn Hungh ziouc paaiv mienh mingh wuov ziec-dorngh dorh ninh daaih. Aa^ndo^ni^yaa ziouc daaih puoqv njiec Saa^lo^morn Hungh nyei nza'hmien. Saa^lo^morn gorngv, Nzuonx meih ganh nyei biauv aqv. Da'yietv Hungh Douh da'nyeic zaang. Hoz dauh gorngv, Ndaawitv paaiv waac bun Saa^lo^morn. Da'yietv yiemc mingh taux da'juov yiemc. Ndaawitv guei seix nyei ziangh hoc taux fatv aqv. Ninh ziouc paaiv waac bun ninh nyei dorn, Saa^lo^morn. Ninh gorngv, Ih zanc yie oix zuqc yangh baamh mienh yietc zungv oix zuqc yangh nyei jauv. Meih oix zuqc henv, bun cing meih zoux jun-zeiv mienh. Oix zuqc ei jienv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, paaiv nyei waac. Oix zuqc yangh ninh nyei jauv yaac ei fiev jienv Mose nyei Leiz-Latc Sou nyei yietc zungv leiz-latc caux lingc caux leiz. Hnangv naaic, maiv gunv meih zoux haaix nyungc fai mingh taux haaix norm dorngx, meih ziouc duqv longx. Ziouv yaac oix ei jienv ninh laengz bun yie nyei waac zoux. Ziouv gorngv, Se gorngv meih nyei zeiv-fun faix fim ninh mbuo yangh nyei jauv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix ziepc zuoqv nyei yiem yie nyei nza'hmien, meih nyei zeiv-fun ziouc nzipc jienv I^saa^laa^en Mienh nyei hungh weic, maiv dangx. Maiv daan mbuoqc naaiv, meih hiuv duqv Se^lu^yaa nyei dorn, Yo^aapc, hnangv haaix nor zoux bun yie. Ninh daix I^saa^laa^en Mienh nyei i dauh baeng-bieiv, Ne nyei dorn, Apc^ne, caux Ye^te nyei dorn, Aa^maa^saa. Yiem taaih-baengh nyei ziangh hoc ninh daix ninh mbuo hnangv yiem mborqv jaax nyei ziangh hoc daix ninh mbuo nor. Naaiv deix nziaamv yaac guoqv zuqc ninh sai jienv nyei hlouh-hlaang caux daapc jienv nyei heh. Weic naaiv meih oix zuqc ziux meih nyei cong-mengh zoux, maiv dungx bun ninh yiem taux mba'biei-baeqc, duqv baengh orn nyei mingh yiemh gen. Mv baac oix zuqc zoux longx bun Gi^le^aatc Mienh, Mbaa^sin^lai, nyei dorn mbuo, bun ninh mbuo juangc meih nyei dieh nyanc hnaangx, weic zuqc yie biaux meih nyei gorx, Apc^saa^lom, wuov zanc, ninh mbuo yaac zipv yie longx nyei. Yiem meih naaiv yaac maaih yiem Mbaa^hu^lim daaih nyei Mben^yaa^min Mienh, Gelaa nyei dorn, Si^me^i, dongh yie mingh Maa^haa^naa^im wuov hnoi ninh zioux yie doqc haic. Mv baac nqa'haav ninh njiec taux Jor^ndaen Ndaaih zipv yie. Yie ziouc ziangv jienv Ziouv houv waac bun ninh. Yie gorngv, Yie zungv maiv longc nzuqc ndaauv daix meih aqv. Mv baac ih zanc meih maiv dungx funx ninh maiv maaih zuiz. Meih se cong-mengh mienh. Meih ziouc haih hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux bun ninh. Meih oix zuqc daix naaiv dauh ong-nqorngv-baeqc, bun nziaamv liouc cuotv, njiec taux yiemh gen. Hoz dauh gorngv, Ndaawitv Guei Seix. 10 yiemc mingh taux 12 yiemc, Ndaawitv ziouc guei seix mi'aqv. Ninh nyei sei zaangc jienv Ndaawitv Zingh. Ndaawitv zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh 40 hnyangx, yiem He^mbo^lon gunv 7 hnyangx, aengx yiem Ye^lu^saa^lem gunv 33 hnyangx. Saa^lo^morn ziouc nzipc jienv ninh nyei die, Ndaawitv, zueiz hungh weic. Ninh nyei guoqv yaac liepc duqv wuonv nyei. Hoz dauh gorngv, Aa^ndo^ni^yaa zuqc daix. 13 yiemc mingh taux 25 yiemc. Hakv^gitc nyei dorn, Aa^ndo^ni^yaa, daaih lorz Saa^lo^morn nyei maa, Mbatc^qe^mbaa. Mbatc^qe^mbaa naaic gaax, Meih daaih weic baengh orn nyei jauv fai? Aa^ndo^ni^yaa dau, Zeiz nyei. Yie daaih weic baengh orn. Ninh yaac nzipc jienv gorngv, Yie maaih deix waac oix gorngv mbuox meih. Mbatc^qe^mbaa gorngv, Gunv gorngv maah! Aa^ndo^ni^yaa gorngv, Meih hiuv duqv naaiv norm guoqv m'daaih benx yie nyei. I^saa^laa^en nyei zuangx mienh yaac hnamv jienv yie duqv zoux hungh. Mv baac sic goiv yienc, guoqv benx yie nyei youz nyei, weic zuqc Ziouv bun ninh mi'aqv. Ih zanc yie maaih yietc nyungc oix tov meih. Tov maiv dungx ngaengc yie. Mbatc^qe^mbaa gorngv, Gunv gorngv maah! Aa^ndo^ni^yaa ziouc gorngv, Tengx yie tov Saa^lo^morn Hungh, weic zuqc hnamv daaih ninh maiv haih ngaengc meih. Tov ninh bun Su^nem Mienh nyei sieqv, Aa^mbi^qakv, yie longc zoux auv. Mbatc^qe^mbaa gorngv, Longx aqv. Yie tengx meih tov hungh diex. Mbatc^qe^mbaa ziouc mingh lorz Saa^lo^morn Hungh weic tengx Aa^ndo^ni^yaa tov. Hungh diex ziouc souv jiez sin mingh zipv ninh nyei maa yaac ndoqv m'nqorngv bun ninh nyei maa, ziouc mingh zueiz jienv ninh nyei hungh weic. Ninh yaac paaiv mienh dorh norm weic daaih bun ninh nyei maa zueiz. Ninh nyei maa ziouc zueiz jienv ninh nyei mbiaauc maengx bung. Mbatc^qe^mbaa gorngv, Yie maaih diqv dien faix-fiuv waac oix tov meih. Tov maiv dungx ngaengc yie. Hungh diex dau, Yie nyei maa aac, gunv gorngv aqv. Yie yaac maiv ngaengc maa. Mbatc^qe^mbaa gorngv, Tov zorqv Su^nem Mienh nyei sieqv, Aa^mbi^qakv, bun meih nyei gorx, Aa^ndo^ni^yaa longc zoux auv. Saa^lo^morn Hungh dau ninh nyei maa, Maa weic haaix diuc tov zorqv Su^nem Mienh nyei sieqv, Aa^mbi^qaqv, bun Aa^ndo^ni^yaa longc zoux auv? Liemh guoqv tov bun ninh maah! Ninh zoux yie nyei gorx. Meih tengx ninh tov yaac tengx Aa^mbi^yaa^taa sai mienh caux Se^lu^yaa nyei dorn, Yo^aapc, tov guoqv. Saa^lo^morn Hungh ziouc ziangv jienv Ziouv houv waac gorngv, Laaix Aa^ndo^ni^yaa gorngv naaiv deix waac ninh oix zuqc guangc maengc aqv. Se gorngv maiv hnangv naaiv nor, tov Tin-Hungh dingc yie nyei zuiz, zungv hniev-hniev nyei dingc. Yie ziangv jienv ziangh jienv nyei Ziouv, dongh liepc yie, bun yie zueiz yie nyei die, Ndaawitv, nyei hungh weic yaac ziux ninh laengz nyei waac longc yie liepc hungh douh wuov dauh Ziouv. Laengz ih hnoi Aa^ndo^ni^yaa zungv oix zuqc daix daic. Saa^lo^morn ziouc paaiv Ye^ho^yaa^ndaa nyei dorn, Mbe^naa^yaa, mingh zorqv Aa^ndo^ni^yaa daix daic. Hoz dauh gorngv, Aa^mbi^yaa^taa zuqc zunc cuotv. 26 yiemc mingh taux 27 yiemc. Hungh diex gorngv mbuox Aa^mbi^yaa^taa sai mienh, nzuonx Aa^naa^totv, Meih ganh nyei lingh deic wuov, meih zic duqv daic. Mv baac ih zanc yie maiv daix meih weic zuqc meih yiem yie nyei die nyei wuov ndaangc maengx gaeng jiex Ziouv Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang. Meih yaac zuqc caux ninh juangc siouc ziex nyungc kouv naanc. Saa^lo^morn ziouc zunc Aa^mbi^yaa^taa cuotv, maiv duqv zoux Ziouv nyei sai mienh. Hnangv naaic ziouc bun Ziouv yiem Si^lo gorngv E^li nyei biauv zong mienh wuov deix waac cuotv daaih zien. Hoz dauh gorngv, Yo^aapc zuqc daix. 28 yiemc mingh taux 35 yiemc. Yo^aapc muangx haiz naaiv deix sic cuotv, ninh ziouc biaux mingh taux Ziouv nyei ndopv-liuh nanv jienv ziec-dorngh nyei jorng. Yo^aapc maiv tengx Apc^saa^lom, mv baac ninh tengx Aa^ndo^ni^yaa. Maaih mienh mbuox Saa^lo^morn Hungh, Yo^aapc biaux mingh Ziouv nyei ndopv-liuh yiem ziec-dorngh ga'hlen. Saa^lo^morn ziouc paaiv Ye^ho^yaa^ndaa nyei dorn, Mbe^naa^yaa, mingh. Ninh gorngv, Mingh aqv. Mingh daix ninh aqv. Mbe^naa^yaa ziouc bieqc Ziouv nyei ndopv-liuh gorngv, Hungh diex gorngv, Cuotv daaih maah! Yo^aapc dau, Yie maiv cuotv aqv. Yie yiem naaiv daic. Mbe^naa^yaa mingh mbuox hungh diex, Yo^aapc hnangv naaiv nor gorngv, hnangv naaiv nor dau yie. Hungh diex mbuox Mbe^naa^yaa, Ei jienv ninh nyei waac zoux aqv. Zorqv daix daic, biopv jienv. Yo^aapc daix maiv zoux dorngc wuov deix mienh, bun ninh mbuo nyei nziaamv liouc cuotv. Hnangv naaiv nor daix Yo^aapc ziouc bun naaiv deix sic sung. Yie caux yie nyei biauv zong mienh ziouc maiv zuqc ndaam-dorng. Ziouv oix bun Yo^aapc ganh ndaam ninh daix mienh bun nziaamv liouc cuotv nyei zuiz, weic zuqc yie nyei die, Ndaawitv, maiv hiuv nyei ziangh hoc Yo^aapc longc nzuqc ndaauv daix i dauh mienh gauh longx jiex ninh ganh, se I^saa^laa^en nyei domh baeng-bieiv, Ne nyei dorn, Apc^ne, caux Yu^ndaa nyei domh baeng-bieiv, Ye^te nyei dorn, Aa^maa^saa. Yo^aapc daix wuov deix i dauh mienh nyei zuiz, Yo^aapc caux ninh nyei zeiv-fun oix zuqc yietc liuz ndaam-dorng. Mv baac Ndaawitv caux ninh nyei zeiv-fun, caux ninh nyei biauv zong mienh, caux nzipc jienv zueiz ninh nyei weic wuov deix duqv Ziouv nyei baengh orn taux maanc gouv maanc doic. Ye^ho^yaa^ndaa nyei dorn, Mbe^naa^yaa, ziouc mingh zorqv Yo^aapc daix daic, zangx jienv Yo^aapc ganh nyei ndau yiem wuov deic-bung-huaang. Hungh diex ziouc orn Ye^ho^yaa^ndaa nyei dorn, Mbe^naa^yaa, zoux domh baeng-bieiv div Yo^aapc. Ninh yaac orn Saa^ndokc sai mienh div Aa^mbi^yaa^taa. Hoz dauh gorngv, Si^me^i zuqc daix. 36 yiemc mingh taux 46 yiemc. Jiez daaih, hungh diex paaiv mienh mingh heuc Si^me^i daaih ziouc gorngv mbuox ninh, Meih oix zuqc gomv biauv yiem naaiv Ye^lu^saa^lem Zingh, yaac oix zuqc yiem naaic, maiv dungx cuotv mingh ganh norm dorngx. Meih oix zuqc hiuv duqv, da'faanh haaix norm hnoi meih cuotv zingh jiex wuov ngaanc Kitc^lon Horngz, meih ndongc haaix zungv oix zuqc daic. Meih ganh yaac oix zuqc ndaam-dorng. Si^me^i dau hungh diex, Meih hnangv naaiv nor gorngv se longx nyei. Meih nyei bou oix ei jienv yie nyei ziouv, hungh diex, gorngv nyei waac. Si^me^i ziouc yiem jienv Ye^lu^saa^lem lauh nyei. Jiex liuz buo hnyangx, maaih i dauh Si^me^i nyei nouh biaux mingh taux Gaatc Zingh nyei hungh, Maa^aa^kaa nyei dorn, Aa^kitv. Maaih mienh mbuox Si^me^i, Meih nyei nouh yiem Gaatc Zingh. Si^me^i yietv haiz, ninh zorqv geh orn buic jienv lorh, geh jienv mingh taux Gaatc Zingh, Aa^kitv Hungh wuov, dorh ninh nyei nouh nzuonx daaih. Maaih mienh mbuox Saa^lo^morn, Si^me^i cuotv Ye^lu^saa^lem mingh taux Gaatc Zingh aengx nzuonx daaih aqv. Hungh diex ziouc paaiv mienh mingh heuc Si^me^i daaih, gorngv mbuox ninh, Yie heuc meih ziangv jienv Ziouv laengz waac yaac kuinx meih maiv zeiz? Yie gorngv, Da'faanh meih cuotv mingh ganh norm dorngx wuov hnoi, meih ndongc haaix zungv oix zuqc daic. Wuov zanc meih dau yie, Meih hnangv naaic gorngv se longx nyei. Yie yaac oix ei jienv meih nyei waac zoux. Wuov nyungc, meih weic haaix diuc maiv ei jienv meih ziangv jienv Ziouv laengz nyei waac yaac maiv ei yie hatc nyei waac? Hungh diex yaac gorngv mbuox Si^me^i, Yiem meih nyei hnyouv meih yaac hiuv duqv meih zoux bun yie nyei die, Ndaawitv, nyei yietc zungv waaic sic. Ih zanc Ziouv oix ziux meih zoux nyei waaic sic winh bun meih. Mv baac Ziouv oix ceix fuqv bun Saa^lo^morn Hungh, Ndaawitv nyei hungh, weic ziouc yiem Ziouv nyei nza'hmien liepc wuonv taux maanc gouv maanc doic. Hungh diex ziouc paaiv Ye^ho^yaa^ndaa nyei dorn, Mbe^naa^yaa. Mbe^naa^yaa ziouc cuotv mingh zorqv Si^me^i daix daic. Hnangv naaic, Saa^lo^morn gunv nyei guoqv liepc wuonv yiem Saa^lo^morn nyei buoz-ndiev. Da'yietv Hungh Douh da'3 zaang. Hoz dauh gorngv, Saa^lo^morn longc Faalo nyei sieqv zoux auv. Da'1 yiemc mingh taux da'2 yiemc. Weic Saa^lo^morn Hungh longc I^yipv Deic-Bung nyei hungh, Faalo, nyei sieqv zoux auv, Saa^lo^morn caux Faalo ziouc maaih jiu tong. Saa^lo^morn dorh naaiv dauh sieqv daaih yiem jienv Ndaawitv nyei Zingh zuov ninh zoux ziangx ninh ganh nyei hungh dinc caux zaangc Ziouv nyei biauv, yaac zoux ziangx Ye^lu^saa^lem nyei zingh laatc. Wuov zanc baeqc fingx corc yiem hlang nyei dorngx fongc horc ziec, weic zuqc maiv gaengh zoux biauv weic Ziouv nyei mengh. Hoz dauh gorngv, Saa^lo^morn tov cong-mengh. Da'3 yiemc taux 15 yiemc. Saa^lo^morn hnamv Ziouv yaac ei jienv ninh nyei die, Ndaawitv, nyei lingc zoux. Cuotv liuz ninh yiem hlang nyei dorngx fongc horc ziec yaac buov hung, hungh diex mingh Gi^mbe^on, oix yiem wuov fongc horc ziec, weic zuqc wuov norm hlang nyei dorngx maaih mengh dauh gauh hlo jiex. Saa^lo^morn ziouc fongc horc 1000 dauh saeng-kuv an wuov norm ziec-dorngh buov ziec. Yiem Gi^mbe^on maaih muonz Saa^lo^morn mbeix buatc Ziouv daaih caux ninh gorngv waac. Tin-Hungh gorngv, Meih oix yie ceix haaix nyungc bun meih? Gunv tov aqv. Saa^lo^morn gorngv, Meih bun cing meih za'gengh hnamv haic meih nyei bou, yie nyei die, Ndaawitv, weic zuqc ninh yiem meih nyei nza'hmien ziepc zuoqv nyei, hnyouv zingx nyei, maaih hnyouv zoux horpc bun meih. Meih corc hnamv haic ninh yaac zanc-zanc hnamv, cingx daaih bun ninh maaih dorn ih hnoi zueiz jienv ninh nyei weic. O Ziouv, yie nyei Tin-Hungh aac, ih zanc meih bun meih nyei bou zoux hungh div yie nyei die, Ndaawitv. Maiv gunv yie zoux fu'jueiv yaac maiv hiuv duqv hnangv haaix nor bieqc cuotv. Meih nyei bou yiem meih ginv daaih nyei baeqc fingx mbu'ndongx se yietc fingx hlo nyei, zungv maiv haih funx, maiv haih saauv maiv nzengc. Weic naaiv tov ceix bun meih nyei bou maaih cong-mengh haih hiuv duqv longx, haih hiuv duqv ciouv, weic bun yie haih gunv duqv meih ndongc naaiv camv nyei baeqc fingx. Saa^lo^morn hnangv naaiv nor tov se horpc Ziouv nyei hnyouv. Tin-Hungh ziouc gorngv mbuox ninh, Weic zuqc meih hnangv naaiv nor tov, maiv zeiz weic ganh tov maengc ndaauv fai butv zoih fai oix mietc win-wangv nyei maengc. Mv baac meih tov cong-mengh weic bun meih haih samx duqv cuotv haaix nyungc horpc nyei, baengh fim nyei, yie ziouc ei meih tov nyei zoux. Yie ceix cong-mengh bun meih maaih banh zeic hiuv duqv horpc. Jiex daaih nyei ziangh hoc maiv maaih haaix dauh hnangv meih. Nqa'haav hingv yaac maiv maaih haaix dauh hnangv meih. Liemh meih tov nyei, yie yaac oix ceix bun meih. Yie bun meih butv zoih, bun mienh taaih weic yiem meih nyei seix zeiv maiv maaih ganh dauh hungh diex ndongc meih. Se gorngv meih gan longx yie, muangx yie nyei leiz-latc caux lingc hnangv meih nyei die, Ndaawitv nor, yie ziouc bun meih ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Saa^lo^morn nyie daaih ziouc hiuv duqv ninh mbeix buatc. Ninh nzuonx Ye^lu^saa^lem mingh, souv jienv Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang nza'hmien maengx, fongc horc buov ziec caux ziec weic jiu tong nyei ga'naaiv, aengx weic ninh nyei zuangx jien mbenc hnaangx hlo nyei. Hoz dauh gorngv, Saa^lo^morn longc cong-mengh siemv. 16 yiemc mingh taux 28 yiemc. Maaih hnoi maaih i dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn daaih lorz hungh diex yaac souv jienv ninh nyei nza'hmien. Maaih dauh gorngv, Yie nyei ziouv aac, naaiv dauh m'sieqv dorn caux yie juangc norm biauv yiem. Ninh caux yie yiem biauv wuov zanc yie yungz duqv dauh gu'nguaaz. Yie yungz liuz, nqa'haav buo hnoi ninh yaac yungz duqv dauh. Yie mbuo ganh yiem hnangv. Cuotv liuz yie mbuo i dauh, maiv maaih haaix dauh caux yie mbuo yiem biauv. Lungh muonz zanc naaiv dauh m'sieqv dorn nyei gu'nguaaz daic, weic zuqc ninh ngatv zuqc daic mi'aqv. Ndamv muonz yie, meih nyei bou, bueix m'njormh wuov zanc, ninh jiez sin daaih. Ninh yiem yie nyei sin-hlen hlorpv jienv yie nyei dorn mingh an jienv ninh nyei ga'hlen, aengx zorqv ninh nyei gu'nguaaz daic an jienv yie nyei ga'hlen. Da'nyeic ndorm yie nyie daaih oix bun gu'nguaaz hopv nyorx, buatc gu'nguaaz daic mi'aqv. Lungh za'gengh njang. Yie longx-longx nyei mangc, buatc maiv zeiz yie yungz nyei dorn. Wuov dauh m'sieqv dorn gorngv, Maiv zeiz lorqc. Nangh wuov dauh se yie nyei dorn. Daic wuov dauh se meih nyei. Mv baac da'yietv dauh gorngv, Maiv zeiz. Daic wuov dauh se meih nyei. Nangh wuov dauh se yie nyei. Ninh mbuo ziouc yiem hungh diex nyei nza'hmien hnangv naaiv nor nzaeng. Hungh diex gorngv, Yietc dauh gorngv, Nangh naaiv dauh se yie nyei. Daic wuov dauh se meih nyei. Wuov dauh gorngv, Maiv zeiz. Daic wuov dauh se meih nyei. Nangh wuov dauh se yie nyei. Hungh diex ziouc gorngv, Zorqv zung nzuqc ndaauv daaih bun yie. Mienh ziouc dorh nzuqc ndaauv daaih bun hungh diex. Hungh diex ziouc paaiv mienh zorqv nangh naaiv dauh gu'nguaaz piqv zoux i maengx, zorqv maengx bun naaiv dauh m'sieqv dorn, aengx zorqv maengx bun wuov dauh. Nangh wuov dauh gu'nguaaz nyei maa weic ninh nyei gu'nguaaz hnyouv mun haic ziouc gorngv, Yie nyei ziouv aah! Tov zorqv gu'nguaaz nangh bun wuov dauh m'sieqv dorn maah! Maiv dungx daix ninh aqv. Mv baac wuov dauh m'sieqv dorn gorngv, Maiv dungx bun yie yaac maiv dungx bun ninh. Zorqv daaih piqv zoux i maengx. Hungh diex gorngv, Zorqv gu'nguaaz nangh bun da'yietv dauh m'sieqv dorn. Maiv dungx daix. Dongh naaiv dauh zoux cien maa, I^saa^laa^en nyei zuangx mienh haiz hungh diex hnangv naaiv nor dunx sic. Ninh mbuo ziouc mbuoqc horngh haic, weic zuqc ninh mbuo buatc ninh maaih Tin-Hungh ceix bun nyei cong-mengh baengh fim nyei dunx sic. Da'yietv Hungh Douh da'4 zaang. Hoz dauh gorngv, Saa^lo^morn nyei jien. Da'1 yiemc mingh taux 19 yiemc. Saa^lo^morn Hungh ziouc gunv I^saa^laa^en nyei zuangx mienh. Daaux naaiv mingh se ninh nyei domh jien, Saa^ndokc nyei dorn, Aa^saa^li^yaa, zoux sai mienh. Qichaa nyei i dauh dorn, E^li^ho^lepv caux Aa^hi^yaa, zoux sou-biuv. Aa^hi^lutv nyei dorn, Ye^ho^saa^fatv, zoux fiev sou-daan nyei jien. Ye^ho^yaa^ndaa nyei dorn, Mbe^naa^yaa, zoux domh baeng-bieiv. Saa^ndokc caux Aa^mbi^yaa^taa zoux sai mienh. Naa^taan nyei dorn, Aa^saa^li^yaa, zoux zuangx saeng-ziouv nyei bieiv zeiv. Naa^taan nyei dorn, Saa^mbutc, zoux sai mienh yaac zoux hungh nyei caangh laangh mienh. Aa^hi^qaa ziux goux hungh dinc. Apc^ndaa nyei dorn, Aa^ndo^ni^lam, gunv zuqc aapv zoux gong nyei gong-mienh. Saa^lo^morn yaac orn 12 dauh mienh zoux saeng-ziouv gunv I^saa^laa^en nyei zuangx mienh. Naaiv deix saeng-ziouv oix zuqc lorz nyanc hopv daaih juang hungh diex caux hungh diex nyei mienh. Yietc dauh saeng-ziouv yietc hnyangx oix zuqc juang yietc hlaax nyieqc. Naaiv deix saeng-ziouv nyei mbuox se hnangv naaiv: Mben^he yiem E^faa^im nyei mbong-aiv dorngx, Mben^nde^ke yiem Maa^katv caux Saa^an^mbim, Mbetc^semetv caux E^lon^mbetc^haa^nan, Mben^hesetc yiem Aa^lupv^mbotc, So^ko caux Hefe Deic yietc zungv benx ninh nyei. Mben^aa^mbi^naa^ndapc yiem Naa^fotv^ndo^aa nyei yietc zungv deic. Ninh longc Saa^lo^morn nyei sieqv, Taafatv, zoux auv. Aa^hi^lutv nyei dorn, Mbaa^aa^naa, yiem Taa^aa^nakv caux Me^getc^ndo, yiem Mbetc^saan yietc zungv nyei dorngx, Nitv^saa^le^taan, Yitv^le^en nyei naamh bung maengx, Mbetc^saan taux Aa^mben^me^ho^laa jiex mingh taux Yokv^me^am, Mben^ge^mbe yiem Laa^motv Gi^le^aatc, Maa^natv^se nyei dorn, Jaa^i, yiem Gi^le^aatc Liepc nyei fiuv-laangz benx ninh nyei, caux jienv yiem Mbaa^saan nyei An^gopc Deic liemh wuov norm dorngx nyei 60 norm zingh, dongh maaih zingh laatc yaac maaih dongh siqv gaengh sorn nyei domh zingh. Itc^ndo nyei dorn, Aa^hi^naa^ndapc, yiem Maa^haa^naa^im, Aa^hi^maa^atc yiem Napv^taa^li, ninh longc Saa^lo^morn nyei sieqv, Mbaa^se^matv, zoux auv. Husai nyei dorn, Mbaa^aa^naa, yiem Aase caux Mbe^aa^lotv, Paa^lu^aa nyei dorn, Ye^ho^saa^fatv, yiem Itc^saa^kaa, Elaa nyei dorn, Si^me^i, yiem Mben^yaa^min, Uli nyei dorn, Ge^mbe, yiem Gi^le^aatc, se zinh ndaangc benx Aa^mo^lai Mienh nyei Sihon Hungh caux Mbaa^saan nyei Okc Hungh nyei yietc zungv deic-bung. Aengx maaih nduqc dauh zoux zungx gunv gormx Yu^ndaa Deic. Hoz dauh gorngv, Saa^lo^morn hnoi-hnoi qiemx longc nyei soux mouc. 20 yiemc mingh taux 28 yiemc. Yu^ndaa Mienh caux I^saa^laa^en Mienh camv haic, ndongc koiv-hlen nyei saah-ziou camv. Ninh mbuo nyanc yaac hopv, za'gengh orn-lorqc haic. Saa^lo^morn gunv yietc zungv nyei guoqv yiem Yu^fe^ditc Domh Ndaaih mingh taux Fi^li^saa^die Mienh nyei guoqv, aengx mingh taux I^yipv nyei gapv-jaaix. Yiem Saa^lo^morn nyei seix zeiv naaiv deix guoqv oix zuqc cuotv korv-zinh yaac fu-sux ninh. Saa^lo^morn hnoi-hnoi qiemx longc nyei nyanc hopv maaih 330 tongv mbuonx-muonc, 600 tongv mbuonv, 10 dauh ngongh junc, 20 dauh yiem wuov ciangv yungz nyei ngongh, 100 dauh ba'gi yungh caux yungh, aengx maaih buo nyungc jung njaih nyei orv caux junc nyei jai, weic zuqc ninh gunv nzengc Yu^fe^ditc Ndaaih fai bung maengx nyei guoqv yiem Tipv^saa taux Gaa^saa, yaac gunv nzengc wuov deix yietc zungv hungh diex. Weih gormx nyei feix bung yaac taaih-baengh nyei. Yiem Saa^lo^morn nyei seix zeiv, Yu^ndaa Mienh caux I^saa^laa^en Mienh yiem Ndaan taux Mbe^e^qe^mbaa taaih-baengh nyei yiem. Gorqv-mienh yiem ganh nyei a'ngunc huingx caux ngongh nyorx biouv nyei huingx. Saa^lo^morn nyei maaz-laanh maaih biei waanc qongx bun mborqv jaax maaz-cie nyei maaz yiem, yaac maaih 12000 dauh geh maaz baeng. Dauh dauh saeng-ziouv ziux ninh horpc zuqc juang nyei hlaax, fungx nyanc hopv mingh juang Saa^lo^morn Hungh caux yietc zungv juangc hungh diex nyei dieh nyanc hnaangx nyei mienh. Ninh mbuo yaac maiv bun caa haaix nyungc. Gorqv-mienh ziux gorqv-mienh nyei gong dorh mbiauh mbaali caux mbiauh nqaauv daaih uix mborqv jaax nyei maaz caux maaz-siepv yaac fungx taux horpc zuqc fungx nyei dorngx. Hoz dauh gorngv, Saa^lo^morn nyei cong-mengh. 29 yiemc mingh taux 34 yiemc. Tin-Hungh ceix bun hlo haic nyei cong-mengh Saa^lo^morn, bun ninh maaih wuonh zaang za'gengh guai, haih hnamv duqv jangv haic, ndongc koiv-hlen nyei saah-ziou jangv. Saa^lo^morn nyei cong-mengh gauh guai jiex dong bung nyei yietc zungv mienh nyei cong-mengh, yaac gauh guai jiex I^yipv Mienh nyei yietc zungv cong-mengh. Ninh nyei cong-mengh gauh hlang jiex zuangx mienh. Liemh Etc^laa Mienh, E^taan, liemh Maa^ho nyei dorn, Hemaan, Kaan^ko, caux Ndaan^ndaa nyei cong-mengh. Ninh nyei mengh dauh sing buangv weih gormx nyei maanc guoqv. Ninh gorngv 3000 joux waac-beiv yaac benx cuotv 1005 diuh nzung. Ninh haih gorngv taux miev-ndiangx, yiem Le^mbaa^norn Mbong nyei si^ndaa zongh ndiangx gorngv mingh taux cuotv zingh laatc nyei hu^sopc miev. Ninh haih gorngv taux saeng-kuv, norqc, haih nyorng ndau nyei ga'naaiv caux mbiauz. Lungh ndiev nyei hungh diex haiz gorngv taux Saa^lo^morn nyei cong-mengh ziouc yiem norm-norm guoqv paaiv mienh mingh muangx ninh nyei cong-mengh waac. Da'yietv Hungh Douh da'5 zaang. Hoz dauh gorngv, Saa^lo^morn liuc leiz ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Da'1 yiemc mingh taux 18 yiemc. Tailaqv Zingh nyei hungh, Hilaam, muangx haiz I^saa^laa^en Mienh orn Saa^lo^morn nzipc jienv ninh nyei die, Ndaawitv, zoux hungh. Ninh ziouc paaiv deix ninh nyei jien mingh buangh Saa^lo^morn, weic zuqc zinh ndaangc Hilaam zanc-zanc caux Ndaawitv jiu zuoqc. Saa^lo^morn aengx wuic waac nzuonx bun Hilaam. Ninh gorngv, Meih hiuv duqv laaix caux bung-bung weih gormx nyei win-wangv mborqv jaax, yie nyei die, Ndaawitv, maiv duqv ceix biauv weic Ziouv, ninh nyei Tin-Hungh, nyei mengh, zuov taux Ziouv bun ninh nyei win-wangv yiem ninh nyei zaux-ndiev. Mv baac ih zanc Ziouv, yie nyei Tin-Hungh, bun yie yiem bung-bung taaih-baengh, maiv maaih win-wangv yaac maiv maaih sic. Yie ziouc jiex hnyouv oix ceix norm biauv weic Ziouv, yie nyei Tin-Hungh, nyei mengh, hnangv Ziouv mbuox yie nyei die, Ndaawitv, nyei waac. Ziouv gorngv, Meih nyei dorn, dongh yie oix bun div meih nzipc jienv zueiz meih nyei weic wuov dauh, oix ceix norm biauv weic yie nyei mengh. Hnangv naaic, tov paaiv meih nyei mienh weic yie goix si^ndaa zongh ndiangx. Yie nyei mienh yaac caux meih nyei mienh haih lomh nzoih zoux. Ziux meih dingc daaih nyei gong-zinh yiem daaih bun meih weic cingv meih nyei mienh, weic zuqc meih hiuv duqv yiem yie mbuo mbu'ndongx maiv maaih haaix dauh haih goix ndiangx ndongc Sai^ndorn Mienh. Hilaam muangx haiz Saa^lo^morn nyei waac, Ninh gengh a'hneiv haic. Ninh gorngv, Ih hnoi oix zuqc ceng Ziouv weic zuqc ninh bun Ndaawitv duqv dauh cong-mengh nyei dorn gunv naaiv hlo haic nyei fingx. Hilaam aengx wuic waac bun Saa^lo^morn. Ninh gorngv, Meih fungx bun yie nyei waac yie duqv zipv mi'aqv. Yie ziouc ziux meih tov wuov deix si^ndaa zongh ndiangx caux zongh ndiangx bun meih. Yie nyei gong-mienh oix yiem Le^mbaa^norn geh wuonc ndiangx njiec taux koiv. Taux koiv ziouc gitv benx mbaih, nzaeng mingh taux meih dingc ziangx nyei dorngx. Yiem naaic jaiv nqoi ndiangx, meih ziouc haih dorh jienv mingh aqv. Meih yaac oix zuqc ziux yie tov nyei waac liuc leiz nyanc hopv bun yie nyei biauv zong mienh. Hilaam ziouc liuc leiz si^ndaa zongh ndiangx caux zongh ndiangx bun Saa^lo^morn ziux Saa^lo^morn oix longc nyei. Saa^lo^morn yaac fungx 420,000 tongv mbiauh witv caux 22000 tongv zien ga'lanv youh mingh bun Hilaam weic ninh nyei biauv zong mienh nyei nyanc hopv. Saa^lo^morn hnyangx-hnyangx hnangv naaiv nor fungx bun Hilaam. Ziouv ceix cong-mengh bun Saa^lo^morn ziux ninh laengz nyei waac. Hilaam caux Saa^lo^morn jiu tong maaih baengh orn. Laanh caux laanh liepc jiez ngaengc waac. Saa^lo^morn Hungh yiem I^saa^laa^en nyei zuangx mienh ginv cuotv 30000 dauh gong-mienh aapv tengx zoux gong. Ninh paaiv naaiv deix mienh zoux buo guanh tiuv jienv mingh Le^mbaa^norn, yietc hlaax 10000 dauh. Hnangv naaic ninh mbuo ziouc yiem Le^mbaa^norn yietc hlaax nyieqc, aengx yiem biauv i hlaax nyieqc. Aa^ndo^ni^lam gunv naaiv deix zuqc aapv daaih zoux gong nyei mienh. Saa^lo^morn yaac maaih 70000 dauh bienh ga'naaiv nyei mienh, yaac maaih 80000 yiem mbong-aiv dorngx zuqc la'bieiv. Ganh ca'lengc aengx maaih 3300 dauh zoux hlo nyei mienh gunv gong, yaac gunv zoux gong nyei mienh, ziux hungh diex paaiv nyei waac. Mienh zuqc ziangx jaaix haic, hlo haic nyei domh la'bieiv, weic longc zuqc ziangx nyei la'bieiv liepc zaangc Ziouv nyei biauv nyei gorn-ndoqv. Saa^lo^morn zoux biauv nyei zaangc mienh, caux Hilaam zoux biauv nyei zaangc mienh, caux Ge^mbaan Mienh, zuqc la'bieiv yaac liuc leiz ziangx ndiangx weic zoux zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Da'yietv Hungh Douh da'luoqc zaang. Hoz dauh gorngv, Saa^lo^morn ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Da'yietv yiemc mingh taux 13 yiemc. I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung nqa'haav 480 hnyangx, dongh Saa^lo^morn zoux hungh gunv I^saa^laa^en Mienh da'feix hnyangx wuov hnyangx, yiem nyeic hlaax, se Sipv Hlaax, ninh jiez gorn ceix zaangc Ziouv nyei biauv aqv. Saa^lo^morn weic Ziouv ceix nyei biauv ndaauv 60 ndorqc, jangv 20 ndorqc, hlang 30 ndorqc. Bieqc biauv nza'hmien maengx wuov qongx caux zaangc Tin-Hungh nyei biauv fih ndongc jangv nyei 20 ndorqc, yaac cuotv biauv nza'hmien maengx 10 ndorqc. Ninh mbuo zoux zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei fong muonh gu'nyuoz maengx jangv, ga'nyiec maengx hepc. Ninh aengx capv biauv ga'nyiec maengx weih gormx, liemh singx dinc caux gu'nyuoz jiex wuov qongx. Ninh yaac nqenx jienv benx yietc qongx yietc qongx. Ga'ndiev wuov nzangh jangv 5 ndorqc, mbu'ndongx wuov nzangh 6 ndorqc, gu'nguaaic wuov nzangh 7 ndorqc. Biauv nyei njongc ga'nyiec maengx ninh mbuo zoux dorngx lorngx ndiangx, bun ndiangx maiv zuqc topv bieqc njongc gu'nyuoz. Ceix biauv nyei ziangh hoc kungx longc yiem la'bieiv-lomc zuqc ziangx nyei la'bieiv. Hnangv naaic, ceix nyei ziangh hoc yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv maiv maaih hlieqv-zueih fai bouv fai haaix nyungc hlieqv jaa-sic nyei qiex mbui. Bieqc ga'ndiev wuov nzangh nyei gaengh yiem naamh bung maengx, aengx maaih tei faaux taux da'nyeic nzangh, aengx yiem naaic faaux taux da'faam nzangh. Saa^lo^morn ziouc ceix ziangx zaangc Ziouv nyei biauv. Ninh yaac longc si^ndaa zongh ndiangx zoux haengh yaac zoux ndiangx-benv gomv gu'nguaaic. Huing jienv biauv ga'nyiec wuov deix dorngx ninh zoux yietc nzangh 5 ndorqc hlang. Longc si^ndaa zongh ndiangx bangc biauv ga'hlen. Ziouv caux Saa^lo^morn gorngv waac. Ninh gorngv, Gorngv taux meih ih zanc ceix naaiv norm zaangc Ziouv nyei biauv, se gorngv meih ei jienv yie nyei leiz-latc, gan longx yie nyei diuh diuh leiz, muangx yie nyei yietc zungv lingc, yie ziouc ei jienv yie laengz nyei waac zoux ziangx bun meih ziux yie laengz bun meih nyei die, Ndaawitv. Yie yaac oix yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx, yaac maiv guangc yie nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh. Ho dauh gorngv, Zorng zaangc Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz maengx, 14 yiemc mingh taux 38 yiemc. Saa^lo^morn ziouc ceix zaangc Ziouv nyei biauv yaac ceix ziangx aqv. Biauv gu'nyuoz maengx ninh longc si^ndaa zongh ndiangx-benv weih yiem ga'ndiev ndau taux gu'nguaaic nyei haengh. Ninh yaac longc zongh ndiangx-benv dimc ga'ndiev ndau. Biauv gu'nyuoz nqa'haav maengx nqenx jienv yietc qongx 20 ndorqc ndaauv, se singx dinc gauh cing-nzengc jiex wuov qongx. Yaac longc si^ndaa zongh ndiangx-benv yiem ga'ndiev ndau taux gu'nguaaic haengh. Singx dinc gu'nyuoz jiex wuov qongx nyei nza'hmien maengx aengx maaih qongx 40 ndorqc ndaauv. Biauv gu'nyuoz yietc zungv buang jienv si^ndaa zongh ndiangx yaac diu jienv ha'louh caux nqoi daaih nyei biangh. Yietc zungv benx si^ndaa zongh ndiangx nzengc, mangc maiv buatc yietc deix la'bieiv. Singx dinc gu'nyuoz jiex wuov qongx, ninh liuc leiz ziangx an Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang. Singx dinc gu'nyuoz jiex wuov qongx 20 ndorqc ndaauv, 20 ndorqc jangv, 20 ndorqc hlang. Gu'nyuoz maengx njongc buang jienv jiem. Ninh yaac longc si^ndaa zongh ndiangx zoux buov hung dieh aengx buang jienv jiem. Saa^lo^morn longc jiem buang jienv singx dinc gu'nyuoz nzengc, aengx longc jiem-limc kuangx jienv singx dinc gu'nyuoz jiex wuov qongx nyei nza'hmien maengx, yaac buang jienv jiem. Ziangh norm biauv gu'nyuoz ninh longc jiem buang gormx nzengc. Singx dinc gu'nyuoz jiex wuov qongx nyei buov hung dieh yaac longc jiem buang jienv. Ninh longc ga'lanv ndiangx zoux i dauh ke^lu^mbim, yietc dauh 10 ndorqc hlang, an jienv singx dinc gu'nyuoz jiex wuov qongx. Yietc dauh ke^lu^mbim nyei yietc bung ndaatv 5 ndorqc ndaauv, wuov bung yaac 5 ndorqc. Yiem naaiv bung ndaatv dueiv-mueiz taux wuov bung ndaatv dueiv-mueiz 10 ndorqc. Da'nyeic dauh ke^lu^mbim yaac fih hnangv nyei. I bung ndaatv maaih 10 ndorqc, weic zuqc i dauh ke^lu^mbim fih lomh fih hnangv nzengc. Yietc dauh ke^lu^mbim 10 ndorqc hlang, wuov dauh yaac fih mbaengc. Ninh zorqv ke^lu^mbim an jienv biauv gu'nyuoz jiex wuov qongx. Ke^lu^mbim nyei ndaatv yang jienv, yietc dauh nyei yietc bung ndaatv yang donx jienv yietc bung njongc. Da'nyeic dauh ke^lu^mbim nyei wuov bung ndaatv yaac donx jienv wuov bung njongc. I dauh nyei yietc bung ndaatv yang camx jienv jaax wuov qongx mbu'ndongx. Ninh yaac longc jiem buang jienv ke^lu^mbim. Biauv gu'nyuoz caux ga'nyiec maengx weih gormx nyei njongc diu jienv ke^lu^mbim nyei fangx caux daau nyei ndiangx caux nqoi daaih nyei biangh. Biauv gu'nyuoz jiex wuov qongx caux ga'nyiec wuov qongx ninh longc jiem dimc jienv damc ga'ndiev nyei ndiangx-benv. Bieqc singx dinc gu'nyuoz jiex wuov qongx nyei gaengh ninh longc ga'lanv ndiangx zoux. Gaengh zouc yaac maaih biaa diuh lorngh. Ninh longc ga'lanv ndiangx zoux i dauh gaengh yaac diu jienv ke^lu^mbim nyei fangx caux daau nyei ndiangx caux nqoi daaih nyei biangh, aengx longc jiem buang jienv ke^lu^mbim caux daau nyei fangx. Weic bieqc ga'nyiec wuov qongx nyei gaengh zouc longc ga'lanv ndiangx zoux daaih, yaac maaih biei diuh lorngh. Ninh yaac longc zongh ndiangx zoux i dauh gaengh. Yietc dauh gaengh maaih i kuaaiv haih nzipv nyei. Wuov bung gaengh yaac maaih i kuaaiv haih nzipv nyei gaengh. Ninh yaac diu jienv ke^lu^mbim nyei fangx caux daau nyei ndiangx caux nqoi daaih nyei biangh yaac longc jiem buang jienv yuonh nyei. Ninh zoux zaangc Ziouv nyei biauv nza'hmien maengx gu'nyuoz wuov kang laatc benx buo yiemc zuqc daaih nyei la'bieiv caux yietc yiemc si^ndaa zongh ndiangx. Saa^lo^morn zoux hungh da'feix hnyangx, sipv hlaax. Ninh mbuo liepc ziangx zaangc Ziouv nyei biauv nyei gorn-ndoqv taux 11 wuov hnyangx, mbun hlaax, se^betv hlaax. Zaangc Ziouv nyei biauv caux biauv nyei nyungc-nyungc zoux ziangx ziux dingc daaih nyei yietc nyeic. Saa^lo^morn longc siec hnyangx zoux ziangx mi'aqv. Da'yietv Hungh Douh da'7 zaang. Hoz dauh gorngv, Ceix Saa^lo^morn nyei hungh dinc. Da'1 yiemc mingh taux 12 yiemc. Saa^lo^morn longc 13 hnyangx ceix ninh nyei hungh dinc yaac ceix ziangx nzengc. Maaih mbuox heuc Le^mbaa^norn Gemh wuov norm biauv ninh ceix 100 ndorqc ndaauv, 50 ndorqc jangv, 30 ndorqc hlang, maaih biei liuz si^ndaa zongh ndiangx nyei ndiouh. Ndiouh dueiv mueiz aengx maaih si^ndaa zongh ndiangx nyei haengh. Haengh gu'nguaaic maengx yaac longc si^ndaa zongh ndiangx gomv. Maaih 45 diuh haengh, yietc liuz maaih 15 diuh. Maaih buo liuz fong muonh nyei qorng. Naaiv bung nyei fong muonh doix wuov bung nyei fong muonh. Norm-norm gaengh qorng caux fong muonh nyei qorng maaih biei gorqv fih hnangv nzengc. Naaiv bung nyei buo liuz fong muonh yaac doix ziangx wuov bung nyei buo liuz fong muonh. Ninh aengx zoux maaih domh ndiouh nyei biauv, ndaauv 50 ndorqc, jangv 30 ndorqc. Yiem nza'hmien maengx gomv jienv aengx maaih ndiouh caengx jienv, gu'nguaaic yaac gomv jienv nzie cuotv daaih. Ninh aengx zoux qongx an ninh nyei weic, benx siemv zuiz dorngx. Ninh longc si^ndaa zongh ndiangx weih gu'nyuoz maengx gormx nzengc yiem ga'ndiev ndau taux gu'nguaaic haengh. Yiem naaiv qongx nqa'haav maengx, ganh norm laatc gu'nyuoz, ninh ceix ninh ganh yiem nyei hungh dinc yaac caux wuov norm zoux fih hnangv. Saa^lo^morn yaac weic ninh nyei auv, Faalo nyei sieqv, ceix norm biauv fih hnangv nyei. Naaiv deix biauv yiem ga'ndiev ndau taux njongh dueiv, yiem ga'nyiec maengx aengx mingh taux domh laatc. Yietc zungv longc jaaix haic nyei la'bieiv zuqc daaih ziux ninh mbuo nyei cih cunx, aengx longc njoux njoux la'bieiv gu'nyuoz caux ga'nyiec maengx. Gorn-ndoqv longc jaaix haic nyei domh la'bieiv 8 ndorqc taux 10 ndorqc ndaauv zoux daaih. Gorn-ndoqv gu'nguaaic longc jaaix haic nyei domh la'bieiv, se ziux cih cunx zuqc daaih nyei la'bieiv yaac longc si^ndaa zongh ndiangx. Weih gormx nyei domh laatc longc buo yiemc zuqc daaih nyei la'bieiv caux yietc yiemc si^ndaa zongh ndiangx. Weih zaangc Ziouv nyei biauv nyei laatc caux bieqc zaangc Ziouv nyei biauv wuov qongx fih hnangv nyei. Hoz dauh gorngv, Hilaam nyei buoz-dauh, 13 yiemc mingh taux 14 yiemc. Saa^lo^morn Hungh paaiv mienh mingh Tailaqv Zingh dorh Hilaam daaih. Hilaam nyei maa benx Napv^taa^li Fingx nyei yietc dauh auv-guaav. Hilaam nyei die zoux dongh siqv zaangc. Hilaam za'gengh maaih cong-mengh haic, maaih banh zeic, maaih buoz-dauh longc dongh siqv zoux nyungc-nyungc ga'naaiv. Ninh daaih taux Saa^lo^morn Hungh wuov yaac tengx ninh zoux ninh nyei yietc zungv gong. Hoz dauh gorngv, Zoux dongh siqv ndiouh, 15 yiemc mingh taux 22 yiemc. Hilaam dox i norm domh ndiouh, i norm zungv hlang 18 ndorqc, kou gormx 12 ndorqc. Ninh aengx dox dongh siqv borqv ndiouh da'mueiz 5 ndorqc hlang. Da'nyeic norm fih hnangv nyei, 5 ndorqc. Ndiouh dueiv mueiz longc limc ciqv daaih hnangv mungz nor, naetv jienv. Yietc norm ndiouh dueiv mueiz maaih siec norm. Naaiv deix dongh siqv limc maaih i liuz ziqc liouh biouv huing gormx weic zorng ndiouh gu'nguaaic. I norm ndiouh zoux fih hnangv nyei. Gaengh nza'hmien maengx naaiv deix i norm ndiouh dueiv-mueiz zoux daaih benx baeqc horqc biangh nyei fangx, biei ndorqc hlang. Ndiouh dueiv-mueiz zoux hnangv bienh wuov norm dorngx gu'nguaaic, nitv maaih limc zoux daaih nyei mungz, maaih 200 norm ziqc liouh biouv huing gormx zoux i liouz. Wuov norm ndiouh fih hnangv nyei. Hilaam zorqv naaiv deix i norm ndiouh liepc jienv zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei gaengh ndaangc. Naamh bung nyei ndiouh ninh cuotv mbuox heuc Yaa^kin. Baqv bung wuov norm ndiouh ninh heuc Mbo^aatc. Ndiouh dueiv-mueiz benx baeqc horqc biangh nyei fangx. Hnangv naaic, zoux domh ndiouh nyei gong zoux ziangx nzengc aqv. Hoz dauh gorngv, Domh Dongh Siqv Bunh, 23 yiemc mingh taux 26 yiemc. Hilaam aengx longc dongh siqv dox norm domh bunh junh nyei. Bunh nzuih gu'nguaaic naaiv bung taux wuov bung jangv 10 ndorqc, bunh yaac hlang 5 ndorqc, ndorqc huing gormx 30 ndorqc. Yiem bunh nzuih ga'ndiev maaih haaix louh nyei fangx, yietc ndorqc maaih 10 norm. Dox wuov zanc, dox benx i liouz yaac caux domh bunh benx yietc ndunh. Domh bunh don jienv 12 dauh ngongh gouv. Buo dauh ngongh gouv huin baqv bung, buo dauh huin fai bung, buo dauh huin naamh bung, buo dauh huin dong bung. Domh bunh don ngongh gu'nguaaic. Ngongh nyei gu'kuotv yietc zungv yiem gu'nyuoz maengx. Domh bunh yietc buoz-zaangv hoz, bunh nzuih yaac hnangv zaanv nyei nzuih nor. Fangx zeiv yaac hnangv baeqc horqc biangh, yaac haih zaangh duqv 1200 tongv wuom. Hoz dauh gorngv, Zoux dongh siqv dieh longx, 27 yiemc taux 39 yiemc. Hilaam aengx longc dongh siqv zoux 10 norm don bunh nyei dieh longx. Norm-norm dieh longx jangv 4 ndorqc, ndaauv 4 ndorqc, hlang 3 ndorqc. Ninh hnangv naaiv nor zoux naaiv deix dieh longx ga'hlen benx yietc kuaaiv yietc kuaaiv, bangc zungh zaqc nyei qorng naetv jienv. Naaiv deix yietc kuaaiv yietc kuaaiv liemh zungh zaqc nyei qorng, maaih sienh caux ngongh gouv caux ke^lu^mbim nyei fangx. Yiem naaiv deix sienh caux ngongh gouv gu'nguaaic caux ga'ndiev maaih ndingh daaih nyei biangh weih gormx. Mouz norm dieh longx maaih biei norm dongh siqv yienh caux zaengx jienv yienh nyei guaengv. Norm-norm gorqv maaih dorngx seng bunh. Naaiv deix dorngx yaac maaih biangh ndingh ga'hlen. Dieh longx gu'nguaaic maengx zoux norm kuotv nzuih junh nyei yaac maaih 1 ndorqc ndo. Naaiv norm kuotv junh nyei, 1 ndorqc bienx ndo. Kuotv ziouc ndorqc bienx ndo. Weih kuotv nzuih ga'hlen yaac ndingh jienv biangh nyei. Dieh longx ga'hlen nyei yietc kuaaiv, yietc kuaaiv maaih biei gorqv, maiv junh. Biei norm yienh yiem wuov deix yietc kuaaiv, yietc kuaaiv ga'ndiev maengx. Zaengx yienh nyei guaengv ziangh jienv dieh longx. Norm-norm yienh hlang ndorqc bienx. Yienh yaac zoux daaih hnangv mborqv jaax nyei cie yienh. Zaengx yienh nyei guaengv caux yienh nyei kuing, caux caengx yienh nyei diuh diuh ga'naaiv caux yienh nyei fim yietc zungv dox daaih. Mouz norm dieh longx maaih biei norm seng-dieh nyei ga'naaiv. Yietc norm gorqv maaih norm yaac ziangh jienv dieh longx. Yiem dieh longx gu'nguaaic maaih norm kuing ndaam-ndorqc hlang. Zungh zaqc nyei qorng caux ga'hlen nyei yietc kuaaiv yietc kuaaiv naetv jienv dieh gu'nguaaic. Dieh qorng caux ga'hlen nyei wuov deix yietc kuaaiv yietc kuaaiv ndingh jienv ke^lu^mbim caux sienh, caux daau nyei ndiangx ziux maaih dorngx ndingh nyei, yaac ndingh jienv biangh weih gormx. Hilaam hnangv naaiv nor zoux naaiv deix 10 norm dieh longx. Norm-norm ninh mbuo dox daaih fih hnangv nzengc, fih lomh, fih ndongc. Ninh aengx longc dongh siqv zoux 10 norm dongh siqv bunh. Norm-norm dapv duqv 44 tongv wuom. Bunh naaiv bung taux wuov bung biei ndorqc. Ninh zoux 10 norm bunh weic wuov deix 10 norm dieh longx, yietc norm an norm bunh. Naaiv deix dieh longx ninh zorqv biaa norm an jienv zaangc Ziouv nyei biauv naamh bung maengx, biaa norm an baqv bung maengx. Wuov norm domh bunh ninh an naamh bung maengx. Zaangc Ziouv nyei biauv dong bung caux naamh bung mbu'ndongx nyei gorqv. Hoz dauh gorngv, Zaangc Ziouv nyei biauv nyei jaa-sic. 40 yiemc mingh taux 51 yiemc. Hilaam yaac zoux caeng caux ga'naaiv-cenv caux nzormc yienv. Hnangv naaic Hilaam tengx Saa^lo^morn Hungh weic zaangc Ziouv nyei biauv zoux ziangx ninh nyei yietc zungv gong. Ninh zoux i norm domh ndiouh. Domh ndiouh da'mueiz fangx zeiv hnangv nzormc wuov deix i norm ga'naaiv. I kuaaiv dongh siqv mungz weic zorng yiem domh ndiouh da'mueiz hnangv nzormc nyei fangx wuov deix ga'naaiv. 400 norm ziqc liouh biouv weic zorng wuov deix i kuaaiv mungz. Yietc kuaaiv mungz longc i liouz ziqc liouh biouv zorng yiem domh ndiouh da'mueiz hnangv nzormc nyei fangx wuov deix i norm ga'naaiv. 10 norm dieh longx caux dieh longx nyei 10 norm bunh. Domh bunh caux yiem domh bunh ga'ndiev wuov deix 12 dauh ngongh gouv, caeng caux ga'naaiv-cenv caux nzormc. Naaiv deix yietc zungv ga'naaiv Hilaam longc nzaatv daaih njang nyei dongh siqv tengx Saa^lo^morn Hungh weic zaangc Ziouv nyei biauv zoux daaih. Hungh diex paaiv mienh yiem Jor^ndaen Ndaaih nyei ndau-baengh, se yiem Sukotv caux Saa^le^taan mbu'ndongx maaih ba'naaih nie nyei dorngx, dox naaiv deix ga'naaiv. Saa^lo^morn maiv heuc mienh nziang naaiv deix haaix nyungc ga'naaiv weic zuqc maaih camv haic. Hnangv naaic ziouc maiv funx dongh siqv nyei hniev-daauh aqv. Saa^lo^morn aengx zoux yiem zaangc Ziouv nyei biauv gu'nyuoz nyei yietc zungv jaa-dorngx. Ninh zoux buov hung nyei jiem-dieh, an njuov gengx Tin-Hungh nyei jiem-dieh, aengx longc zien jiem zoux dangh jaax. Dangh jaax yiem singx dinc gu'nyuoz jiex wuov qongx nyei nza'hmien, maaih biaa norm yiem mbiaauc maengx, biaa norm yiem zaaix maengx, yaac longc jiem zoux biangh caux dangh jaax caux ga'naaiv-njapv, jiem-bienh, japv dangh cov nyei njiuv, nzormc, domh ba'gen caux hungh louh. Yaac zoux wuov ndaangc maengx wuov qongx, se gauh cing-nzengc jiex wuov qongx nyei jiem-gaengh sorn. Bieqc zaangc Ziouv nyei biauv nyei gaengh sorn yaac longc jiem zoux daaih. Saa^lo^morn Hungh zoux ziangx zaangc Ziouv nyei biauv nyei yietc zungv gong. Ninh ziouc dorh ninh nyei die, Ndaawitv, fungx bun Ziouv nyei ga'naaiv bieqc daaih, se jiem, nyaanh caux jaa-dorngx. Ninh yaac an jienv zaangc Ziouv nyei biauv siou jaaix nyei ga'naaiv nyei dorngx. Da'yietv Hungh Douh, da'betv zaang. Hoz dauh gorngv, Dorh laengz ngaengc waac faang bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Da'yietv yiemc mingh taux 11 yiemc. Saa^lo^morn Hungh heuc I^saa^laa^en Mienh nyei mienh gox caux fingx-fingx nyei bieiv zeiv caux I^saa^laa^en Mienh nyei bungx-buonc bieiv zeiv daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh, gapv zunv yiem ninh nyei nza'hmien, weic dorh Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang yiem Ndaawitv nyei Zingh, Si^on, faaux daaih. Cietv hlaax, se E^taa^nim Hlaax, doix mbiorv liuh zipv nyei ziangh hoc, I^saa^laa^en nyei zuangx mienh gapv zunv yiem Saa^lo^morn Hungh nyei nza'hmien. I^saa^laa^en Mienh nyei zuangx mienh gox daaih taux, sai mienh ziouc bouh laengz ngaengc waac faang. Ninh mbuo dorh Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang caux wuic buangh nyei ndopv-liuh caux yietc zungv jaa-dorngx. Sai mienh caux Lewi Mienh gaeng faaux. Saa^lo^morn Hungh caux yiem ninh nyei nza'hmien gapv zunv nyei I^saa^laa^en Mienh yietc zungv yiem laengz ngaengc waac faang nza'hmien fongc horc ba'gi yungh caux ngongh weic zoux ziec nyei ga'naaiv camv haic, zungv funx maiv cing, saauv maiv hingh. Sai mienh ziouc dorh Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv an faang nyei dorngx. Singx dinc gu'nyuoz jiex wuov qongx, se gauh cing-nzengc jiex wuov qongx, yaac an jienv ke^lu^mbim nyei ndaatv ga'ndiev maengx. Ke^lu^mbim yangh ndaatv laengz ngaengc waac faang nyei dorngx gu'nguaaic yaac nzie jienv laengz ngaengc waac faang caux gaeng faang nyei ndiangx. Gaeng faang nyei ndiangx ndaauv nyei. Yiem singx dinc gu'nyuoz jiex wuov qongx nyei nza'hmien maengx, se yiem cing-nzengc dorngx wuov qongx, zungv mangc duqv buatc naaiv deix ndiangx. Mv baac yiem cing-nzengc dorngx ga'nyiec maengx mangc maiv buatc aqv. Naaiv deix ndiangx corc yiem naaic taux ih jaax hnoi. Laengz ngaengc waac faang kungx maaih dongh Mose yiem Holepv Mbong an wuov deix i kuaaiv la'bieiv-benv. Cuotv liuz naaic maiv maaih haaix nyungc. Naaiv deix i kuaaiv la'bieiv-benv se I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung, nqa'haav Ziouv caux ninh mbuo liepc nyei ngaengc waac. Sai mienh yiem cing-nzengc nyei dorngx cuotv daaih ziouc maaih mbuonx yiem buangv zaangc Ziouv nyei biauv. Laaix mbuonx, sai mienh maiv haih zoux gong fu-sux, weic zuqc Ziouv nyei njang-laangc yiem buangv Ziouv nyei biauv. Hoz dauh gorngv, Zorqv zaangc Tin-Hungh nyei biauv fungx bun Ziouv. 12 yiemc mingh taux 21 yiemc. Wuov zanc Saa^lo^morn daux gaux gorngv, O Ziouv aac, meih bun mba'hnoi yiem wuov lungh. Mv baac Ziouv gorngv Ziouv oix yiem hmuangx haic nyei mbuonx gu'nyuoz. Yie weic meih ceix ziangx yietc norm nzueic haic nyei biauv, se zoux norm dorngx weic bun meih yietc liuz yiem. I^saa^laa^en nyei zuangx mienh corc gapv zunv souv jienv wuov. Saa^lo^morn Hungh huin nzuonx daaih buang waac bun ninh mbuo. Ninh gorngv, Ceng Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh. Ninh ziux ninh ganh nyei nzuih caux yie nyei die, Ndaawitv, laengz nyei waac longc ninh ganh nyei buoz zoux ziangx, weic zuqc ninh gorngv, Yiem yie dorh yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, cuotv I^yipv daaih, yie maiv genv haaix fingx I^saa^laa^en Mienh nyei haaix norm zingh weic yie nyei mengh liepc norm biauv. Mv baac yie genv Ndaawitv daaih gunv yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh. Yie nyei die, Ndaawitv, jiex hnyouv oix weic Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh nyei mengh liepc norm biauv. Mv baac Ziouv gorngv mbuox yie nyei die, Ndaawitv, Meih jiex hnyouv weic yie nyei mengh liepc norm biauv se longx haic aqv, weic zuqc meih maaih naaiv nyungc za'eix yiem meih nyei hnyouv. Mv baac meih ganh maiv duqv ceix. Se meih nyei cien dorn oix weic yie nyei mengh ceix norm biauv. Ih zanc Ziouv ei ninh laengz nyei waac zoux. Yie nzipc jienv yie nyei die, Ndaawitv, zueiz jienv I^saa^laa^en Mienh nyei hungh weic hnangv Ziouv laengz nor. Yie yaac duqv weic Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei mengh, ceix ziangx biauv. Yie liuc leiz ziangx dorngx an laengz ngaengc waac faang. Faang gu'nyuoz maaih dongh Ziouv dorh mbuo nyei ong-taaix cuotv I^yipv Deic-Bung wuov zanc, ninh caux ninh mbuo laengz jiex nyei ngaengc waac. Hoz dauh gorngv, Saa^lo^morn daux gaux. 22 yiemc mingh taux 53 yiemc. Saa^lo^morn ziouc souv jienv Ziouv nyei ziec-dorngh nza'hmien maengx, dorng jienv yietc zuangx gapv zunv nyei I^saa^laa^en Mienh sung buoz hungx jienv lungh. Ninh gorngv, O Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh aac, yiem gu'nguaaic lungh fai ga'ndiev ndau maiv maaih Tin-Hungh hnangv meih nor. Meih ei jienv meih laengz nyei ngaengc waac yaac bun cing meih ziepc zuoqv nyei hnamv meih nyei bou, dongh longc nzengc hnyouv gan longx meih wuov deix. Meih ei jienv meih caux meih nyei bou, yie nyei die, Ndaawitv, laengz nyei waac zoux. Meih ganh nyei nzuih laengz, meih ganh nyei buoz ih hnoi yaac zoux ziangx aqv. Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh aac, tov ih zanc ei jienv meih caux meih nyei bou, yie nyei die, Ndaawitv, laengz nyei waac zoux. Wuov zanc meih gorngv, Se gorngv meih nyei zeiv-fun faix fim gan longx yie hnangv meih gan nor, meih ziouc yietc liuz maaih zeiv-fun zueiz I^saa^laa^en Mienh nyei hungh weic. O I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh aac, tov meih ih zanc zoux ziangx ziux meih caux meih nyei bou, yie nyei die, Ndaawitv, laengz nyei waac. Tin-Hungh za'gengh oix yiem baamh gen fai? Lungh caux gauh hlang jiex nyei lungh, meih yiem maiv njiec. Wuov nyungc, yie ceix naaiv norm biauv meih gauh yiem maiv njiec aqv. O Ziouv, yie nyei Tin-Hungh aac, tov muangx meih nyei bou daux gaux jouh nyei waac. Tov muangx ih hnoi meih nyei bou yiem meih nyei nza'hmien daux gaux tov naaiv deix waac. Tov meih hnoi-hnoi muonz-muonz mangc jienv naaiv norm biauv, se dongh meih gorngv naaiv norm dorngx, yie oix liepc yie nyei mengh yiem naaiv norm dorngx. Meih ziouc muangx haiz meih nyei bou huin naaiv norm dorngx daux gaux nyei waac. Meih nyei bou caux meih nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, huin naaiv norm dorngx daux gaux nyei ziangh hoc, tov Ziouv yiem wuov lungh, meih yiem nyei dorngx, muangx yie mbuo jouh nyei waac. Muangx haiz liuz yaac tov guangc yie mbuo nyei zuiz. Se gorngv maaih dauh juangc laangz mienh zoux dorngc ganh dauh mienh, ziouc zuqc mienh heuc ndouv zioux. Oix zuqc dorh ninh taux naaiv zaangc Tin-Hungh nyei biauv, bun ninh yiem meih nyei ziec-dorngh nza'hmien maengx ndouv zioux. Tov meih yiem gu'nguaaic lungh muangx yaac ei jienv zoux. Tov siemv meih nyei bou mbuo yaac dingc zoux dorngc wuov dauh nyei zuiz, bun ninh ziux ninh zoux nyei zuqc ndaam-dorng. Aengx dingc maiv zoux dorngc wuov dauh maiv maaih zuiz, bun ninh ziux ninh zoux nyei duqv longx. Meih nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, haaix zanc baamz zuiz ziouc zuqc win-wangv hingh ninh mbuo. Nqa'haav ninh mbuo nzuonx daaih lorz meih yiem naaiv meih nyei biauv nyiemc meih nyei mbuox, daux gaux jouh meih. Tov meih yiem gu'nguaaic lungh muangx yaac guangc meih nyei baeqc fingx nyei zuiz, dorh ninh mbuo nzuonx daaih yiem meih ceix bun ninh mbuo nyei ong-taaix nyei deic-bung. Meih nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, haaix zanc baamz zuiz, meih dingc zuiz bun lungh haanz, maiv duih mbiungc njiec, ninh mbuo ziouc huin naaiv norm dorngx daux gaux, nyiemc meih nyei mbuox yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz. Tov meih yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz yaac guangc meih nyei bou mbuo, meih nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, nyei zuiz. Tov njaaux ninh mbuo hnangv haaix nor yiem cingx horpc, yaac bun mbiungc njiec meih bun meih nyei baeqc fingx nzipc nyei ndau. Se gorngv yiem naaiv norm deic-bung buangh domh ngorc, fai butv domh wuon-baengc, fai mbiauh jiex mbuov, butv latc douz, fai jomc-nyeic faanv, fai gaengh mau faanv, fai maaih win-wangv weih gormx oix mborqv meih mbuo nyei haaix norm zingh, fai maiv gunv buangh zuqc haaix nyungc zeqc naanc, haaix nyungc baengc, tov muangx ninh mbuo daux gaux nyei waac. Se gorngv haaix dauh mienh fai meih nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en nyei zuangx mienh, jouh meih, gorqv-mienh yaac hnyouv mun taux gorqv-mienh nyei zuiz yaac sung buoz hungx jienv naaiv norm zaangc Ziouv nyei biauv, tov yiem gu'nguaaic lungh, meih yiem nyei dorngx, muangx haiz, tov guangc ninh mbuo nyei zuiz yaac tengx ninh mbuo, ziux gorqv-mienh zoux nyei jauv tengx ninh mbuo, weic zuqc kungx maaih meih ganh hnangv hiuv duqv zuangx baamh mienh nyei hnyouv. Hnangv naaic weic bun ninh mbuo yiem meih ceix bun yie mbuo nyei ong-taaix nyei deic-bung yietc liuz gamh nziex meih, taaih meih. Gorngv taux ganh fingx mienh, se maiv zeiz meih nyei I^saa^laa^en baeqc fingx. Mv baac weic meih nyei mengh yiem go nyei deic-bung daaih, weic zuqc maaih mienh duqv haiz taux meih hlo haic nyei mengh, caux meih nyei buoz nyei domh qaqv, caux meih sung buoz cuotv zoux mbuoqc horngh nyei sic, ninh yaac daaih hungx naaiv norm biauv daux gaux. Tov yiem gu'nguaaic lungh, meih yiem nyei dorngx, muangx haiz yaac ei jienv naaiv dauh ganh fingx mienh tov nyei waac zoux, weic bun maanc fingx mienh hiuv duqv meih nyei mengh yaac gamh nziex meih, taaih meih, hnangv meih nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, gamh nziex meih, taaih meih nor. Ninh mbuo yaac haih hiuv duqv yie ceix naaiv norm biauv. Mienh gan meih nyei mbuox heuc, meih nyei baeqc fingx cuotv mingh caux ninh mbuo nyei win-wangv mborqv jaax. Maiv gunv meih paaiv ninh mbuo mingh haaix norm dorngx, ninh mbuo yaac hungx jienv Ziouv ginv daaih nyei zingh caux yie weic meih nyei mengh liepc daaih nyei biauv. Tov meih yiem gu'nguaaic lungh muangx ninh mbuo daux gaux jouh nyei waac, bun ninh mbuo duqv hingh. Meih nyei baeqc fingx haaix zanc baamz zuiz dorngc meih, weic zuqc maiv maaih haaix dauh baamh mienh maiv baamz zuiz, meih ziouc qiex jiez ninh mbuo, zorqv ninh mbuo jiu bun win-wangv caangv ninh mbuo mingh taux win-wangv nyei deic-bung, maiv gunv go fai fatv. Se gorngv yiem ninh mbuo zuqc caangv mingh wuov norm deic-bung ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, yaac yiem zuqc caangv mingh wuov deix mienh nyei dorngx jouh meih, yaac gorngv, Yie mbuo baamz zuiz, zoux dorngc, zoux waaic sic. Se gorngv ninh mbuo yiem caangv ninh mbuo wuov deix win-wangv nyei deic-bung buangv hnyouv buangv eix nzuonx daaih lorz meih, aengx hungx jienv meih jiu bun ninh mbuo nyei ong-taaix nyei deic-bung caux meih ginv daaih nyei zingh, caux yie weic meih nyei mengh ceix daaih nyei biauv. Tov meih yiem gu'nguaaic lungh, meih yiem nyei dorngx, muangx ninh mbuo daux gaux jouh nyei waac, yaac korv-lienh ninh mbuo. Tov guangc meih nyei mienh nyei zuiz, dongh baamz zuiz dorngc meih wuov deix baeqc fingx. Tov guangc nqoi ninh mbuo zoux dorngc meih nyei yietc zungv sic, yaac bun mborqv hingh ninh mbuo wuov deix win-wangv korv-lienh ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo zoux meih nyei baeqc fingx, meih nzipc nyei buonc, dongh meih dorh cuotv I^yipv Deic-Bung, hnangv yiem sinx hlieqv nyei douz-louh dorh cuotv daaih. Tov Ziouv nungx m'zing mangc jienv meih nyei bou, meih nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh. Ninh mbuo haaix zanc heuc meih tengx, tov muangx ninh mbuo jouh meih nyei waac. O Ziouv Tin-Hungh aac, meih yiem lungh ndiev nyei maanc fingx ginv ninh mbuo daaih zoux meih ganh nzipc nyei buonc, hnangv meih longc Mose gorngv doix meih dorh yie mbuo nyei ong-taaix cuotv I^yipv Deic-Bung. Hoz dauh gorngv, Saa^lo^morn buang waac bun baeqc fingx. 54 yiemc mingh taux 61 yiemc. Saa^lo^morn gueic njiec Ziouv nyei ziec-dorngh nza'hmien sung buoz hungx jienv lungh daux gaux, jouh Ziouv naaiv deix yietc zungv waac liuz, ninh jiez sin daaih, souv jienv longc qiex hlo nyei buang waac bun gapv zunv nyei yietc zuangx I^saa^laa^en Mienh. Ninh gorngv, Ceng Ziouv, dongh bun I^saa^laa^en Mienh hitv kuonx hnangv ninh laengz nyei waac nor. Ninh ei jienv ninh longc ninh nyei bou, Mose, laengz nyei yietc zungv longx nyei waac, maiv bungx ndortv yietc joux. Tov Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, caux yie mbuo yiem, hnangv ninh caux yie mbuo nyei ong-taaix yiem wuov nor. Tov ninh maiv dungx leih nqoi yie mbuo fai guangc yie mbuo. Tov bun yie mbuo nyei hnyouv guei ninh, gan ninh nyei yietc zungv doz-leiz, yaac ei jienv ninh jiu bun mbuo nyei ong-taaix nyei leiz-latc caux lingc caux leiz. Tov bun yie daux gaux jouh Ziouv naaiv deix waac hnoi-hnoi muonz-muonz yiem nitv Ziouv fatv, yaac tov ninh korv-lienh ninh nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, ziux ninh mbuo mouz hnoi qiemx longc nyei, weic bun lungh ndiev maanc fingx haih hiuv duqv Ziouv se Tin-Hungh, maiv maaih ganh dauh aqv. Hnangv naaic meih mbuo horpc zuqc ziepc zuoqv hnyouv gan Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh. Oix zuqc ei jienv ninh nyei lingc, gan longx ninh nyei leiz-latc hnangv ih hnoi nor. Hoz dauh gorngv, Zorqv zaangc Tin-Hungh nyei biauv fungx bun Ziouv. 62 yiemc mingh taux 66 yiemc. Hungh diex caux I^saa^laa^en Mienh nyei zuangx baeqc fingx yiem Ziouv nyei nza'hmien fongc horc ziec. Saa^lo^morn fongc horc ziec bun Ziouv weic jiu tong nyei ga'naaiv, maaih 22000 dauh ngongh caux 120000 dauh yungh caux ba'gi yungh. Hungh diex caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh ziouc zorqv zaangc Ziouv nyei biauv fungx bun Ziouv. Dongh wuov hnoi hungh diex zorqv laatc gu'nyuoz, mbu'ndongx nyei dorngx, zaangc Ziouv nyei biauv nza'hmien maengx, saax cing-nzengc. Ninh yiem wuov fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv, ziec nyei laangh ziqc caux ziec weic jiu tong nyei saeng-kuv nyei hmei, weic zuqc yiem zaangc Ziouv nyei biauv nza'hmien maengx nyei dongh siqv ziec-dorngh faix haic, an maiv njiec buov ziec nyei ga'naaiv caux ziec nyei laangh ziqc caux ziec weic jiu tong nyei saeng-kuv hmei. Wuov zanc Saa^lo^morn caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh yiem wuov jiex zipv. Gapv zunv nyei mienh camv haic aqv. Maaih yiem Le^mbo^haa^matv taux I^yipv Ndoqv daaih nyei mienh. Ninh mbuo yiem Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, nyei nza'hmien zoux jorm houc siec hnoi, aengx caux siec hnoi, yietc zungv maaih 14 hnoi. Nqa'haav wuov hnoi hungh diex mbuox baeqc fingx nzuonx. Ninh mbuo buang waac bun hungh diex ziouc nzuonx biauv. Za'gengh njien-youh a'hneiv haic weic Ziouv bun ninh nyei bou, Ndaawitv, caux ninh nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, duqv longx nyei yietc zungv sic. Da'yietv Hungh Douh da'juov zaang. Hoz dauh gorngv, Ziouv hinc cuotv bun Saa^lo^morn da'nyeic nzunc. Da'yietv yiemc mingh taux da'juov yiemc. Saa^lo^morn ceix ziangx zaangc Ziouv nyei biauv caux hungh dinc, yaac zoux ziangx ninh maaih hnyouv zoux nyei yietc zungv. Nqa'haav Ziouv aengx hinc bun ninh buatc da'nyeic nzunc, hnangv zinh ndaangc yiem Gi^mbe^on hinc cuotv bun ninh buatc nor. Ziouv gorngv mbuox ninh, Yie haiz meih daux gaux jouh yie nyei waac mi'aqv. Yie zorqv meih ceix naaiv norm biauv benx cing-nzengc nyei dorngx, yaac bun yie nyei mengh yietc liuz yiem naaic. Yie nyei m'zing mangc jienv, yie nyei hnyouv yaac yiem naaic taux maanc gouv maanc doic. Meih ganh aeqv, se gorngv meih hnyouv zingx, ziepc zuoqv nyei gan longx yie, hnangv meih nyei die, Ndaawitv nor, meih yaac ei nzengc yie paaiv nyei yietc zungv waac, yaac gan longx yie nyei lingc caux leiz-latc, yie ziouc liepc wuonv meih nyei hungh weic bun meih nyei zeiv-fun yietc liuz gunv I^saa^laa^en Mienh, hnangv yie laengz bun meih nyei die, Ndaawitv nor. Wuov zanc yie gorngv, meih nyei zeiv-fun yietc liuz duqv nzipc meih nyei hungh weic, maiv dangx. Mv baac se gorngv meih fai meih nyei zeiv-fun guangc, maiv gan yie yaac maiv ei yie paaiv bun meih mbuo nyei lingc caux leiz-latc, mingh fu-sux zaangc ganh dauh zienh nor, yie ziouc zorqv I^saa^laa^en Mienh pai guangc, maiv bun yiem yie jiu bun ninh mbuo wuov norm deic-bung. Liemh weih yie nyei mengh yie bun cing-nzengc naaiv norm biauv, yie oix guangc maiv mangc. Yie yaac oix bun I^saa^laa^en Mienh yiem maanc fingx mbu'ndongx zuqc mienh zoux gouv gorngv, zuqc mienh jatv, zuqc mienh huotv. Naaiv norm biauv oix mbaang njiec benx ga'naaiv-ndui. Jiex jauv nyei mienh ziouc mbuoqc horngh haic yaac jatv jienv gorngv, Ziouv weic haaix diuc hnangv naaiv nor zoux bun naaiv norm biauv caux naaiv norm deic-bung? Mienh ziouc dau, Weic zuqc ninh mbuo guangc Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh ninh mbuo nyei ong-taaix cuotv I^yipv Deic-Bung wuov dauh Ziouv, mingh buoqc zaangc, fu-sux baaix nyieqc nyei zienh. Ziouv cingx bun ninh mbuo zuqc naaiv deix zeqc naanc. Hoz dauh gorngv, Saa^lo^morn zoux nyei nyungc-nyungc gong. 10 yiemc mingh taux 28 yiemc. Saa^lo^morn longc 20 hnyangx ceix zaangc Ziouv nyei biauv caux hungh dinc. Ninh ziouc zorqv 20 norm Gaa^li^li nyei zingh bun Tailaqv nyei hungh, Hilaam, weic zuqc Hilaam bun Si^ndaa zongh ndiangx caux zongh ndiangx caux jiem ziux Saa^lo^morn Hungh qiemx longc nyei. Mv baac Hilaam yiem Tailaqv cuotv mingh mangc Saa^lo^morn bun ninh wuov deix zingh. Ninh maiv buangv hnyouv wuov deix zingh aqv. Ninh ziouc gorngv, Youz aac, meih bun yie naaiv deix zingh benx haaix nyungc zingh laeh? Ninh ziouc cuotv naaiv deix zingh nyei mbuox heuc Kaa^mbun Deic. Naaiv deix zingh yaac hnangv wuov nor heuc taux ih jaax hnoi. Hilaam fungx bun Saa^lo^morn nyei jiem yietc zungv maaih 2476 joih. Daaux naaiv mingh gorngv Saa^lo^morn Hungh aapv mienh zoux gong nyei jauv. Ninh aapv mienh ceix zaangc Ziouv nyei biauv caux hungh dinc caux Min^lo, caux Ye^lu^saa^lem nyei zingh laatc, caux Haa^so, caux Me^gitc^ndo, caux Ge^se. I^yipv nyei Faalo Hungh daaih mborqv yaac caangv duqv Ge^se Zingh. Ninh longc douz buov yaac daix nzengc yiem zingh gu'nyuoz nyei Kaa^naa^an Mienh. Nqa'haav bungx ninh nyei sieqv bun Saa^lo^morn longc zoux auv wuov zanc, ninh zorqv naaiv norm zingh zoux zingh nyeic bun ninh nyei sieqv. Saa^lo^morn ziouc siang-ceix jiex Ge^se. Ninh yaac ceix wuov ndiev wuov norm Mbetc^ho^lon, liemh Mbaa^aa^latv, caux yiem Yu^ndaa Deic-Bung-Huaang nyei Taamaa Zingh. Ninh mbuo yaac ceix ninh siou ga'naaiv nyei zingh caux siou mborqv jaax nyei maaz-cie nyei zingh yaac weic ninh nyei maaz, caux ninh maaih hnyouv yiem Ye^lu^saa^lem caux Le^mbaa^norn caux ninh gunv gormx nyei guoqv ceix nyei nyungc-nyungc, zengc njiec nyei Aa^mo^lai Mienh, Hitv^tai Mienh, Be^litv^si Mienh, Hi^wai Mienh caux Ye^mbutc Mienh, dongh maiv zeiz I^saa^laa^en Mienh, se dongh I^saa^laa^en Mienh maiv haih mietc maiv nzengc wuov deix mienh nyei zeiv-fun. Saa^lo^morn aapv zoux nouh hnangv ih jaax hnoi. Mv baac Saa^lo^morn maiv bun I^saa^laa^en Mienh zuqc zoux nouh. Ninh mbuo zoux ninh nyei baeng. Ninh nyei jien caux baeng-bieiv caux zangv maaz-cie nyei domh baeng-bieiv caux geh maaz baeng. Maaih 550 dauh domh jien gunv gong-mienh zoux Saa^lo^morn nyei nyungc-nyungc gong. Faalo nyei sieqv yiem Ndaawitv nyei Zingh faaux daaih yiem Saa^lo^morn weic ninh ceix wuov norm hungh dinc. Nqa'haav Saa^lo^morn ceix Min^lo. Saa^lo^morn yietc hnyangx buo nzunc yiem ninh ceix wuov norm ziec-dorngh fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv caux ziec weic jiu tong nyei ga'naaiv. Ninh yaac yiem Ziouv nyei nza'hmien buov hung. Hnangv naaic ninh ceix zaangc Ziouv nyei biauv nyei gong zoux ziangx nzengc. Saa^lo^morn Hungh yaac yiem E^si^on^ge^mbe, E^ndom Deic, Koiv-Siqv Ga'hlen, nitv Elatv gapv nzangv, Helaam paaiv deix ninh ganh nyei nzangc-nouh, dongh guenx koiv nyei mienh, mingh caux Saa^lo^morn nyei nzangc-nouh zoux gong. Ninh mbuo nzaeng nzangv mingh taux O^fi, dorh 8976 joih jiem nzuonx Saa^lo^morn Hungh wuov. Da'yietv Hungh Douh da'10 zaang. Hoz dauh gorngv, Qe^mbaa Deic nyei hungh maac daaih lorz Saa^lo^morn. Da'1 yiemc mingh taux 13 yiemc. Qe^mbaa Deic nyei hungh maac haiz gorngv Saa^lo^morn weic Ziouv duqv nyei mengh dauh, ninh ziouc daaih longc ziex nyungc aqc nyei jauv kauv Saa^lo^morn. Hungh maac caux yietc domh guanh ninh nyei mienh daaih taux Ye^lu^saa^lem, aengx maaih lorh torh tor jienv ndaang nyei ga'naaiv, jiem camv nyei, caux jaaix nyei la'bieiv, daaih buangh Saa^lo^morn wuov zanc, hungh maac zorqv yiem hnyouv hnamv taux nyei nyungc-nyungc mbuox Saa^lo^morn. Saa^lo^morn dau ninh nyei yietc zungv waac. Maiv maaih haaix nyungc aqc jiex ndaangc hungh diex maiv haih gorngv mengh bun ninh muangx. Qe^mbaa Deic nyei hungh maac buatc Saa^lo^morn maaih nyei yietc zungv cong-mengh caux ninh ceix nyei hungh dinc, yaac buatc yiem ninh nyei hnaangx-dieh nyei nyanc hopv, buatc ninh nyei jien zueiz jienv wuov, buatc fu-sux hungh diex nyei bou caux bou nyei zorng-zuqv, buatc bouh diuh zaanv nyei bou, yaac buatc hungh diex yiem zaangc Ziouv nyei biauv fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv. Hungh maac ziouc za'gengh peix fuc haic, zungv maiv maaih waac gorngv aqv. Ninh gorngv mbuox hungh diex, Yie yiem yie nyei guoqv haiz gorngv taux meih zoux liuz nyei jauv-louc se zien haic aqv. Mv baac yie maiv sienx wuov deix waac taux yie daaih. Yie ganh nyei m'zing yaac duqv buatc mi'aqv. Mienh gorngv mbuox yie nyei, zungv maiv taux yietc buonc. Meih nyei cong-mengh caux zinh zoih maaih gauh camv jiex ndaangc mienh gorngv nyei. Meih nyei yietc zungv mienh duqv orn-lorqc. Zanc-zanc souv jienv meih nyei nza'hmien muangx meih nyei cong-mengh waac wuov deix jien yaac duqv orn-lorqc. Ceng Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Ninh a'hneiv meih yaac orn meih zoux hungh bun meih zueiz weic gunv I^saa^laa^en Mienh. Weic zuqc Ziouv yietc liuz hnamv I^saa^laa^en Mienh ninh cingx liepc meih zoux hungh, bun meih longc baengh fim caux horpc nyei leiz gunv ninh mbuo. Qe^mbaa Deic nyei hungh maac zorqv 2476 joih jiem, caux ndaang nyei ga'naaiv camv, caux jaaix nyei la'bieiv-nzueic jiu bun Saa^lo^morn Hungh. Fungx bun hungh diex naaiv deix ndaang nyei ga'naaiv, nqa'haav hingv maiv maaih haaix dauh fungx ndongc naaiv dauh hungh maac fungx nyei camv. Cuotv liuz naaiv deix, Hilam nyei nzangv yiem O^fi tor jiem daaih yaac tor hung ndiangx caux jaaix nyei la'bieiv-nzueic. Hungh diex longc hung ndiangx zoux zaangc Ziouv nyei biauv caux hungh dinc nyei gu'nguaangc ndiangx, yaac weic baaux nzung nyei mienh zoux i nyungc daanh baah. Taux ih jaax hnoi maiv maaih haaix dauh dorh hung ndiangx ndongc naaiv camv bieqc guoqv, fai buatc hung ndiangx ndongc naaiv camv. Qe^mbaa Deic nyei hungh maac oix nyei caux tov nyei yietc zungv Saa^lo^morn jiu bun ninh, yaac ziux ninh zoux hungh maaih nyei yietc zungv ga'naaiv zorqv deix jiu bun ninh. Hnangv naaic, hungh maac caux ninh nyei yietc zungv mienh nzuonx ganh nyei deic-bung. Hoz dauh gorngv, Saa^lo^morn nyei zinh zoih, 14 yiemc mingh taux 25 yiemc. Mouz hnyangx Saa^lo^morn Hungh duqv nyei jiem yietc zungv maaih 14238 joih. Naaiv maiv funx loz-benv caux maaiz maaic nyei mienh fungx bieqc nyei nzou-zinh, fai Aa^laa^mbie Deic-Bung nyei yietc zungv hungh diex caux I^saa^laa^en Deic-Bung nyei saeng-ziouv fungx bieqc nyei jiem. Saa^lo^morn Hungh daav 200 norm domh torngv-baaih. Mouz norm longc i joih cietv lungz jiem. Ninh aengx daav 300 norm torngv-baaih gauh faix. Mouz norm maaih yietc joih nyeic lungz nyei dorngx. Ninh yaac dorh naaiv deix torngv-baaih mingh hietv jienv maaih mbuox heuc Le^mbaa^norn Gemh wuov norm biauv. Ninh longc zaangh nyaah zoux norm domh weic, yaac longc zien jiex nyei jiem buang jienv. Naaiv norm weic maaih juqv kang tei. Weic nyei nqa'haav maengx gu'nguaaic junh nyei. Weic nyei ga'hlen maaih i bung lorngx buoz nyei dorngx. Lorngx buoz nyei dorngx yietc bung maaih dauh sienh souv ga'hlen. Naaiv deix juqv kang tei, kang-kang i bung ga'hlen yaac maaih dauh sienh souv jienv. Maiv maaih haaix norm guoqv hnangv naaiv nor zoux jiex. Saa^lo^morn Hungh nyei yietc zungv zaanv longc jiem zoux daaih. Le^mbaa^norn Gemh wuov norm biauv nyei jaa-dorngx yaac longc jiem zoux daaih. Maiv maaih haaix nyungc longc nyaanh zoux, weic zuqc Saa^lo^morn nyei lungh ndiev maiv funx nyaanh jaaix. Hungh diex maaih guanh nzangv caux Hilam nyei nzangv yietc hnyangx buo nzunc tor jienv jiem, nyaanh, zaangh nyaah, caux mbing, caux mbing-jieqv daaih. Beiv lungh ndiev nyei hungh diex, Saa^lo^morn Hungh gauh benx jiex, gauh maaih cong-mengh jiex. Lungh ndiev nyei zuangx mienh oix daaih lorz Saa^lo^morn, oix muangx Tin-Hungh ceix bun ninh yiem hnyouv nyei cong-mengh waac. Daaih nyei mienh yietc zungv dorh jienv zingh nyeic daaih, se jiem nyaanh zoux daaih nyei jaa-sic, zorng-zuqv nyei ga'naaiv, mborqv jaax nyei wuoqc ginc, ndaang nyei ga'naaiv caux lorh maaz. Hnyangx jiex hnyangx ninh mbuo hnangv naaiv nor zoux. Hoz dauh gorngv, Saa^lo^morn nyei mborqv jaax cie caux maaz, 26 yiemc mingh taux 29 yiemc. Saa^lo^morn siou mborqv jaax nyei maaz-cie caux maaz. Ninh maaih 1400 norm mborqv jaax maaz-cie, yaac maaih 12000 dauh maaz. Maaz caux maaz-cie ninh an jienv siou mborqv jaax cie nyei zingh, yaac maaih deix caux ninh yiem Ye^lu^saa^lem. Hungh diex yiem Ye^lu^saa^lem bun nyaanh camv, benx pou-tong nyei ga'naaiv hnangv la'bieiv nor. Si^ndaa zongh ndiangx yaac ndongc mbong-aiv dorngx nyei ngongh nyorx ndiangx camv. Saa^lo^morn nyei maaz se yiem I^yipv caux Ku^e dorh daaih. Hungh diex nyei saeng-eix mienh ziux dingc nyei jaax-zinh maaiz Ku^e nyei maaz. Yiem I^yipv maaiz daaih nyei mborqv jaax cie yietc norm 414 lungz nyaanh. Yietc dauh maaz yietc joih nyic lungz. Ninh mbuo yaac maaic mingh bun Hitv^tai Mienh caux Silie nyei zuangx hungh diex. Da'yietv Hungh Douh 11 zaang. Hoz dauh gorngv, Saa^lo^morn leih Tin-Hungh. Da'yietv yiemc mingh taux 13 yiemc. Saa^lo^morn hnamv haic ganh fingx mienh nyei sieqv camv haic. Cuotv liuz Faalo Hungh nyei sieqv ninh longc Mo^apc Mienh, Ammon Mienh, E^ndom Mienh, Sai^ndorn Mienh caux Hitv^tai Mienh nyei sieqv. Naaiv se Ziouv gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, Maiv dungx caux naaiv deix Janx dorng jaa, yaac maiv dungx bun ninh mbuo caux meih mbuo dorng jaa, weic zuqc ninh mbuo zungv oix baeng meih mbuo mingh gan ninh mbuo nyei zienh. Mv baac Saa^lo^morn za'gengh hnamv duqv nyouh haic naaiv deix sieqv. Ninh longc 700 dauh hungh sieqv zoux auv, yaac maaih 300 dauh jiex-zeih auv. Ninh nyei auv yaac baeng ninh nyei hnyouv mingh ganh bung. Saa^lo^morn hnyangx-jeiv gox nyei ziangh hoc, ninh nyei auv mbuo baeng ninh nyei hnyouv mingh gan nyieqc nyei zienh. Ninh maiv longc nzengc hnyouv gan Ziouv, ninh nyei Tin-Hungh, hnangv ninh nyei die, Ndaawitv, longc nzengc hnyouv gan nor. Saa^lo^morn gan Sai^ndorn Mienh nyei Atc^taa^lotv zienh nyeiz, yaac gan Ammon Mienh gamh nziev haic nyei Molekv zienh. Hnangv naaic, ziux Ziouv buatc, Saa^lo^morn zoux orqv haic nyei sic. Ninh maiv longc nzengc hnyouv gan Ziouv hnangv ninh nyei die, Ndaawitv, gan nor. Yiem Ye^lu^saa^lem dong bung maengx nyei mbong gu'nguaaic, Saa^lo^morn zoux norm hlang nyei dorngx zaangc Mo^apc Mienh nyei gamh nziev haic nyei Kemotv zienh caux Ammon Mienh nyei gamh nziev haic nyei Molekv zienh. Ninh aengx fih hnangv nyei zoux weic bun ninh nyei yietc zungv ganh fingx auv haih buov hung fongc horc ga'naaiv ziec bun ninh mbuo nyei zienh. Ziouv qiex jiez haic Saa^lo^morn, weic zuqc Saa^lo^morn nyei hnyouv leih Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, dongh hinc cuotv bun ninh buatc i nzunc nyei Tin-Hungh. Maiv gunv Ziouv hatc Saa^lo^morn maiv dungx gan nyieqc nyei zienh, ninh maiv ei Ziouv hatc nyei waac zoux. Weic naaiv Ziouv gorngv mbuox Saa^lo^morn, Laaix meih hnangv naaiv nor hnamv, meih yaac maiv ei jienv yie laengz nyei ngaengc waac caux yie hatc nyei leiz-latc, yie zungv oix zorqv meih nyei guoqv betv mingh jiu bun dauh meih nyei jien. Mv baac weic meih nyei die, Ndaawitv, yiem meih ziangh jienv nyei ziangh hoc yie maiv gaengh zoux. Zuov meih nyei dorn zoux hungh nyei ziangh hoc yie cingx daaih betv cuotv. Mv baac yie maiv zorqv ziangh norm guoqv betv cuotv, weic yie nyei bou, Ndaawitv, yaac weic yie genv daaih nyei zingh, Ye^lu^saa^lem, yie ziouc liouh yietc fingx bun meih nyei dorn. Hoz dauh gorngv, Saa^lo^morn nyei win-wangv. 14 yiemc mingh taux 25 yiemc. Ziouv bun dauh E^ndom Mienh, se E^ndom Hungh nyei yietc dauh fun-faqv, mbuox heuc Haa^ndatc, zoux Saa^lo^morn nyei win-wangv. Zinh ndaangc Ndaawitv yiem E^ndom mborqv jaax, domh baeng-bieiv, Yo^apc, faaux mingh biopv zuqc daix daic nyei mienh wuov zanc, ninh yaac daix nzengc E^ndom nyei yietc zungv m'jangc dorn. Yo^apc caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh yiem naaic juqv hlaax nyieqc zuov taux ninh mbuo daix nzengc E^ndom Mienh nyei yietc zungv m'jangc dorn. Wuov zanc Haa^ndatc corc faix nyei. Ninh caux deix E^ndom Mienh, se ninh nyei die nyei jien, biaux mingh yiem I^yipv Deic-Bung. Ninh mbuo yiem Mi^ndien cuotv jauv mingh taux Baalaan. Yiem Baalaan ninh mbuo aengx dorh deix mienh mingh taux I^yipv, mingh lorz I^yipv Deic-Bung nyei Faalo Hungh. Hungh diex bun biauv caux lingh deic aengx juang nyanc hopv bun Haa^ndatc. Haa^ndatc horpc Faalo nyei hnyouv haic. Faalo ziouc zorqv ninh ganh nyei auv nyei nziex, se Taa^be^netv hungh maac nyei nziex, bun Haa^ndatc longc zoux auv. Taa^be^netv nyei nziex yungz dauh dorn bun Haa^ndatc. Naaiv dauh dorn nyei mbuox heuc Ge^nu^mbatc. Taa^be^netv bun Ge^nu^mbatc yiem Faalo nyei hungh dinc guangc nyorx. Ninh ziouc caux Faalo ganh nyei dorn yiem wuov. Yiem gau I^yipv Deic-Bung, Haa^ndatc haiz gorngv Ndaawitv guei seix mi'aqv. Domh baeng-bieiv, Yo^aapc, yaac daic mi'aqv. Haa^ndatc ziouc gorngv mbuox Faalo, Tov bun yie mingh aqv. Bun yie duqv nzuonx yie ganh nyei guoqv. Faalo naaic gaax, Meih caux yie yiem naaiv meih caa haaix nyungc cingx daaih ih zanc oix nzuonx meih ganh nyei deic-bung? Haa^ndatc dau, Maiv caa haaix nyungc, mv baac tov meih bun yie nzuonx. Tin-Hungh aengx bun dauh mienh, se E^li^yaa^ndaa nyei dorn, Le^son, zoux Saa^lo^morn nyei win-wangv. Zinh ndaangc Le^son biaux ninh nyei ziouv, So^mbaa nyei hungh, Haa^ndatc^ese, Ndaawitv mborqv baaic, daix nzengc So^mbaa mienh wuov zanc, Le^son ziouc yuoqc duqv guanh mienh faanv deic-bung. Ninh ganh zoux bieiv. Naaiv guanh mienh mingh taux Ndaa^maa^gatc Zingh, yiem naaic liepc ninh zoux hungh. Yiem Saa^lo^morn ziangh jienv nyei hnoi-nyieqc, Le^son zoux I^saa^laa^en Mienh nyei win-wangv, ceux lunc deic-bung hnangv Haa^ndatc nor. Le^son zoux hungh gunv Silie Deic-Bung yaac nzorng I^saa^laa^en Mienh. Hoz dauh gorngv, Ziouv caux Ye^lo^mbo^am laengz waac. 26 yiemc mingh taux 40 yiemc. Aengx maaih Ne^mbatc nyei dorn, Ye^lo^mbo^am, ngaengc Saa^lo^morn. Ye^lo^mbo^am zoux Saa^lo^morn nyei jien, se yiem Se^le^ndaa daaih nyei E^faa^im Mienh. Ninh nyei maa se auv-guaav, mbuox heuc Se^lu^waa. Yiem naaiv mingh gorngv Ye^lo^mbo^am hnangv haaix nor ngaengc hungh diex nyei jauv-louc. Saa^lo^morn zorc Men^lo yaac zorc ninh nyei die, Ndaawitv, nyei zingh, se zorc zingh laatc tong nyei dorngx. Ye^lo^mbo^am se maaih banh zeic nyei mienh. Saa^lo^morn buatc naaiv dauh hnyangx-jeiv lunx nyei m'jangc dorn, Saa^lo^morn ziouc paaiv ninh gunv aapv zoux gong, Yosepv nyei zeiv-fun nyei yietc zungv gong-mienh. Maaih hnoi Ye^lo^mbo^am yiem Ye^lu^saa^lem cuotv mingh, yiem Silo nyei douc waac mienh, Aa^hi^yaa, yiem jauv zaangc buangh zuqc ninh. Aa^hi^yaa zuqv jienv siang-lui, ninh mbuo i dauh yiem wuov naah, lengh nyei dorngx. Aa^hi^yaa zorqv ninh ganh zuqv jienv nyei siang-lui betv zoux 12 kuaaiv. Ninh ziouc gorngv mbuox Ye^lo^mbo^am, Gunv zorqv 10 kuaaiv mingh weic zuqc Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, gorngv, Yie oix zorqv yiem Saa^lo^morn nyei buoz-ndiev nyei guoqv betv cuotv mingh yaac bun 10 fingx meih. Mv baac weic yie nyei bou, Ndaawitv, yaac weic yie yiem I^saa^laa^en nyei zuangx fingx genv naaiv norm Ye^lu^saa^lem Zingh, yie liouh yietc fingx bun Saa^lo^morn gunv. Yie hnangv naaiv zoux weic zuqc ninh guangc yie mingh zaangc Sai^ndorn Mienh nyei Atc^taa^lotv Zienh nyeiz, caux Mo^apc Mienh nyei Ke^motv Zienh, caux Ammon Mienh nyei Molekv Zienh. Ninh maiv yangh yie nyei doz-leiz, ei yie mangc ninh yaac zoux maiv horpc, maiv gan yie nyei lingc caux leiz-latc hnangv ninh nyei die, Ndaawitv, nor. Mv baac yie maiv zorqv zuangx guoqv yiem Saa^lo^morn nyei buoz-ndiev cuotv. Yie weic yie genv daaih nyei bou, Ndaawitv, gan longx yie nyei lingc caux leiz-latc, bun Saa^lo^morn ziangh seix duqv gunv. Yie oix zorqv guoqv yiem ninh nyei dorn nyei buoz-ndiev cuotv yaac zorqv 10 fingx jiu bun meih. Yie oix jiu yietc fingx bun ninh nyei dorn weic bun yie nyei bou, Ndaawitv, zanc-zanc maaih zeiv-fun yiem yie ginv daaih weic liepc yie nyei mengh naaiv norm Ye^lu^saa^lem Zingh. Ye^lo^mbo^am aac, yie bun meih sueih eix gunv taux haaix yaac liepc meih zoux hungh gunv I^saa^laa^en Mienh. Se gorngv meih muangx yie hatc meih nyei yietc zungv waac yaac yangh yie nyei doz-leiz, gan yie nyei lingc caux leiz-latc, ziouc ei yie mangc zoux duqv horpc hnangv yie nyei bou, Ndaawitv, zoux nor, yie oix caux meih yiem. Yie ziouc liepc wuonv meih nyei hungh douh hnangv yie liepc Ndaawitv nyei nor, yaac zorqv I^saa^laa^en jiu bun meih. Laaix Saa^lo^morn nyei zuiz, yie oix bun Ndaawitv nyei zeiv-fun zuqc dingc zuiz. Mv baac maiv zeiz yietc liuz. Saa^lo^morn lorz qangx daix Ye^lo^mbo^am, mv baac Ye^lo^mbo^am biaux mingh I^yipv, taux I^yipv nyei Si^sakv Hungh, yiem naaic taux Saa^lo^morn daic mingh. Hoz dauh gorngv, Saa^lo^morn Guei Seix, 41 yiemc mingh taux 43 yiemc. Cuotv liuz naaiv deix sic, Saa^lo^morn zoux nyei yietc zungv caux ninh nyei cong-mengh waac fiev jienv Saa^lo^morn nyei Hungh Douh Daan. Saa^lo^morn yiem Ye^lu^saa^lem gunv I^saa^laa^en Mienh 40 hnyangx. Saa^lo^morn guei seix mi'aqv, yaac zaangx jienv ninh nyei die, Ndaawitv, nyei zingh. Ninh nyei dorn, Le^hox^mbo^am, nzipc jienv ninh zoux hungh. Da'yietv Hungh Douh 12 zaang. Hoz dauh gorngv, I^saa^laa^en Mienh Ngaengc Le^hox^mbo^am, 1 yiemc mingh taux 20 yiemc. Le^hox^mbo^am mingh Se^kem Zingh weic zuqc I^saa^laa^en nyei zuangx mienh mingh Se^kem liepc ninh zoux hungh. Wuov zanc Ne^mbatc nyei dorn, Ye^lo^mbo^am, corc yiem I^yipv Deic-Bung weic zuqc ninh biaux Saa^lo^morn Hungh mingh yiem I^yipv. Ye^lo^mbo^am yietv haiz ninh mbuo oix liepc Le^hox^mbo^am zoux hungh, ninh yiem I^yipv nzuonx, zuangx mienh ziouc bun mienh mingh heuc Ye^lo^mbo^am daaih. Ye^lo^mbo^am caux yietc zuangx gapv zunv nyei I^saa^laa^en Mienh mingh lorz Le^hox^mbo^am. Ninh mbuo gorngv, Meih nyei die, Saa^lo^morn, hoic yie mbuo kouv, hnangv gaaz ndiangx-gaaz hniev nor. Ih zanc tov meih zanv njiec yie mbuo zuqc kouv nyei jauv, yaac bun yie mbuo gaaz nyei ndiangx-gaaz gauh heng. Yie mbuo yietc zungv ziouc fu-sux meih. Le^hox^mbo^am gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo nzuonx aqv. Jiex liuz buo hnoi aengx daaih lorz yie. Zuangx mienh ziouc nzuonx aqv. Le^hox^mbo^am ziouc caux zinh ndaangc ninh nyei die, Saa^lo^morn, yiem seix zaangc wuov zanc tengx ninh nyei die zoux gong nyei mienh gox mienh caangh laangh. Ninh gorngv, Meih mbuo tengx yie hnamv gaax, yie oix zuqc hnangv haaix nor dau naaiv deix mienv? Ninh mbuo dau, Se gorngv ih hnoi hungh diex oix zoux bou fu-sux naaiv deix baeqc fingx nor, dau longx ninh mbuo, ninh mbuo yietc liuz oix zoux meih nyei bou aqv. Mv baac Le^hox^mbo^am maiv longc naaiv deix mienh gox mienh caangh laangh daaih nyei waac. Ninh mingh lorz caux ninh hlo daaih wuov baan mienh, dongh ih zanc fu-sux ninh wuov deix mienh lunx mienh. Le^hox^mbo^am naaic ninh mbuo, Meih mbuo tengx yie hnamv mangc gaax, yie oix zuqc hnangv haaix nor dau naaiv deix mienv? Ninh mbuo gorngv, Meih nyei die bun yie mbuo gaaz ndiangx-gaaz hniev nyei. Tov meih guangc heng deix. Caux ninh hlo daaih naaiv deix mienh lunx mienh gorngv, Naaiv deix baeqc fingx gorngv mbuox hungh diex, Meih nyei die bun yie mbuo gaaz ndiangx-gaaz hniev. Tov meih bun yie mbuo heng deix. Hungh diex oix zuqc mbuox naaiv deix mienh, Yie nyei buoz-ndoqv dorn gauh hoz yie nyei die nyei jaaiv. Yie nyei die bun meih mbuo gaaz ndiangx-gaaz hniev. Yie zungv oix bun meih mbuo gauh hniev. Yie nyei die longc biaav-bin mborqv meih mbuo. Yie oix longc 12 ndaangh-bin mborqv meih mbuo. Jiex liuz buo hnoi, Ye^lo^mbo^am caux zuangx baeqc fingx aengx daaih lorz Le^hox^mbo^am hnangv hungh diex gorngv nor. Ninh gorngv, Jiex liuz buo hnoi aengx daaih lorz yie. Hungh diex longc waac ciouv nyei dau baeqc fingx. Ninh maiv longc wuov deix mienh gox mienh caangh laangh nyei waac. Ninh longc mienh lunx mienh caangh laangh nyei za'eix. Ninh gorngv, Yie nyei Die bun meih mbuo gaax ndiangx-gaaz hniev, yie zungv oix bun meih mbuo gaax gauh hniev. Yie nyei Die longc biaav-bin mborqv meih mbuo, yie oix longc 12 ndaangh-bin mborqv meih mbuo. Hungh diex ziouc maiv muangx baeqc fingx tov nyei waac, weic zuqc naaiv se Ziouv nyei za'eix bun sic cuotv doix Ziouv longc Silo Mienh, Aa^hi^yaa, douc bun Ne^mbatc nyei dorn, Ye^lo^mbo^am, nyei waac. I^saa^laa^en nyei zuangx mienh buatc hungh diex maiv muangx ninh mbuo, ninh mbuo gorngv mbuox hungh diex, Yie mbuo caux Ndaawitv maaih haaix nyungc buonc? Yie mbuo caux Jietc^si maiv maaih yie mbuo nzipc nyei buonc. O I^saa^laa^en Mienh aac, gorqv-mienh nzuonx gorqv-mienh nyei biauv aqv. O Ndaawitv aac, goux meih ganh nyei hungh douh maah! I^saa^laa^en Mienh ziouc nzuonx biauv mi'aqv. Mv baac Le^ho^mbo^am corc gunv yiem Yu^ndaa Deic nyei zingh nyei I^saa^laa^en Mienh. Le^ho^mbo^am Hungh paaiv gunv aapv zoux gong nyei mienh wuov dauh Aa^ndo^ni^lam mingh I^saa^laa^en Mienh wuov. Mv baac I^saa^laa^en Mienh zoi la'bieiv zong daic ninh. Le^ho^mbo^am ziouc siepv-siepv nyei faaux ninh nyei mborqv jaax maaz-cie biaux nzuonx Ye^lu^saa^lem. Hnangv naaic, I^saa^laa^en Mienh ngaengc jienv Ndaawitv nyei hungh douh taux ih jaax hnoi. I^saa^laa^en nyei zuangx mienh haiz gorngv Ye^lo^mbo^am yiem I^yipv nzuonx daaih, ninh mbuo paaiv mienh mingh heuc ninh daaih taux. Gapv zunv nyei zuangx mienh ziouc liepc ninh zoux hungh gunv I^saa^laa^en nyei yietc zungv mienh. Maiv maaih haaix fingx gan Ndaawitv nyei douh zong cuotv liuz Yu^ndaa Fingx hnangv. Hoz dauh gorngv, Se^mai^aa douc Tin-Hungh nyei waac, 21 mingh taux 24 yiemc. Le^ho^mbo^am yietv nzuonx taux Ye^lu^saa^lem, ninh heuc Yu^ndaa nyei zeiv-fun yietc zungv caux Mben^yaa^min Fingx gapv zunv daaih. Yietc zungv maaih 180000 dauh ginv daaih nyei mborqv jaax baeng, weic mingh caux I^saa^laa^en nyei zeiv-fun mborqv jaax, nzaeng guoqv nzuonx bun Saa^lo^morn nyei dorn, Le^ho^mbo^am. Mv baac Tin-Hungh nyei mienh, Se^mai^aa, duqv zipv Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc mbuox Yu^ndaa nyei hungh, Saa^lo^morn nyei dorn, Le^ho^mbo^am, caux Yu^ndaa nyei yietc zungv zeiv-fun, caux Mben^yaa^min nyei zeiv-fun, caux zengc njiec nyei mienh, Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Maiv dungx mingh caux meih nyei gorx-youz, I^saa^laa^en Mienh, mborqv jaax. Gorqv-mienh oix zuqc nzuonx gorqv-mienh nyei biauv weic zuqc naaiv se yie zoux nyei sic. Ninh mbuo ziouc muangx Ziouv nyei waac aengx nzuonx biauv hnangv Ziouv hatc ninh mbuo nor. Hoz dauh gorngv, Ye^lo^mbo^am dorh I^saa^laa^en Mienh baamz zuiz, 25 yiemc mingh taux 33 yiemc. Ye^lo^mbo^am yiem E^faa^im nyei mbong-aiv dorngx ceix Se^kem Zingh yaac yiem jienv wuov. Ninh aengx cuotv wuov norm dorngx mingh ceix Beni^en. Ye^lo^mbo^am yiem hnyouv hnamv, Nziex naaiv norm guoqv haih goiv nzuonx benx Ndaawitv nyei fun-faqv nyei. Se gorngv naaiv deix mienh mingh taux Ye^lu^saa^lem Zingh yiem zaangc Ziouv nyei biauv fongc horc ziec, ninh mbuo aengx tiuv hnyouv mingh gan ninh mbuo nyei loz-ziouv, Yu^ndaa nyei hungh, Le^ho^mbo^am. Ninh mbuo ziouc daix yie aengx nzuonx Yu^ndaa nyei hungh, Le^ho^mbo^am. Hungh diex ziouc caangh laangh dingc. Ninh zoux i dauh jiem ngongh dorn aengx gorngv mbuox baeqc fingx, Meih mbuo mingh Ye^lu^saa^lem lauh haic gaux aqv. I^saa^laa^en Mienh aac, mangc gaax naaiv. Naaiv se dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung nyei zienh. Ye^lo^mbo^am ziouc zorqv dauh jiem ngongh dorn an Mbetc^en Zingh, aengx zorqv dauh an Ndaan Zingh. Naaiv yaac benx zuiz mi'aqv, weic zuqc baeqc fingx mingh Mbetc^en baaix wuov dauh, aengx mingh go nyei taux Ndaan Zingh baaix wuov dauh. Ye^lo^mbo^am yaac yiem ziex norm hlang nyei dorngx ceix zaangc zienh nyei biauv, Yiem zuangx mienh mbu'ndongx ninh orn ziex nyungc mienh zoux sai mienh, maiv gunv ninh mbuo maiv zeiz Lewi Mienh. Ye^lo^mbo^am aengx dingc 8 hlaax 15 weic benx zipv hnangv yiem Yu^ndaa jiex nyei zipv nor. Ninh yaac fongc horc ga'naaiv yiem ziec-dorngh ziec. Ninh yiem Mbetc^en hnangv naaiv nor zoux, dorh ga'naaiv ziec ninh zoux daaih nyei ngongh gouv dorn. Ninh yaac orn sai mienh yiem Mbetc^en, dongh ninh ceix daaih wuov deix hlang nyei dorngx, 8 hlaax 15 wuov hnoi, se ninh ganh dingc daaih nyei hnoi. Ninh mingh Mbetc^en, ninh ceix daaih nyei ziec-dorngh wuov. Ninh liepc benx I^saa^laa^en Mienh nyei zipv yaac yiem wuov norm ziec-dorngh buov hung. Da'yietv Hungh Douh 13 zaang. Hoz dauh gorngv, Tin-Hungh nyei douc waac mienh donv Ye^lo^mbo^am. Da'yietv yiemc mingh taux 34 yiemc. Maaih dauh Tin-Hungh nyei mienh ziux Ziouv nyei waac cuotv mingh taux Mbetc^en. Wuov zanc Ye^lo^mbo^am souv jienv wuov ziec-dorngh weic buov hung. Tin-Hungh nyei mienh longc Ziouv nyei waac heuc jienv gorngv ziec-dorngh. Ninh gorngv, Ziec-dorngh aac, ziec-dorngh! Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Ndaawitv nyei douh zong oix duqv dauh dorn, mbuox heuc Yo^si^yaa. Ninh oix yiem meih gu'nguaaic daix yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx nyei sai mienh, dongh ih zanc yiem naaiv fongc horc ziec nyei sai mienh. Ninh yaac oix yiem meih gu'nguaaic buov mienh nyei mbungv. Dongh naaic hnoi Tin-Hungh nyei mienh bun norm jangx-hoc. Ninh gorngv, Naaiv se Ziouv gorngv nyei jangx-hoc. Naaiv norm ziec-dorngh oix baaix. Ziec-dorngh nyei saaiv ziouc zuqc dox guangc. Ye^lo^mbo^am Hungh haiz Tin-Hungh nyei mienh heuc jienv gorngv Mbetc^en nyei ziec-dorngh wuov deix waac, ninh ziouc hluotv buoz cuotv ziec-dorngh, sung jienv gorngv, Zorqv ninh maah! Mv baac ninh sung cuotv ziangv wuov dauh mienh wuov jieqv buoz nqaai mi'aqv, zungv maiv haih hluotv nzuonx. Ziec-dorngh yaac mbaaix mi'aqv. Ziec-dorngh nyei saaiv yaac zuqc dox cuotv hnangv Tin-Hungh nyei mienh ziux Ziouv nyei waac gorngv nyei jangx-hoc. Hungh diex gorngv mbuox Tin-Hungh nyei mienh, Tov weic yie daux gaux jouh Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, zorc yie nyei buoz hnangv loz nor. Tin-Hungh nyei mienh tengx ninh tov Ziouv, hungh diex nyei buoz ziouc longx hnangv loz wuov nor. Hungh diex gorngv mbuox Tin-Hungh nyei mienh, Caux yie nzuonx biauv nyanc hnaangx, yie yaac oix bun zingh nyeic meih. Mv baac Tin-Hungh nyei mienh dau hungh diex, Maiv gunv meih zorqv yietc buonc meih nyei jaa-dingh bun yie, yie maiv caux meih mingh. Yie yaac maiv yiem naaiv norm dorngx nyanc hnaangx, hopv wuom, weic zuqc maaih Ziouv nyei waac hatc yie, maiv dungx nyanc hnaangx, maiv dungx hopv wuom, yaac maiv dungx gan meih mingh wuov diuh jauv nzuonx. Hnangv naaic Tin-Hungh nyei mienh yangh ganh diuh jauv nzuonx, maiv yangh ninh daaih Mbetc^en wuov diuh jauv nzuonx. Wuov zanc maaih dauh hnyangx-jeiv gox nyei douc waac mienh yiem Mbetc^en. Ninh nyei dorn zorqv dongh wuov hnoi wuov dauh Tin-Hungh nyei mienh yiem Mbetc^en zoux nyei caux gorngv nyei yietc zungv sic. Ninh caux hungh diex gorngv nyei waac ninh mbuo yaac gorngv nzengc mbuox ninh mbuo nyei die. Ninh mbuo nyei die naaic gaax, Tin-Hungh nyei mienh yangh haaix diuh jauv mingh? Ninh nyei dorn nuqv yiem Yu^ndaa daaih wuov dauh Tin-Hungh nyei mienh mingh nyei jauv. Ninh ziouc mbuox ninh nyei dorn, Tengx yie zorqv geh orn buic jienv lorh. Ninh mbuo buic ziangx lorh, ninh ziouc geh jienv aqv. Ziouc geh jienv mingh zunc Tin-Hungh nyei mienh, zunc zaaic. Buatc ninh zueiz jienv mba'ong zuei ndiangx-gorn ndiev, ninh ziouc naaic, Meih se yiem Yu^ndaa daaih Tin-Hungh nyei mienh fai? Wuov dauh dau, Zeiz nyei. Gox wuov dauh douc waac mienh mbuox ninh, Caux yie nzuonx biauv nyanc hnaangx oc. Tin-Hungh nyei mienh dau, Yie maiv haih caux meih nzuonx mingh, maiv haih bieqc meih nyei biauv. Yie maiv haih caux meih yiem naaiv nyanc hnaangx, hopv wuom, weic zuqc maaih Ziouv nyei waac mbuox yie, Meih maiv dungx yiem naaiv nyanc hnaangx, hopv wuom, yaac maiv dungx yangh meih daaih wuov diuh jauv nzuonx. Gox wuov dauh douc waac mienh gorngv, Yie mv baac douc waac mienh hnangv meih nor. Maaih dauh fin-mienh ziux Ziouv nyei waac daaih mbuox yie, Meih dorh ninh nzuonx taux meih nyei biauv weic bun ninh nyanc hnaangx, hopv wuom. Mv baac naaiv dauh gorngv-baeqc nduov ninh. Naaiv dauh Tin-Hungh nyei mienh ziouc caux ninh nzuonx biauv nyanc hnaangx, hopv wuom. Ninh mbuo zueiz jienv hnaangx-dieh nyei ziangh hoc, Ziouv nyei waac daaih taux gox wuov dauh douc waac mienh, dongh dorh Tin-Hungh nyei mienh nzuonx wuov dauh. Ninh ziouc heuc jienv gorngv mbuox yiem Yu^ndaa daaih wuov dauh Tin-Hungh nyei mienh, Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Meih ngaengc jienv Ziouv nyei waac, maiv ei jienv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, hatc meih nyei waac. Meih nzuonx daaih nyanc hnaangx, hopv wuom yiem Ziouv mbuox meih maiv dungx nyanc, maiv dungx hopv nyei dorngx. Weic naaiv meih nyei sei maiv duqv zaangx yiem meih nyei ong-taaix mbuo nyei zouv. Nyanc liuz hopv liuz, dorh Tin-Hungh nyei mienh nzuonx wuov dauh douc waac mienh zorqv geh orn buic jienv lorh bun ninh geh jienv. Gan jauv mingh wuov zanc, maaih dauh sienh cuotv daaih ngaatc ninh daic. Sei yaac guangc jienv wuov jauv. Lorh caux sienh souv jienv sei nyei ga'hlen. Maaih deix mienh jiex wuov, buatc sei guangc jienv jauv. Sienh yaac souv jienv sei nyei ga'hlen. Ninh mbuo ziouc mingh taux gox wuov dauh douc waac mienh yiem nyei zingh gorngv mbuox mienh, Dorh Tin-Hungh nyei mienh nzuonx wuov dauh douc waac mienh haiz naaiv deix sic ninh gorngv, Naaiv se Tin-Hungh nyei mienh, dongh ngaengc Ziouv wuov dauh. Weic naaiv Ziouv zorqv ninh jiu bun sienh ngaatc yaac daix ninh, hnangv Ziouv gorngv jiex mbuox ninh. Douc waac mienh gorngv mbuox ninh nyei dorn, Tengx yie zorqv geh orn buic jienv lorh. Ninh mbuo ziouc buic ziangx aqv. Ninh ziouc mingh, buatc sei guangc jienv wuov jauv. Lorh caux sienh souv jienv sei ga'hlen. Sienh maiv nyanc sei yaac maiv ngaatc lorh. Douc waac mienh ziouc zorqv Tin-Hungh nyei mienh nyei sei dapv jienv lorh, dorh nzuonx ganh nyei zingh weic ninh nzauh nyiemv yaac zaangx jienv wuov. Ninh zaangx jienv ninh ganh nyei zouv. Ninh mbuo nzauh nyiemv ninh, yaac gorngv, O yie nyei youz aac! Zaangx liuz, ninh aengx mbuox ninh nyei dorn mbuo, Yie daic nyei ziangh hoc, meih mbuo oix zuqc zorqv yie caux naaiv dauh Tin-Hungh nyei mienh zaangx, zorqv yie nyei mbungv an jienv ninh nyei mbungv ga'hlen, weic zuqc ninh longc Ziouv nyei waac heuc jienv gorngv Mbetc^en nyei ziec-dorngh caux Saa^maa^lie nyei norm-norm zingh yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx, za'gengh oix cuotv daaih zien nyei. Naaiv deix sic cuotv liuz, mv baac Ye^lo^mbo^am maiv guangc ninh zoux nyei waaic sic. Yiem zuangx mienh mbu'ndongx ninh orn mienh yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx zoux sai mienh. Haaix dauh maaih hnyouv zoux sai mienh, ninh ziouc orn zoux sai mienh, bun ninh mbuo yiem wuov deix zaangc zienh nyei dorngx. Hnangv naaiv zoux benx zuiz hoic Ye^lo^mbo^am nyei douh zong zuqc mietc, yiem naaiv lungh ndiev zutc mi'aqv. Da'yietv Hungh Douh 14 zaang. Hoz dauh gorngv, Aa^hi^yaa douc waac gorngv Ye^lo^mbo^am. Da'yietv yiemc mingh taux 20 yiemc. Wuov zanc Ye^lo^mbo^am nyei dorn, Aa^mbi^yaa, butv baengc. Ye^lo^mbo^am gorngv mbuox ninh nyei auv, Oix zuqc zorng meih ganh benx ganh dauh mienh, bun mienh zieqv maiv duqv meih zoux Ye^lo^mbo^am nyei auv, ziouc mingh Silo. Yiem wuov maaih douc waac mienh, Aa^hi^yaa, dongh naaiv dauh gorngv yie oix zuqc zoux naaiv deix baeqc fingx nyei hungh, dorh 10 norm njuov caux deix njuov gaam caux baengh mueiz-dorngh mingh bun ninh. Ninh ziouc mbuox meih naaiv dauh fu'jueiv oix hnangv haaix nor. Ye^lo^mbo^am nyei auv ziouc hnangv naaiv nor zoux. Ninh mingh Silo Zingh, taux Aa^hi^yaa nyei biauv. Aa^hi^yaa nyei hnyangx-jeiv gox, m'zing mbuov, mangc maiv buatc. Ziouv jaa-ndaangc mbuox Aa^hi^yaa, Ye^lo^mbo^am nyei auv oix daaih naaic meih weic zuqc ninh nyei dorn butv baengc. Meih oix zuqc hnangv naaiv gorngv mbuox ninh. Ye^lo^mbo^am nyei auv daaih taux wuov zanc, ninh zoux hnangv benx ganh dauh m'sieqv dorn. Mv baac taux gaengh ndaangc wuov zanc, Aa^hi^yaa haiz ninh nyei zaux-caaiv nyei qiex mbui ziouc gorngv, Ye^lo^mbo^am nyei m'sieqv dorn aac, gunv bieqc daaih maah! Meih weic haaix diuc zorng benx ganh dauh m'sieqv dorn? Weic zuqc yie maaih Ziouv nyei fienx gorngv mbuox meih. Meih nzuonx mingh mbuox Ye^lo^mbo^am, Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv nor gorngv, Yie yiem zuangx baeqc fingx mbu'ndongx liepc meih zoux hlo gunv yie nyei mienh. Yie betv Ndaawitv nyei douh zong gunv nyei guoqv cuotv jiu bun meih, mv baac meih maiv hnangv yie nyei bou, Ndaawitv. Ninh ei jienv yie nyei leiz-latc yaac longc nzengc hnyouv gan yie. Ninh kungx zoux ziux yie nyei m'zing buatc horpc nyei sic hnangv. Meih zoux gauh waaic jiex yiem ndaangc meih wuov deix yietc zungv. Meih weic meih ganh liepc nyiec nyei zienh nyei miuc-fangx yaac dox miuc-fangx, meih cuoqv yie qiex jiez yaac zorqv yie zoi guangc meih nyei nqa'haav nqaang. Weic naaiv yie oix bun Ye^lo^mbo^am nyei douh zong zuqc zeqc naanc, yaac zorqv Ye^lo^mbo^am nyei dauh dauh m'jangc dorn, maiv gunv zoux nouh fai maiv zoux nouh nyei, yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx pai guangc. Yie oix bun Ye^lo^mbo^am nyei douh zong zutc nzengc, hnangv mienh zorqv nqaiv buov qui nzengc nor. Ye^lo^mbo^am nyei mienh, da'faanh yiem zingh daic wuov deix, oix zuqc juv nyanc. Daic wuov naah nyei, oix zuqc ndaamv-lungh nyei norqc nyanc. Yie, Ziouv, gorngv naaiv deix waac. Meih ganh gunv nzuonx aqv. Meih nyei zaux yietv caaiv bieqc zingh, meih nyei dorn ziouc daic aqv. I^saa^laa^en nyei zuangx mienh ziouc weic ninh nzauh nyiemv yaac dorh ninh mingh zangx. Ye^lo^mbo^am nyei yietc zungv mienh, kungx naaiv dauh dorn ganh hnangv duqv zangx jienv, weic zuqc Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, buatc yiem Ye^lo^mbo^am nyei douh zong kungx naaiv dauh hnangv maaih deix longx nyei dorngx. Maiv daan mbuoqc naaiv, Ziouv oix weic ninh ganh liepc dauh hungh gunv I^saa^laa^en. Ih hnoi naaiv dauh hungh ziouc pai guangc Ye^lo^mbo^am nyei douh zong. Wuov hnoi za'gengh taux aqv. Ziouv oix mborqv I^saa^laa^en Mienh, bun ninh mbuo hnangv luoqc diqc zuqc wuom torngx hiou mingh hiou daaih. Ninh aengx oix zorqv I^saa^laa^en Mienh cuotv ninh ceix bun ninh mbuo nyei ong-taaix naaiv norm longx haic nyei deic-bung, hnangv baeng nzungh cuotv nor. Ninh yaac oix zorqv ninh mbuo bun nzaanx yiem Yu^fe^ditc Ndaaih dong bung maengx, weic zuqc ninh mbuo zoux Aa^se^laa zienh nyeiz nyei ndiangx-fangx ziouc cuoqv Ziouv qiex jiez. Laaix Ye^lo^mbo^am baamz zuiz yaac dorh I^saa^laa^en Mienh caux jienv baamz zuiz. Ziouv zorqv I^saa^laa^en Mienh jiu bun win-wangv. Ye^lo^mbo^am nyei auv ziouc jiez sin nzuonx taux Ti^laa^saa Zingh. Yietv laamz zaux bieqc gaengh, ninh nyei dorn ziouc daic mi'aqv. Ninh mbuo yaac dorh mingh zangx. I^saa^laa^en nyei zuangx mienh weic ninh nzauh nyiemv hnangv Ziouv longc ninh nyei bou wuov dauh douc waac mienh gorngv nor. Ye^lo^mbo^am Hungh zoux liuz zengc njiec nyei sic, ninh hnangv haaix nor mborqv jaax, hnangv haaix nor gunv baeqc fingx, fiev jienv yiem I^saa^laa^en Hungh nyei hungh douh daan. Ye^lo^mbo^am zoux hungh 22 hnyangx, ziouc guei seix mi'aqv. Ninh nyei dorn, Naandapc, nzipc jienv ninh zoux hungh. Hoz dauh gorngv, Yu^ndaa nyei hungh, Le^hox^mbo^am, 21 yiemc mingh taux 31 yiemc. Saa^lo^morn nyei dorn, Le^hox^mbo^am, yiem Yu^ndaa zoux hungh. Ninh faaux weic zoux hungh wuov zanc ninh duqv 41 hnyangx, yaac yiem Ye^lu^saa^lem gunv 17 hnyangx. Ye^lu^saa^lem Zingh se Ziouv yiem I^saa^laa^en nyei zuangx fingx mbu'ndongx ginv daaih weic liepc ninh ganh nyei mengh. Le^hox^mbo^am nyei maa se Ammon Mienh, mbuox heuc Naa^aa^maa. Ei Ziouv mangc, Yu^ndaa zoux waaic sic. Ninh mbuo baamz nyei zuiz cuoqv ninh qiex jiez, hanc ninh mbuo, gauh camv ninh mbuo nyei ong-taaix mbuo zoux nyei sic. Ninh mbuo yiem norm-norm mbong gu'nguaaic caux diuh diuh domh ndiangx ga'ndiev, liepc zaangc zienh nyei dorngx caux la'bieiv-dongc, caux zaangc Aa^se^laa zienh nyeiz nyei ndiangx-fangx. Deic-bung gu'nyuoz yaac maaih m'jangc dorn yiem zaangc zienh nyei dorngx zoux maaic buonv-sin nyei mienh. Baeqc fingx zoux zinh ndaangc Ziouv zunc cuotv I^saa^laa^en Mienh nyei wuov ndaangc maengx wuov deix fingx-fingx mienh zoux yietc zungv gamh nziev nyei sic. Ye^lo^mbo^am zoux hungh da'hmz hnyangx wuov hnyangx, I^yipv nyei hungh, Si^sakv, daaih mborqv Ye^lu^saa^lem. Ninh zorqv yiem zaangc Ziouv nyei biauv gu'nyuoz caux hungh dinc gu'nyuoz yietc zungv jaaix nyei ga'naaiv. Ninh zorqv nyungc-nyungc liemh Saa^lo^morn zoux daaih nyei jiem-torngv-baaih. Le^hox^mbo^am Hungh ziouc longc dongh siqv zoux torngv-baaih div yaac jiu bun goux hungh dinc zuov gaengh nyei baeng-bieiv. Hungh diex haaix zanc bieqc zaangc Ziouv nyei biauv, goux hungh dinc nyei baeng dorh naaiv deix torngv-baaih mingh. Nqa'haav ninh mbuo aengx dorh nzuonx an jienv baeng zuov hungh dinc nyei dorngx. Le^hox^mbo^am gunv nyei ziangh hoc zoux liuz zengc njiec nyei sic. Ninh zoux cuotv nyei yietc zungv fiev jienv Yu^ndaa Hungh nyei hungh douh daan. Le^hox^mbo^am caux Ye^lo^mbo^am zanc-zanc mborqv jaax. Le^hox^mbo^am guei seix mi'aqv, yaac caux ninh nyei ong-taaix mbuo zangx jienv yiem Ndaawitv nyei Zingh. Ninh nyei maa zoux Ammon Mienh, mbuox heuc Naa^aa^maa. Le^hox^mbo^am nyei dorn, Aa^mbi^yam, yaac nzipc jienv ninh zoux hungh. Da'yietv Hungh Douh 15 zaang. Hoz dauh gorngv, Yu^ndaa nyei hungh, Aa^mbi^yam. Da'yietv yiemc mingh taux da'betv yiemc. Ne^mbatc nyei dorn, Ye^lo^mbo^am, zoux hungh 18 hnyangx wuov hnyangx, Aa^mbi^yam faaux weic zoux hungh gunv Yu^ndaa. Ninh yiem Ye^lu^saa^lem gunv 3 hnyangx. Ninh nyei maa nyei mbuox heuc Maa^aa^kaa, se Aa^mbi^qaa^lom nyei sieqv. Aa^mbi^yam baamz zuiz hnangv ninh nyei die baamz nyei yietc zungv zuiz. Ninh maiv ziepc zuoqv nyei zoux bun Ziouv, ninh nyei Tin-Hungh, hnangv ninh nyei ong-taaix, Ndaawitv, nor. Mv baac weic Ndaawitv, Ziouv, ninh nyei Tin-Hungh, bun ninh maaih zeiv-fun yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Ziouv oix bun ninh maaih dauh dorn nzipc jienv ninh zoux hungh yaac liepc wuonv Ye^lu^saa^lem, weic zuqc ziux Ziouv mangc, Ndaawitv zoux duqv horpc. Ziangh seix ninh yaac maiv bungx ndortv Ziouv nyei yietc diuh leiz-latc, cuotv liuz Hitv^tai Mienh, U^li^yaa, wuov deix sic, Ye^lo^mbo^am caux Le^hox^mbo^am mborqv jaax nyei sic. Yiem Aa^mbi^yam nyei seix zeiv yaac nzipc jienv mborqv. Aa^mbi^yam zoux liuz zengc njiec nyei yietc zungv sic caux ninh zoux nyei yietc zungv fiev jienv Yu^ndaa Hungh nyei hungh douh daan. Aa^mbi^yam caux Ye^lo^mbo^am zanc-zanc mborqv jaax. Aa^mbi^yam guei seix mi'aqv, yaac zangx jienv Ndaawitv nyei Zingh. Ninh nyei dorn, Aa^saa, nzipc jienv ninh zoux hungh. Hoz dauh gorngv, Yu^ndaa nyei hungh, Aa^saa, da'juov yiemc mingh taux 15 yiemc. Ye^lo^mbo^am zoux I^saa^laa^en nyei hungh 20 hnyangx wuov hnyangx, Aa^saa faaux weic zoux Yu^ndaa nyei hungh. Ninh yiem Ye^lu^saa^lem gunv 41 hnyangx. Ninh nyei gux nyei mbuox heuc Maa^aa^kaa, se Aa^mbi^qaa^lom nyei sieqv. Ziux Ziouv buatc, Aa^saa zoux duqv horpc hnangv ninh nyei ong-taaix, Ndaawitv, zoux nor. Yiem deic-bung zaangc zienh nyei dorngx maaic buonv-sin nyei m'jangc dorn ninh zunc cuotv mi'aqv. Ninh yaac zorqv ninh nyei die zoux daaih nyei miuc-fangx guangc nzengc. Ninh yaac tuix ninh nyei gux nyei mengh hoc, maiv duqv zoux hungh gux, weic zuqc ninh zoux norm a'mangc gamh nziev haic nyei Aa^se^laa zienh nyeiz nyei fangx. Aa^saa yaac goix wuov dauh miuc-fangx dorh mingh taux Kitc^lon Ndoqv buov. Mv baac yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx ninh maiv zorqv nqoi. Maiv gunv hnangv naaiv, Aa^saa yietc seix longc nzengc hnyouv ziepc zuoqv nyei gan Ziouv. Ninh zorqv ninh nyei die weic jaauv sung laengz ngaengc waac nyei ga'naaiv caux ninh ganh jaauv sung laengz ngaengc waac nyei ga'naaiv caux jiem nyaanh caux jaa-dorngx dorh mingh Ziouv nyei biauv. Hoz dauh gorngv, Aa^saa caux Mbaa^aa^qaa mborqv jaax. 16 yiemc mingh taux 24 yiemc. Yiem Aa^saa caux I^saa^laa^en nyei hungh, Mbaa^aa^qaa zoux hungh nyei ziangh hoc ninh mbuo zanc-zanc mborqv jaax. I^saa^laa^en nyei hungh, Mbaa^aa^qaa, cuotv mingh caux Yu^ndaa mborqv jaax. Ninh ceix Laamaa Zingh daaih wuonv nyei weic dangv jienv maiv bun haaix dauh bieqc cuotv Yu^ndaa nyei hungh, Aa^saa, nyei deic. Aa^saa ziouc zorqv yiem zaangc Ziouv nyei biauv caux hungh dinc zengc njiec nyei jiem nyaanh, yaac paaiv ninh nyei jien mingh taux Ndaa^maa^gatc Zingh. Tapv^lim^mon nyei dorn, He^si^on nyei fun, Silie Deic-Bung nyei hungh, Mben^haa^ndatc. Ninh gorngv, Tov meih caux yie liepc ngaengc waac hnangv meih nyei die caux yie nyei die liepc ngaengc waac nor. Yie fungx naaiv deix jiem nyaanh mingh bun meih. Tov mingh tuix meih caux I^saa^laa^en nyei hungh, Mbaa^aa^qaa, liepc nyei ngaengc waac weic bun ninh leih nqoi yie. Mben^haa^ndatc muangx Aa^saa Hungh nyei waac, ziouc paaiv ninh nyei baeng-bieiv mingh mborqv I^saa^laa^en nyei zingh. Ninh mborqv hingh I^yon, Ndaan, Aa^mben^mbetc^maa^aa^kaa caux Ken^ne^letv Deic yietc zungv caux Napv^taa^li Deic yietc zungv. Mbaa^aa^qaa haiz naaiv deix sic cuotv, ninh dingh, maiv ceix Laamaa, aengx tuix mingh yiem Tilaa^saa Zingh. Aa^saa ziouc njiec lingc hatc Yu^ndaa Deic-Bung nyei zuangx mienh mingh bienh Mbaa^aa^qaa longc ceix Laamaa wuov deix la'bieiv caux ndiangx mingh. Maiv maaih haaix dauh maiv zuqc tengx zoux. Aa^saa Hungh longc naaiv deix la'bieiv caux ndiangx ceix yiem Mben^yaa^min nyei Ge^mbaa caux Mitv^baa Zingh. Aa^saa gunv nyei ziangh hoc zoux liuz zengc njiec nyei sic, ninh nyei qaqv zoux cuotv nyei yietc zungv sic caux ninh ceix nyei zingh, fiev jienv Yu^ndaa Hungh nyei hungh douh daan. Mv baac gox daaih nyei ziangh hoc Aa^saa nyei zaux maaih baengc. Aa^saa ziouc guei seix mi'aqv, yaac caux ninh nyei ong-taaix mbuo zangx jienv yiem ninh nyei ong-taaix, Ndaawitv, nyei zingh. Ninh nyei dorn, Ye^ho^saa^fatv, nzipc jienv ninh zoux hungh. Hoz dauh gorngv, I^saa^laa^en nyei hungh, Naa^ndapc, 25 yiemc mingh taux 32 yiemc. Aa^saa zoux Yu^ndaa nyei hungh da'nyeic hnyangx wuov hnyangx, Ye^lo^mbo^am nyei dorn, Naa^ndapc, faaux weic zoux I^saa^laa^en nyei hungh. Ninh zoux hungh gunv I^saa^laa^en i hnyangx. Ziux Ziouv mangc, ninh zoux waaic sic. Ninh ei jienv ninh nyei die nyei za'eix yaac baamz zuiz hnangv ninh nyei die nor, ziouc bun I^saa^laa^en Mienh caux jienv baamz zuiz. I^saa^kaa Mienh, Aa^hi^yaa nyei dorn, Mbaa^aa^qaa, daav za'eix hoic Naa^ndapc ziouc yiem norm Fi^li^saa^die Mienh nyei zingh, Gipv^mbe^ton, daix ninh. Wuov zanc Naa^ndapc caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh weih jienv Gipv^mbe^ton, oix mborqv wuov norm zingh. Aa^saa zoux Yu^ndaa nyei hungh da'faam hnyangx wuov hnyangx, Mbaa^aa^qaa daix Naa^ndapc yaac div ninh zoux hungh. Mbaa^aa^qaa yietv faaux weic zoux hungh, ninh daix nzengc Ye^lo^mbo^am nyei douh zong nyei yietc zungv mienh. Da'faanh haih tauv qiex nyei, maiv liouh yietc dauh cuotv singx maengc. Ziux Ziouv longc ninh nyei bou, Silo Mienh, Aa^hi^yaa, gorngv nyei waac, weic zuqc Ye^lo^mbo^am baamz zuiz aengx bun I^saa^laa^en Mienh caux jienv baamz zuiz ziouc cuoqv Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, qiex jiez. Naa^ndapc gunv nyei ziangh hoc zoux liuz zengc njiec nyei sic caux ninh zoux nyei yietc zungv, fiev jienv I^saa^laa^en Hungh nyei hungh douh daan. Yiem Aa^saa caux I^saa^laa^en nyei hungh, Mbaa^aa^qaa, zoux hungh nyei ziangh hoc ninh mbuo zanc-zanc mborqv jaax. Hoz dauh gorngv, I^saa^laa^en nyei hungh, Mbaa^aa^qaa, 33 yiemc mingh taux 16 zaang da'7 yiemc. Yiem Aa^saa zoux Yu^ndaa nyei hungh da'faam hnyangx wuov hnyangx, Aa^hi^yaa nyei dorn, Mbaa^aa^chaa, yiem Tilaa^saa Zingh faaux weic zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh yaac gunv 24 hnyangx. Ziux Ziouv mangc, ninh zoux waaic sic. Ninh ei jienv Ye^lo^mbo^am nyei za'eix zoux yaac baamz zuiz hnangv ninh nor, bun I^saa^laa^en Mienh caux jienv baamz zuiz. Da'yietv Hungh Douh, 16 zaang, da'yietv yiemc mingh taux da'cietv yiemc. Ziouv nyei waac daaih taux Haa^naa^ni nyei dorn, Ye^hu, gorngv, Mbaa^aa^chaa, meih zinh ndaangc maiv zoux haaix nyungc mienh, mv baac yie bou meih faaux bun meih zoux yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh nyei bieiv zeiv. Meih ei jienv Ye^lo^mbo^am nyei za'eix zoux yaac bun yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, baamz zuiz. Ninh mbuo baamz nyei zuiz ziouc cuotv yie qiex jiez haic. Yie oix mietc meih caux meih nyei douh zong hnangv yie zoux bun Ne^mbatc nyei dorn, Ye^lo^mbo^am, nyei douh zong zutc nzengc. Mbaa^aa^chaa nyei mienh, da'faanh yiem zingh daic wuov deix, oix zuqc juv nyanc. Daic wuov naah nyei, zuqc ndaamv-lungh nyei norqc nyanc. Mbaa^aa^chaa gunv nyei ziangh hoc zoux liuz zengc njiec nyei sic caux ninh nyei qaqv zoux cuotv nyei yietc zungv fiev jienv I^saa^laa^en Hungh nyei hungh douh daan. Mbaa^aa^chaa guei seix mi'aqv, yaac zangx jienv yiem Tilaa^saa Zingh. Ninh nyei dorn, Elaa, nzipc jienv ninh zoux hungh. Maiv daan mbuoqc naaiv, Ziouv longc Haa^naa^ni nyei dorn, Ye^hu, gorngv Mbaa^aa^chaa caux ninh nyei douh zong, laaix ninh dorng jienv Ziouv zoux nyei yietc zungv waaic sic zuqc dingc zuiz. Naaiv deix sic cuoqv Ziouv qiex jiez haic, weic zuqc Mbaa^aa^chaa zoux waaic hnangv Ye^lo^mbo^am nyei douh zong, yaac weic ninh daix nzengc Ye^lo^mbo^am nyei yietc biauv mienh. Hoz dauh gorngv, I^saa^laa^en nyei hungh, Elaa, da'betv yiemc mingh taux 14 yiemc. Aa^saa zoux Yu^ndaa nyei hungh 26 hnyangx wuov hnyangx, Mbaa^aa^chaa nyei dorn, Elaa, faaux weic zoux I^saa^laa^en nyei hungh, yaac yiem Tilaa^saa Zingh gunv i hnyangx. Maaih dauh Elaa nyei jien, mbuox heuc Simx^li, gunv yietc buonc hungh diex nyei mborqv jaax maaz-cie. Simx^li daav za'eix oix daix Elaa. Yiem Tilaa^saa wuov zanc, Elaa yiem goux Tilaa^saa nyei hungh dinc wuov dauh jien, Aa^saa, nyei biauv hopv diuv nquin mingh. Simx^li bieqc mingh zorqv ninh daix daic. Wuov zanc Aa^saa zoux Yu^ndaa nyei hungh 27 hnyangx wuov hnyangx, nqa'haav Simx^li faaux weic zoux hungh div Elaa. Simx^li yietv zueiz weic gunv wuov zanc, ninh daix nzengc Mbaa^aa^chaa nyei douh zong. Ninh maiv liouh yietc dauh m'jangc dorn, maiv gunv zoux cien-ceqv fai lorh gaeng doic. Simx^li ziouc mietc nzengc Mbaa^aa^chaa nyei douh zong ziux Ziouv longc douc waac mienh, Ye^hu, gorngv Mbaa^aa^chaa wuov deix waac. Naaiv se laaix Mbaa^aa^chaa caux ninh nyei dorn, Elaa, baamz nyei yietc zungv zuiz yaac bun I^saa^laa^en baamz zuiz ziouc cuoqv Ziouv Tin-Hungh qiex jiez haic weic zuqc ninh mbuo zaangc maiv lamh longc nyei miuc-fangx. Yiem Elaa gunv nyei ziangh hoc zoux liuz zengc njiec nyei sic, caux ninh zoux nyei yietc zungv fiev jienv I^saa^laa^en Hungh nyei hungh douh daan. Hoz dauh gorngv, I^saa^laa^en nyei hungh, Simx^li, 15 yiemc mingh taux 20 yiemc. Yiem Aa^saa zoux Yu^ndaa nyei hungh 27 hnyangx wuov hnyangx, Simx^li yiem Tilaa^saa gunv siec hnoi, zuangx baeng liepc ciangv nitv norm Fi^li^saa^die nyei zingh, Gipv^mbe^ton. Yiem ciangv nyei mienh haiz gorngv Simx^li daav za'eix ngaengc hungh diex yaac daix ninh mi'aqv. Dongh wuov hnoi yiem wuov ciangv nyei I^saa^laa^en Mienh yietc zungv ziouc orn domh baeng-bieiv, Omli, zoux I^saa^laa^en nyei hungh. Omli caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh ziouc cuotv Gi^mbe^ton mingh weih jienv oix mborqv Tilaasaa. Simli buatc zingh zuqc caangv mi'aqv. Ninh ziouc bieqc hungh dinc gu'nyuoz wuonv nyei dorngx buov hungh dinc. Liemh ninh ganh yaac zuqc buov daic mi'aqv. Laaix ninh baamz nyei zuiz, ziux Ziouv mangc ninh zoux waaic sic, ei jienv Ye^lo^mbo^am zoux nyei sic, ninh baamz zuiz yaac bun I^saa^laa^en Mienh caux jienv baamz zuiz. Yiem Simli gunv nyei ziangh hoc, zoux liuz zengc njiec nyei sic caux ninh ngaengc hungh diex zoux cuotv nyei sic fiev jienv I^saa^laa^en Hungh nyei hungh douh daan. Hoz dauh gorngv, I^saa^laa^en nyei hungh, Omli, 21 mingh taux 28 yiemc. I^saa^laa^en Mienh ziouc bun nqoi zoux i guanh. Yietc guanh oix longc Ginatv nyei dorn, Tipv^ni, zoux hungh. Aengx maaih guanh oix longc Omli. Mv baac gan jienv Omli wuov guanh hingh jiex gan Ginatv nyei dorn, Tipv^ni. Tipv^ni ziouc daic mi'aqv. Omli duqv zoux hungh. Yiem Aasaa zoux Yu^ndaa nyei hungh 31 hnyangx wuov hnyangx, Omli faaux weic zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. Ninh gunv 12 hnyangx. Ninh yiem Tilaasaa Zingh gunv 6 hnyangx. Ninh longc 43 joih 14 lungz nyaanh tengx Qie^me maaiz Saa^maa^lie Mbong, yaac yiem wuov norm mbong ceix norm zingh. Ninh gan loz-ziouv, Qie^me, cuotv mbuox heuc Saa^maa^lie, ziux Ziouv mangc. Omli zoux waaic sic gauh camv zinh ndaangc wuov deix dauh dauh hungh zoux nyei. Ninh ei jienv Ne^mbatc nyei dorn, Ye^lo^mbo^am, nyei za'eix zoux yietc zungv waaic sic. Ninh baamz zuiz yaac bun I^saa^laa^en Mienh caux jienv baamz zuiz. Zaangc maiv lamh longc nyei miuc-fangx cuoqv Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, qiex jiez. Yiem Omli gunv nyei ziangh hoc, ninh zoux zengc njiec nyei sic caux ninh nyei qaqv zoux cuotv nyei, fiev jienv I^saa^laa^en Hungh nyei hungh douh daan. Omli guei seix mi'aqv, yaac zangx jienv Saa^maa^lie, ninh nyei dorn, Aa^hapc, nzipc jienv ninh zoux hungh. Hoz dauh gorngv, I^saa^laa^en nyei hungh, Aa^hapc, 29 yiemc mingh taux 34 yiemc. Yiem Aasaa zoux Yu^ndaa nyei hungh 38 hnyangx wuov hnyangx, Omli nyei dorn, Aa^hapc, duqv faaux weic zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh yaac yiem Saa^maa^lie gunv 22 hnyangx. Ziux Ziouv mangc, Omli nyei dorn, Aa^hapc, zoux waaic sic gauh camv zinh ndaangc wuov deix yietc zungv hungh. Aa^hapc baamz zuiz hnangv Ne^mbatc nyei dorn, Ye^lo^mbo^am, baamz nyei zuiz. Ninh corc funx benx faix-fiuv sic, aengx longc Sai^ndorn Mienh nyei hungh, Etc^mbaa^an, nyei sieqv, Ye^se^mben, zoux auv yaac jiez gorn fu-sux zaangc Mbaa^an zienh. Ninh yiem Saa^maa^lie ceix Mbaa^an nyei miuc-biauv yaac weic Mbaa^an ceix norm ziec-dorngh yiem wuov norm biauv. Aa^hapc yaac zoux norm Aa^se^laa zienh nyeiz nyei fangx yaac zoux waaic sic gauh camv zinh ndaangc wuov deix I^saa^laa^en Mienh nyei hungh, cuoqv Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, qiex jiez haic. Yiem Aa^hapc zoux hungh nyei lungh ndiev, Mbetc^en Mienh, Hi^en, aengx siang-ceix jiex Ye^li^ko Zingh. Liepc gorn-ndoqv nyei ziangh hoc ninh zuqc guangc ninh nyei dorn-hlo, Aa^mbi^lam. Liepc zingh gaengh nyei ziangh hoc ninh zuqc guangc ninh nyei dorn-faix, Se^gupc, hnangv Ziouv longc Nun nyei dorn, Yo^su^waa, gorngv nyei waac. Da'yietv Hungh Douh 17 zaang. Hoz dauh gorngv, E^li^yaa gorngv lungh oix haanz, da'yietv yiemc mingh taux da'cietv yiemc. Maaih dauh Titv^mbi Mienh, mbuox heuc E^li^yaa, yiem Gi^le^aatc Deic, Titv^mbi wuov norm dorngx daaih gorngv mbuox Aa^hapc Hungh, Yie ziangv jienv yietc liuz ziangh nyei Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, dongh yie fu-sux wuov dauh, laengz waac, naaiv deix i ziex hnyangx lungh maiv duih mbiungc yaac maiv maaih mbiungc-suiv cuotv liuz yie gorngv. Ziouv gorngv mbuox E^li^yaa, Cuotv naaiv norm dorngx hungx jienv dong bung maengx mingh Jor^ndaen Ndaaih nyei dong bung maengx, bingx jienv Ke^litv Taa Ndoqv-Hlen, meih ziouc duqv hopv ndoqv nyei wuom. Yie yaac paaiv norqc aa yiem naaic uix meih. E^li^yaa ziouc ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Ninh mingh yiem Jor^ndaen Ndaaih dong bung maengx, Ke^litv Taa Ndoqv-Hlen, lungh ndorm caux lungh maanz-hmuangx norqc aa dorh njuov caux orv daaih bun ninh nyanc. Ninh yaac hopv ndoqv nyei wuom. Yiem gau, ndoqv nyei wuom nqaai mi'aqv, weic zuqc yiem wuov norm deic-bung lungh maiv duih mbiungc. Hoz dauh gorngv, E^li^yaa tengx Saa^le^faatv Mungv nyei auv-guaav. Da'betv yiemc mingh taux 24 yiemc. Ziouv ziouc gorngv mbuox ninh, Ih zanc mingh Sai^ndorn nyei Saa^le^faatv Mungv yiem jienv wuov. Yie paaiv ziangx yiem wuov nyei yietc dauh auv-guaav juang meih. E^li^yaa ziouc mingh Saa^le^faatv. Taux mungv nyei laatc gaengh, ninh buatc dauh auv-guaav yiem wuov nzaaux zaangh. Ninh ziouc heuc naaiv dauh auv-guaav, Tov zaangh deix wuom daaih bun yie hopv oc. Auv-guaav mingh zaangh wuom wuov zanc, E^li^yaa heuc jienv gorngv, Tov meih yaac dorh diqv dien njuov daaih bun yie nyanc oc. Naaiv dauh auv-guaav dau, Yie ziangv jienv yietc liuz ziangh nyei Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, mbuox meih, yie maiv maaih njuov. Yie kungx maaih nduqc nyau mbuonv yiem wuov ongx, yaac maaih diqv dien ga'lanv youh yiem wuov baengh hnangv. Yie nzaaux zaangh dorh nzuonx mingh zoux njuov weic yie caux yie nyei dorn. Yie mbuo nyanc liuz ziouc zuov jienv daic aqv. E^li^yaa gorngv mbuox ninh, Maiv dungx gamh nziex. Gunv nzuonx mingh ei meih gorngv nyei waac zoux. Longc meih maaih nyei zoux norm njuoh dorn aengx dorh daaih bun yie ndaangc. Nqa'haav zoux weic meih caux meih nyei dorn. Weic zuqc Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv nor gorngv, Yiem ongx nyei mbuonv maiv haih nzengc, baengh nyei youh yaac maiv dangx, taux Ziouv bun lungh duih mbiungc njiec naaiv norm deic-bung. Ninh ziouc mingh ei jienv E^li^yaa nyei waac zoux. E^li^yaa caux wuov dauh m'sieqv dorn caux ninh nyei hmuangv doic ziouc maaih gaux nyanc ziex ziex hnoi nyei. Ongx nyei mbuonv maiv nzengc, baengh nyei youh yaac maiv dangx. Ziux Ziouv longc E^li^yaa gorngv nyei waac. Yiem gau, nqa'haav biauv-ziouv nyei dorn, se naaiv dauh auv-guaav nyei dorn, butv baengc. Baengc yaac hniev haic, gunv zoux gunv kouv, taux ninh nyei qiex dangx mi'aqv. Auv-guaav gorngv mbuox E^li^yaa, Tin-Hungh nyei mienh aah! Meih buatc yie zoux haaix nyungc dorngc meih fai? Meih daaih naaiv bun yie jangx zuqc yie nyei zuiz yaac bun yie nyei dorn daic? E^li^yaa dau, Zorqv meih nyei dorn bun yie maah! E^li^yaa ziouc zorqv wuov dauh dorn yiem auv-guaav nyei buoz hlorpv daaih dorh faaux gu'nguaaic taux ninh yiem wuov qongx, an jienv coux. Ninh ziouc longc qiex mbui nyei heuc Ziouv, O Ziouv, yie nyei Tin-Hungh aac, yie yiem naaiv dauh auv-guaav nyei biauv. Meih yaac bun ninh zuqc zeqc naanc, bun ninh nyei dorn daic? E^li^yaa ziouc mbaapv njiec wuov dauh dorn nyei sin buo nzunc yaac heuc Ziouv, O Ziouv, yie nyei Tin-Hungh aac, tov bun naaiv dauh dorn nyei maengc nzuonx daaih yiem ninh nyei sin. Ziouv muangx E^li^yaa nyei qiex, naaiv dauh dorn nyei maengc ziouc nzuonx daaih yiem ninh nyei sin. ninh ziouc nangh daaih aqv. E^li^yaa yiem gu'nguaaic wuov nzangh-biauv hlorpv naaiv dauh dorn njiec daaih bieqc biauv mingh, jiu naaiv dauh dorn bun ninh nyei maa yaac gorngv, Mangc maah! Meih nyei dorn nangh daaih aqv. Wuov dauh m'sieqv dorn gorngv mbuox E^li^yaa, Ih zanc yie hiuv duqv meih se Tin-Hungh nyei mienh. Ziouv longc meih nyei nzuih gorngv nyei waac yaac za'gengh zien nyei. Da'yietv Hungh Douh 18 zaang. Hoz dauh gorngv, E^li^yaa mingh buangh Aa^hapc. Da'yietv yiemc mingh taux 15 yiemc. Jiex daaih lauh nyei, taux lungh haanz nyei da'faam hnyangx, Ziouv gorngv mbuox E^li^yaa, Mingh buangh Aa^hapc Hungh aqv. Yie ziouc bun lungh duih mbiungc njiec ndau-beih. E^li^yaa ziouc mingh buangh Aa^hapc. Wuov zanc Saa^maa^lie zuqc domh huaang domh ngorc. Aa^hapc heuc goux ninh nyei hungh dinc wuov dauh O^mbaa^ndi daaih. O^mbaa^ndi za'gengh taaih Ziouv. Ye^se^mben daix Ziouv nyei douc waac mienh wuov zanc, O^mbaa^ndi dorh 100 dauh douc waac mienh bingx jienv i norm mbaengx-kuotv, yietc norm mbaengx-kuotv 50 dauh. Ninh yaac dorh njuov caux wuom mingh juang ninh mbuo. Aa^hapc gorngv mbuox O^mbaa^ndi, Oix zuqc saau gormx naaiv norm deic-bung maaih wuom-zingv nyei dorngx caux norm-norm horngz mangc gaax, nziex haih lorz duqv deix miev yungz lorh maaz, njoux lorh maaz nyei maengc, bun maiv zuqc daic. Ninh mbuo ziouc bun nqoi yietc dauh mingh yietc bung ndau. Aa^hapc ganh mingh bung, O^mbaa^ndi mingh bung. O^mbaa^ndi yangh jauv mingh wuov zanc, E^li^yaa buangh zuqc ninh. O^mbaa^ndi zieqv duqv ninh ziouc mbaapv njiec ndau gorngv, Yie nyei ziouv, E^li^yaa aah! Za'gengh dongh meih fai? E^li^yaa dau, Zeiz nyei, dongh yie. Mingh mbuox meih nyei ziouv, E^li^yaa yiem naaiv. O^mbaa^ndi gorngv, Yie zoux dorngc haaix nyungc meih cingx zorqv yie, meih nyei bou, jiu bun Aa^hapc Hungh daix yie? Yie ziangv jienv yietc liuz ziangh nyei Ziouv. Maiv maaih haaix fingx mienh fai haaix norm guoqv yie nyei ziouv maiv paaiv mienh mingh lorz meih. Haaix fingx mienh fai haaix norm guoqv nyei mienh gorngv meih maiv yiem naaic, hungh diex bun ninh mbuo houv waac gorngv ninh mbuo za'gengh lorz maiv buatc meih. Ih zanc meih heuc yie mingh lorz yie nyei ziouv gorngv, E^li^yaa yiem naaiv. Yie yietv leih nqoi meih. Ziouv nyei Singx Lingh oix dorh meih mingh haaix norm dorngx yie maiv hiuv. Se gorngv yie mingh mbuox Aa^hapc, ninh yaac lorz maiv buatc meih, ninh ziouc daix yie aqv. Maiv gunv yiem yie, meih nyei bou, lunx nyei ziangh hoc taux ih zanc yie taaih Ziouv. Yie nyei ziouv aac, maiv maaih haaix dauh mbuox meih. Ye^se^mben daix Ziouv nyei douc waac mienh wuov zanc yie hnangv haaix nor zoux? Yie dorh 100 dauh Ziouv nyei douc waac mienh bingx i norm mbaengx-kuotv, yietc norm mbaengx-kuotv 50 dauh. Yie yaac dorh njuov caux wuom mingh juang ninh mbuo. Ih zanc meih mbuox yie mingh lorz yie nyei ziouv, gorngv, E^li^yaa yiem naaiv, ninh zungv oix daix yie. E^li^yaa gorngv, Yie ziangv jienv yietc liuz ziangh nyei Ziouv, se Nernh Jiex nyei Ziouv, dongh yie fu-sux wuov dauh, laengz waac, ih hnoi yie ndongc haaix zungv oix mingh buangh Aa^hapc. Hoz dauh gorngv, E^li^yaa buangh Aa^hapc, 16 yiemc mingh taux 19 yiemc. O^mbaa^ndi ziouc mingh buangh Aa^hapc yaac mbuox ninh. Aa^hapc ziouc mingh buangh E^li^yaa. Ninh buatc E^li^yaa wuov zanc ninh gorngv, Se dongh meih, dongh bun I^saa^laa^en Mienh zuqc kouv wuov dauh fai? E^li^yaa dau, Se maiv zeiz yie bun I^saa^laa^en Mienh zuqc kouv. Se meih caux meih nyei die nyei douh zong, weic zuqc meih guangc Ziouv nyei leiz-latc mingh zaangc Mbaa^an zienh, Ih zanc meih oix zuqc heuc I^saa^laa^en nyei zuangx mienh gapv zunv yiem Kaan^men Mbong buangh yie. Yaac oix zuqc dorh Mbaa^an zienh nyei 450 dauh douc waac mienh caux Aa^se^laa zienh nyeiz nyei 400 dauh, dongh juangc Ye^se^mben Hungh maac nyei dieh nyanc wuov deix douc waac mienh. Hoz dauh gorngv, E^li^yaa yiem Kaan^men Mbong, 20 yiemc mingh taux 40 yiemc. Aa^hapc bun waac mingh taux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh yaac bun yietc zungv douc waac mienh gapv zunv yiem Kaan^men Mbong. E^li^yaa mingh nitv fatv zuangx mienh, dorng jienv ninh mbuo gorngv, Meih mbuo nyei hnyouv oix mbungh mbienv naaiv deix i diuc jauv taux haaix zanc? Se gorngv Ziouv se Tin-Hungh, gan ninh maah! Mv baac se gorngv Mbaa^an se Tin-Hungh, gunv gan ninh aqv. Zuangx baeqc fingx maiv dau yietc joux. E^li^yaa gorngv mbuox mienh, Zoux Ziouv nyei douc waac mienh kungx zengc yie ganh nduqc dauh hnangv. Mv baac maaih Mbaa^an nyei douc waac mienh 450 dauh. Tov dorh i dauh ngongh gouv daaih bun yie mbuo, bun Mbaa^an nyei douc waac mienh ginv dauh yaac haqv benx yietc nqanx yietc nqanx, an jienv zaangh gu'nguaaic mv baac maiv dungx diemv douz. Yie yaac liuc leiz yietc dauh an jienv zaangh gu'nguaaic mv baac maiv diemv douz. Meih mbuo heuc meih mbuo nyei zienh nyei mbuox, yie yaac heuc Ziouv nyei mbuox. Haaix dauh longc douz dau, wuov dauh se Tin-Hungh aqv. Zuangx baeqc fingx dau, Hnangv naaiv gorngv se longx nyei. E^li^yaa gorngv mbuox Mbaa^an nyei douc waac mienh, Meih mbuo ginv dauh ngongh liuc leiz ziangx ndaangc weic zuqc meih mbuo mienh camv. Gunv heuc meih mbuo nyei zienh nyei mbuox, mv baac maiv dungx diemv douz. Ninh mbuo ziouc zorqv yietc dauh, dongh dorh daaih bun ninh mbuo nyei ngongh gouv liuc leiz ziangx nzengc. Yiem lungh ndorm ninh mbuo heuc Mbaa^an nyei mbuox taux lungh aanx. Ninh mbuo heuc, O Mbaa^an aah! Dau yie mbuo maah! Mv baac maiv maaih haaix nyungc qiex, maiv maaih haaix dauh dau. Ninh mbuo yaac huing jienv ninh mbuo nyei ziec-dorngh cangx heix. Ziangx lungh aanx, E^li^yaa jiez gorn huotv ninh mbuo. Ninh gorngv, Aengx heuc gauh hlo deix maah! Ninh benx yietc dauh zienh, nziex ninh nyei hnyouv hnamv jienv ganh diuc jauv fai la'nyauv haaix nyungc, fai cuotv jauv mingh haaix ndau, nziex ninh bueix m'njormh, oix zuqc heuc ninh nyie. Ninh mbuo ziouc heuc gauh mbui deix. Ninh mbuo yaac ei jienv ninh mbuo nyei leiz longc nzuqc caux cang nangv guetv ninh mbuo nyei sin bun nziaamv liouc cuotv. Njiec aanx ninh mbuo njoh-njoh njaai-njaai nyei heuc jienv mingh taux lungh maanz-hmuangx ziec nyei ziangh hoc, mv baac maiv maaih haaix nyungc qiex mbui, maiv maaih haaix dauh dau, yaac maiv maaih haaix dauh muangx. E^li^yaa gorngv mbuox baeqc fingx, Daaih yie naaiv maah! Ninh mbuo ziouc mingh ninh wuov. E^li^yaa ziouc zorc Ziouv nyei ziec-dorngh weic zuqc ziec-dorngh mbaang mi'aqv. E^li^yaa zorqv 12 norm la'bieiv ziux Yaakopv nyei dorn bun njiec nyei fingx, se dongh Ziouv gorngv mbuox naaiv dauh Yaakopv, Meih nyei mbuox oix zuqc heuc I^saa^laa^en. E^li^yaa longc naaiv deix la'bieiv weic Ziouv nyei mengh ceix norm ziec-dorngh. Ninh aengx wetv zuonx huing gormx ziec-dorngh gaux an 15 gorngc wuom. Ninh zorqv zaangh an jienv ziec-dorngh gu'nguaaic, zorqv ngongh haqv benx yietc nqanx yietc nqanx an jienv zaangh gu'nguaaic. Ninh ziouc gorngv mbuox mienh, Zaangh biei tongv wuom daaih dox ziec nyei ga'naaiv caux zaangh gu'nguaaic. Ninh yaac gorngv, Aengx dox nzunc. Ninh aengx gorngv, Aengx dox da'faam nzunc. Wuom ziouc liouc njiec ziec-dorngh. Liemh zuonx maaih wuom buangv nzengc. Taux lungh maanz-hmuangx ziec nyei ziangh hoc, douc waac mienh, E^li^yaa, mingh nitv ziec-dorngh fatv daux gaux gorngv, O Ziouv, Apc^laa^ham, I^sakc caux Yaakopv nyei Tin-Hungh aac, Tov meih biux mengh meih se I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, yaac biux mengh yie zoux meih nyei bou yaac ei jienv meih paaiv nyei waac zoux naaiv deix yietc zungv sic. Tov meih dau yie, O Ziouv aah! Tov dau yie weic bun naaiv deix mienh hiuv duqv meih, Ziouv, se Tin-Hungh, meih yaac bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih. Ziouv ziouc bun douz njiec daaih buov ziec nyei ga'naaiv caux zaangh caux la'bieiv caux nie qui nzengc, yaac buov yiem zuonx nyei wuom nqaai. Zuangx baeqc fingx buatc liuz naaiv deix sic, ninh mbuo puoqv njiec ndau gorngv, Ziouv se Tin-Hungh! Ziouv se Tin-Hungh! E^li^yaa mbuox ninh mbuo, Zorqv Mbaa^an nyei douc waac mienh aqv. Maiv dungx bun yietc dauh biaux ndutv. Zuangx mienh ziouc zorqv ninh mbuo. E^li^yaa dorh ninh mbuo mingh taux Ki^son Ndoqv, yiem wuov daix nzengc ninh mbuo. Hoz dauh gorngv, E^li^yaa daux gaux tov mbiungc. 41 yiemc mingh taux 46 yiemc. E^li^yaa gorngv mbuox Aa^hapc, Gunv mingh nyanc mingh hopv aqv, weic zuqc ih zanc maaih domh mbiungc nyei qiex. Aa^hapc ziouc mingh nyanc, mingh hopv. Mv baac E^li^yaa faaux wuov jiex Kaan^men Mbong-ningv mingh gueic njiec ndau, hmien yiem i bung cing-mborqc mbu'ndongx. Ninh mbuox ninh nyei bou, Meih mingh hungx jienv koiv wuov bung mangc. Ninh nyei bou mingh mangc yaac nzuonx daaih gorngv, Maiv maaih haaix nyungc. E^li^yaa aengx gorngv siec nzunc, Aengx mingh mangc maah! Da'cietv nzunc wuov nzunc ninh nyei bou gorngv, Maaih dorv mbuonx faix nyei, lomh mienh nyei buoz-zaangv yiem koiv faaux. E^li^yaa ziouc gorngv, Mingh mbuox Aa^hapc, Liuc leiz maaz-cie njiec mingh aqv. Nziex mbiungc haih dangv jienv meih. Aav deix dangh hnangv lungh hmuangx, maaih mbuonx-jieqv, maaih domh mbiungc-nziaaux. Aa^hapc ziouc zueiz cie mingh Yitv^le^en. Ziouv nyei qaqv njiec E^li^yaa, ninh ziouc baeng domh lui faaux fapv jienv houh hlaang, tiux njiec ndaangc Aa^hapc taux Yitv^le^en. Da'yietv Hungh Douh 19 zaang. Hoz dauh gorngv, E^li^yaa biaux mingh Holepv Mbong. Da'yietv yiemc mingh taux da'betv yiemc. Aa^hapc zorqv E^li^yaa zoux nyei yietc zungv sic caux ninh hnangv haaix nor longc nzuqc ndaauv daix Mbaa^an zienh nyei zuangx sai mienh, gorngv mbuox Ye^se^mben. Ye^se^mben ziouc paaiv douc fienx mienh mingh mbuox E^li^yaa, Se gorngv njang hnoi taux naaiv norm ziangh hoc yie maiv duqv zoux bun meih nyei maengc hnangv meih zoux bun wuov deix mienh nyei maengc, tov bun zuangx zienh zoux bun yie zungv gauh hniev. E^li^yaa gamh nziex haic ziouc cuotv jauv biaux maengc. Ninh mingh taux Yu^ndaa Deic-Bung nyei Mbe^e^qe^mbaa yaac guangc jienv ninh nyei bou yiem naaic. Mv baac ninh ganh bieqc deic-bung-huaang yangh yietc hnoi nyei jauv, ziouc zueiz njiec yietc diuh ndiangx-gorn tov Tin-Hungh bun ninh daic. Ninh daux gaux gorngv, O Ziouv aah! Mbuoqc naaiv gaux aqv. Tov zorqv yie nyei maengc, weic zuqc yie maiv gauh longx yie nyei ong-taaix. Ninh ziouc bueix njiec ndiangx ga'ndiev m'njormh aqv. Liemh zeih maaih dauh fin-mienh daaih maan jienv ninh gorngv, Jiez sin daaih nyanc maah! Ninh mangc ziouc buatc yiem ninh nyei m'nqorngv ga'hlen maaih norm njuov ziqv jienv la'bieiv-jorm gu'nguaaic, yaac maaih baengh wuom. Ninh nyanc liuz hopv liuz aengx bueix njiec mi'aqv. Ziouv nyei fin-mienh aengx daaih da'nyeic nzunc ziouc maan jienv ninh yaac gorngv, Jiez sin daaih nyanc maah! Weic zuqc meih oix zuqc yangh nyei jauv jiex ndaangc meih nyei qaqv. E^li^yaa ziouc jiez sin nyanc yaac hopv. Naaiv deix nyanc hopv bun ninh maaih qaqv yangh 40 hnoi 40 muonz taux Holepv, Tin-Hungh nyei mbong wuov. Hoz dauh gorngv, Ziouv hinc cuotv bun E^li^yaa buatc. Da'juov yiemc mingh taux 18 yiemc. Yiem Holepv ninh bieqc norm mbaengx-kuotv jiex muonz, Ziouv gorngv mbuox ninh, E^li^yaa aac, meih zoux haaix nyungc yiem naaiv? E^li^yaa dau, Yie weic Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh, jorm hnyouv nyei zoux weic zuqc I^saa^laa^en Mienh guangc meih nyei ngaengc waac, caeqv waaic meih nyei ziec-dorngh, longc nzuqc ndaauv daix meih nyei douc waac mienh. Ih zanc kungx zengc yie nduqc dauh mienh hnangv. Ninh mbuo yaac oix zorqv yie nyei maengc. Ziouv gorngv, Cuotv mingh yiem mbong gu'nguaaic souv jienv yie nyei nza'hmien. Ziouv ziouc jiex ninh nyei nza'hmien, maaih henv haic nyei domh nziaaux buonc daaih bun mbong yiem Ziouv nyei nza'hmien mbaang. La'bieiv yaac mbaaix, mv baac Ziouv maiv yiem nziaaux. Nziaaux baac, ndau ziouc dongz, mv baac Ziouv maiv yiem ndau-dongz gu'nyuoz. Ndau dongz baac, aengx maaih douz, mv baac Ziouv maiv yiem douz. Douz jiex liuz, maaih qiex faix nyei, suonc nyei. E^li^yaa muangx haiz naaiv deix qiex ziouc zorqv ninh nyei lui-ndaauv buang jienv hmien, cuotv daaih souv jienv kuotv ndaangc. Maaih qiex caux ninh gorngv, E^li^yaa aac, meih zoux haaix nyungc yiem naaiv? Ninh gorngv, Yie weic Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh, jorm hnyouv nyei zoux, weic zuqc I^saa^laa^en Mienh guangc meih nyei ngaengc waac, caeqv waaic meih nyei ziec-dorngh, longc nzuqc ndaauv daix meih nyei douc waac mienh. Ih zanc kungx zengc yie nduqc dauh mienh hnangv. Ninh mbuo yaac oix zorqv yie nyei maengc. Ziouv gorngv mbuox ninh, Meih mingh aqv. Gan meih nyei jauv nzuonx taux Ndaa^matv^gatc nyei deic-bung-huaang. Taux wuov meih oix zuqc longc youh orn Haa^saa^en zoux Silie nyei hungh, yaac oix zuqc longc youh orn Nimsi nyei dorn, Ye^hu, zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh, yaac orn yiem Aa^mben^me^ho^laa wuov dauh Saafaatv nyei dorn, E^li^saa, zoux douc waac mienh div meih. Haaix dauh biaux ndutv Haa^saa^en nyei nzuqc ndaauv, Ye^hu ziouc daix. Haaix dauh biaux ndutv Ye^hu nyei nzuqc ndaauv, E^li^saa ziouc daix. Mv baac yiem I^saa^laa^en Deic-Bung yie oix liouh njiec 7000 dauh mienh, se ninh mbuo nyei cing-mborqc maiv gueic njiec baaix fai nzuih yaac maiv zom jiex Mbaa^an zienh nyei miuc-fangx. Hoz dauh gorngv, Ziouv heuc E^li^saa, 19 yiemc mingh taux 21 yiemc. E^li^yaa ziouc cuotv wuov norm dorngx, lorz buatc Saafaatv nyei dorn, E^li^saa. Wuov zanc E^li^saa longc 12 doix ngongh laih ndau. Ninh longc 12 wuov doix. E^li^yaa jiex taux wuov ziouc zorqv ninh ganh nyei domh lui guaax jienv E^li^saa. E^li^saa ziouc guangc jienv ngongh tiux zunc jienv E^li^yaa mingh. Ninh gorngv, Tov bun yie zom yie nyei diex maac ndaangc, nqa'haav yie ziouc gan meih mingh. E^li^yaa gorngv mbuox ninh, Gunv nzuonx mingh maah! Yie maiv zoux haaix nyungc laanh meih. E^li^saa ziouc leih E^li^yaa nzuonx mingh zorqv ninh wuov doix ngongh daix daaih, longc laih-bieiv zoux zaangh zouv orv bun zuangx mienh. Ninh mbuo ziouc nyanc aqv. Nqa'haav ninh gan jienv E^li^yaa mingh fu-sux ninh. Da'yietv Hungh Douh 20 zaang. Hoz dauh gorngv, Mben^haa^ndatc mborqv Saa^maa^lie. Da'yietv yiemc mingh taux 12 yiemc. Silie Guoqv nyei hungh, Mben^haa^ndatc, diuc nzoih ninh nyei baeng-guanh, maaih 32 dauh hungh caux ninh mbuo nyei maaz caux mborqv jaax nyei maaz-cie. Ninh ziouc faaux mingh weih jienv mborqv Saa^maa^lie Zingh. Ninh paaiv douc fienx mienh bieqc zingh mingh mbuox I^saa^laa^en nyei hungh, Aa^hapc, Mben^haa^ndatc hnangv naaiv nor gorngv, Meih nyei jiem nyaanh benx yie nyei. Meih nyei gauh longx jiex nyei auv caux fu'jueiv yaac benx yie nyei. I^saa^laa^en nyei Hungh dau, Yie nyei Ziouv, Hungh Diex aah! Hnangv meih gorngv nor, yie caux yie maaih nyei yietc zungv benx meih nyei. Douc fienx mienh aengx daaih nzunc gorngv, Mben^haa^ndatc hnangv naaiv nor gorngv, Yie bun waac mingh heuc meih zorqv meih nyei jiem nyaanh caux meih nyei auv, meih nyei fu'jueiv jiu bun yie. Mv baac njang hnoi leih maiv go naaiv norm ziangh hoc, yie bun yie nyei jien mingh meih wuov sou meih nyei biauv caux meih nyei jien nyei biauv. Ninh mbuo buatc haaix nyungc horpc ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo ziouc zorqv dorh mingh aqv. I^saa^laa^en Mienh nyei hungh heuc wuov norm deic-bung nyei zuangx mienh gox daaih zunv, gorngv mbuox ninh mbuo, Mangc maah! Naaiv dauh mienh za'gengh oix cuoqv sic aqv, weic zuqc ninh bun waac daaih heuc yie zorqv yie nyei auv, yie nyei fu'jueiv caux yie nyei jiem nyaanh fungx mingh bun ninh. Yie yaac maiv ngaengc ninh. Zuangx mienh gox caux zuangx baeqc fingx gorngv, Maiv dungx muangx, maiv dungx laengz. Aa^hapc Hungh ziouc dau Mben^haa^ndatc nyei douc fienx mienh, Yie nyei Ziouv, Hungh Diex aah! Daauh nzunc meih heuc yie zoux nyei yietc zungv yie oix ei jienv zoux. Mv baac naaiv nzunc tov nyei yie maiv haih zoux. Douc fienx mienh ziouc nzuonx mingh mbuox Mben^haa^ndatc. Mben^haa^ndatc aengx bun waac mingh mbuox Aa^hapc, Yie oix dorh mienh camv nyei mingh mietc meih mbuo. Saa^maa^lie nyei nie-mbung zungv maiv gaux ninh mbuo yietc dauh yietc nyau. Se gorngv yie maiv zoux, tov zuangx zienh hniev-hniev nyei zoux bun yie. I^saa^laa^en nyei hungh dau, Oix zuqc mbuox ninh, maiv gaengh zuqv mborqv jaax nyei zorng-zuqv mingh mborqv jaax nyei mienh maiv horpc zuqc bungx waac-maux hnangv mborqv liuz jaax jaiv nqoi mborqv jaax nyei zorng-zuqv nor. Mben^haa^ndatc caux zuangx hungh diex yiem ninh mbuo nyei ndopv-liuh hopv diuv wuov zanc, Mben^haa^ndatc haiz naaiv deix fienx, ninh ziouc gorngv mbuox ninh nyei baeng, Gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei dorngx liuc leiz ziangx mborqv jaax aqv. Gorqv-mienh ziouc mingh yiem gorqv-mienh nyei dorngx liuc leiz ziangx mborqv wuov norm zingh. Hoz dauh gorngv, Aa^hapc mborqv hingh Mben^haa^ndatc, 13 yiemc mingh taux 34 yiemc. Maaih dauh douc waac mienh daaih lorz I^saa^laa^en Mienh nyei hungh, Aa^hapc. Ninh gorngv, Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Meih buatc naaiv deix domh baeng-guanh fai? Ih hnoi yie oix zorqv ninh mbuo jiu bun meih. Meih ziouc hiuv duqv yie se Ziouv. Aa^hapc naaic, Bangc haaix dauh zoux? Douc waac mienh gorngv, Ziouv hnangv naaiv gorngv, Bangc zuangx saeng-ziouv nyei baeng-bieiv lunx. Aa^hapc naaic, Haaix dauh oix zuqc jiez gorn mborqv? Douc waac mienh dau, Meih oix zuqc jiez gorn mborqv. Hungh diex ziouc diuc nzoih dauh dauh saeng-ziouv nyei mienh lunx mienh, yietc zungv maaih 232 dauh. Nqa'haav aengx diuc nzoih I^saa^laa^en nyei zuangx baeng, yietc zungv maaih 7000 dauh. Ziangx lungh aanx ninh mbuo cuotv zingh mingh mborqv jaax doix Mben^haa^ndatc caux tengx ninh wuov deix 32 dauh hungh diex yiem ninh mbuo nyei ndopv-liuh hopv gau diuv oix nquin aqv. Saeng-ziouv nyei mienh lunx mienh cuotv zingh ndaangc. Mben^haa^ndatc paaiv mienh cuotv mingh zaah deic-bung. Ninh mbuo nzuonx daaih gorngv, Maaih mienh yiem Saa^maa^lie hungx jienv daaih aqv. Mben^haa^ndatc gorngv, Se gorngv ninh mbuo daaih weic oix gorngv horpc, liemh nangh zorqv ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo daaih mborqv jaax, liemh nangh nyei zorqv ninh mbuo maah! Naaiv deix mienh ziouc cuotv zingh mingh, se zuangx saeng-ziouv nyei mienh lunx mienh. Baeng-guanh yaac gan jienv ninh mbuo mingh. Gorqv-mienh daix caux gorqv-mienh mborqv jaax wuov deix win-wangv, Silie Mienh biaux. I^saa^laa^en Mienh zunc jienv gan ninh mbuo nyei nqa'haav nqaang. Mv baac Silie nyei hungh, Mben^haa^ndatc, geh jienv maaz caux geh maaz nyei baeng tiux biaux. I^saa^laa^en nyei hungh cuotv zingh mingh caangv maaz caux mborqv jaax nyei cie, yaac daix Silie Mienh camv haic. Nqa'haav wuov dauh douc waac mienh daaih lorz I^saa^laa^en Mienh nyei hungh gorngv, Meih oix zuqc henv jiez daaih weic zuqc taux cun-gen hnoi Silie nyei hungh zungv oix daaih mborqv meih aqv. Silie nyei hungh, Mben^haa^ndatc, nyei jien gorngv mbuox ninh, I^saa^laa^en Mienh nyei zienh se yiem mbong nyei zienh, ninh mbuo cingx daaih gauh henv mbuo. Mv baac bun mbuo yiem ndau-baengh mborqv nor, mbuo ndongc haaix zungv gauh henv ninh mbuo. Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux. Tov zorqv yietc zungv hungh diex cuotv, maiv dungx bun gunv mborqv jaax nyei jauv, aengx liepc baengh-bieiv div ninh mbuo. Meih oix zuqc liepc baengh-guanh ndongc zinh ndaangc daic wuov deix camv, yaac lorz maaz div maaz, lorz mborqv jaax nyei maaz-cie div mborqv jaax nyei maaz-cie. Mbuo ziouc yiem ndau-baengh caux I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax. Hnangv naaic mbuo ndongc haaix zungv hingh aqv. Mben^haa^ndatc haiz horpc hnyouv ziouc ei jienv zoux. Taux da'nyeic hnyangx nyei cun-gen hnoi, Mben^haa^ndatc diuc nzoih Silie nyei baeng yaac cuotv mingh taux Aa^fekv Zingh, oix caux I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax. I^saa^laa^en Mienh yaac diuc nzoih baeng, bun jienv bienh fuix, ziouc cuotv mingh caux ninh mbuo mborqv jaax. Ninh mbuo hnangv i guanh zoqc nyei yungh liepc ciangv yiem Silie baeng nyei ciangv doix-ngaanc. Silie nyei baeng buangv nzengc ndau-beih. Tin-Hungh nyei mienh daaih mbuox I^saa^laa^en nyei hungh, Ziouv hnangv naaiv gorngv, Laaix Silie Mienh gorngv Ziouv se yiem mbong nyei zienh, maiv zeiz horngz nyei zienh. Yie oix zorqv naaiv domh guanh baeng jiu bun yiem meih nyei buoz-ndiev, meih ziouc hiuv duqv yie se Ziouv. I^saa^laa^en Mienh caux Silie Mienh nyei ciangv doix-ngaanc, ninh mbuo yiem ciangv siec hnoi. Taux siec hnoi wuov hnoi ninh mbuo ziouc cuotv mingh mborqv jaax aqv. Nduqc hnoi hnangv, I^saa^laa^en Mienh daix yietc sinx dauh Silie Mienh nyei yangh jauv baeng. Silie Mienh zengc njiec nyei baeng biaux bieqc Aa^fekv Zingh. Zingh laatc mbaang njiec, ndapv daic 24000 dauh. Mben^haa^ndatc biaux bieqc zingh gu'nyuoz bingx jienv zingh gu'nyuoz jiex nyei yietc qongx. Ninh nyei jien gorngv mbuox ninh, Yie mbuo haiz gorngv I^saa^laa^en Mienh nyei hungh korv-lienh mienh, bun yie mbuo sai jienv la'maah-ndie-cou yaac zorqv hlang kou jienv m'nqorngv mingh lorz I^saa^laa^en nyei hungh, nziex ninh oix liouh meih nyei maengc. Ninh mbuo ziouc sai jienv la'maah-ndie-cou, m'nqorngv yaac kou jienv hlang, mingh lorz I^saa^laa^en nyei hungh. Ninh mbuo gorngv, Meih nyei bou, Mben^haa^ndatc, gorngv, Tov meih liouh ninh nyei maengc oc. Hungh diex dau, Ninh corc maaih maengc nyei. Ninh zoux hnangv yie nyei youz. Naaiv deix mienh haiz ninh hnangv naaiv nor gorngv ziouc siepv-siepv nyei zorqv ninh nyei waac gorngv, Zeiz nyei. Mben^haa^ndatc hnangv meih nyei youz. Hungh diex gorngv, Mingh dorh ninh daaih maah! Mben^haa^ndatc cuotv daaih wuov zanc, Aa^hapc heuc ninh faaux Aa^hapc nyei mborqv jaax cie. Mben^haa^ndatc gorngv, Yie nyei die caangv meih nyei die nyei wuov deix zingh yie oix fungx nzuonx bun meih. Meih gunv liepc meih ganh nyei hei-horngc yiem Ndaa^maa^gatc Zingh hnangv yie nyei die yiem Saa^maa^lie liepc nor. Aa^hapc gorngv, Ziux meih gorngv nyei liepc ngaengc waac yie ziouc bungx meih mingh. Ninh ziouc caux Mben^haa^ndatc liepc ngaengc waac aengx bungx ninh mingh aqv. Hoz dauh gorngv, Douc waac mienh dingc Aa^hapc nyei zuiz. 35 yiemc mingh taux 43 yiemc. Maaih guanh douc waac mienh nyei yietc dauh ziux Ziouv gorngv nyei waac mbuox caux ninh zoux guanh nyei yietc dauh doic, Tov meih mborqv yie. Mv baac wuov dauh mienh maiv kangv mborqv ninh. Ninh ziouc gorngv, Laaix meih maiv muangx Ziouv nyei waac, meih yietv leih yie, maaih dauh sien oix ngaatc daic meih. Wuov dauh mienh yietv leih nqoi hnangv ziouc maaih dauh sien daaih ngaatc daic ninh mi'aqv. Wuov dauh douc waac mienh aengx buangh zuqc ganh dauh mienh ziouc gorngv mbuox ninh, Tov mborqv yie maah! Wuov dauh mienh ziouc mborqv ninh mun mi'aqv. Naaiv dauh douc waac mienh ziouc mingh souv jienv jauv-hlen zuov hungh diex jiex. Ninh longc ndie buang jienv m'zing weic bun mienh zieqv maiv duqv ninh. Hungh diex jiex jauv wuov zanc, wuov dauh douc waac mienh heuc jienv gorngv mbuox hungh diex, Meih nyei bou yiem mborqv jaax ciangv wuov zanc, maaih dauh mienh dorh dauh zorqv daaih nyei win-wangv daaih gorngv, Goux longx naaiv dauh mienh. Se gorngv ninh biaux ndutv, meih nyei maengc oix zuqc div ninh nyei maengc. Maiv zei aeqv, oix zuqc cuotv 21 joih nyaanh. Mv baac yie, meih nyei bou, nyauv jienv naaiv nyauv jienv wuov nyei ziangh hoc, maiv buatc naaiv dauh mienh mi'aqv. I^saa^laa^en nyei hungh gorngv, Meih nyei zuiz m'daaih oix zuqc hnangv naaic dingc weic zuqc meih ganh dingc liuz aqv. Wuov dauh douc waac mienh ziouc siepv-siepv nyei zorqv nqoi buang m'zing nyei ndie. I^saa^laa^en nyei hungh diex ziouc zieqv duqv ninh benx yietc dauh wuov deix douc waac mienh. Ninh gorngv mbuox hungh diex, Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Weic zuqc meih bungx yietc dauh dongh yie dingc oix zuqc daic nyei mienh biaux, meih nyei maengc oix zuqc div ninh nyei maengc. Meih nyei baeqc fingx yaac div ninh nyei baeqc fingx. I^saa^laa^en nyei hungh, Aa^hapc, ziouc nzuonx taux Saa^maa^lie, ninh nyei hungh dinc wuov, youc qiex jiez youc nzauh. Da'yietv Hungh Douh 21 zaang. Hoz dauh gorngv, Aa^hapc mueic jieqv Naa^mbotc nyei a'ngunc huingx. Da'yietv yiemc mingh taux 29 yiemc. Naaiv deix sic jiex liuz, nqa'haav aengx maaih deix sic cuotv. Maaih dauh Yitv^le^en Mienh, mbuox heuc Naa^mbotc, maaih norm a'ngunc huingx yiem Yitv^le^en, nitv Saa^maa^lie Hungh, Aa^hapc, nyei hungh dinc. Aa^hapc gorngv mbuox Naa^mbotc, Tov bun meih nyei a'ngunc huingx yie zoux lai nyei huingx weic zuqc yiem nitv yie nyei hungh dinc. Yie ziouc zorqv ganh norm gauh longx nyei a'ngunc huingx tengx meih tiuv, fai meih oix longc nyaanh, yie ziouc bun ziqc huingx nyei jaax-zinh meih. Mv baac Naa^mbotc dau, Naaiv se yie yiem ong-taaix mbuo nzipc nyei buonc. Ziouv maiv bun yie zorqv bun ganh dauh. Aa^hapc ziouc nzuonx biauv, hnyouv nzauh yaac qiex jiez nyei weic zuqc wuov dauh Yitv^le^en Mienh, Naa^mbotc, gorngv, Yie maiv haih zorqv ong-taaix mbuo nzipc nyei buonc bun meih. Aa^hapc ziouc bueix jienv coux, hmien mienh mienv wuov, maiv kangv nyanc haaix nyungc. Ninh nyei auv, Ye^se^mben Hungh maac, bieqc daaih naaic ninh, Meih weic haaix diuc hnyouv ndongc naaic nzauh, maiv nyanc hnaangx? Aa^hapc dau, Weic zuqc yie gorngv mbuox Yitv^le^en Mienh, Naa^mbotc, maaic meih nyei a'ngunc huingx bun yie, fai se gorngv meih horpc hnyouv nor, yie zorqv ganh norm a'ngunc huingx tiuv bun meih. Mv baac ninh dau, Yie maiv zorqv yie nyei a'ngunc huingx jiu bun meih. Ninh nyei auv, Ye^se^mben, gorngv, Meih zoux hungh gunv I^saa^laa^en maiv zeiz? Jiez sin daaih njien-njien youh-youh nyei nyanc hnaangx aqv. Yie oix zorqv Yitv^le^en Mienh, Naa^mbotc, nyei huingx jiu bun meih. Ye^se^mben ziouc dengv Aa^hapc nyei mbuox fiev fienx, yaac mborqv jienv hungh nyei yienx, fungx mingh bun caux Naa^mbotc juangc zingh nyei mienh gox caux zoux hlo nyei mienh. Wuov zeiv fienx gorngv, Oix zuqc dingc norm hnoi zei maiv nyanc haaix nyungc yaac bun Naa^mbotc zueiz jienv zuangx mienh mbu'ndongx hlang nyei dorngx. Mv baac lorz i dauh hnyouv pien nyei mienh zueiz jienv caux Naa^mbotc doix hmien yaac zoux jaav zorng-zengx gorngv ninh zioux Tin-Hungh yaac zioux hungh diex. Nqa'haav dorh ninh cuotv mingh longc la'bieiv zong daic. Caux Naa^mbotc juangc zingh yiem wuov deix mienh gox caux jien ei jienv Ye^se^mben fiev nyei waac zoux, ziux ninh fungx bun ninh mbuo nyei fienx. Ninh mbuo dingc norm hnoi zunh mbuox mienh zei maiv nyanc haaix nyungc, yaac bun Naa^mbotc zueiz baeqc fingx mbu'ndongx hlang nyei dorngx. Wuov deix i dauh hnyouv pien nyei mienh daaih zueiz jienv caux Naa^mbotc doix hmien. Ninh mbuo dorng jienv zuangx baeqc fingx gox Naa^mbotc. Ninh mbuo gorngv, Naa^mbotc zioux Tin-Hungh yaac zioux hungh diex. Zuangx mienh ziouc zorqv Naa^mbotc dorh cuotv ga'nyiec ziqc zingh, zorqv la'bieiv zong daic ninh. Nqa'haav ninh mbuo bun waac mingh mbuox Ye^se^mben, Naa^mbotc zuqc la'bieiv zong daic mi'aqv. Ye^se^mben yietv haiz Naa^mbotc zuqc la'bieiv zong daic, ninh mingh mbuox Aa^hapc, Gunv mingh zorqv Yitv^le^en Mienh, Naa^mbotc. Maiv kangv bun meih wuov norm a'ngunc huingx weic zuqc Naa^mbotc maiv yiem aqv. Ninh daic mi'aqv. Aa^hapc haiz gorngv Naa^mbotc daic mi'aqv, ninh cuotv mingh taux Yitv^le^en Mienh, Naa^mbotc, nyei a'ngunc huingx weic zorqv benx ninh nyei buonc. Ziouv gorngv mbuox Titv^mbi Mienh, E^li^yaa, mingh Saa^maa^lie buangh I^saa^laa^en Mienh nyei hungh, Aa^hapc. Ninh ih zanc yiem Naa^mbotc nyei a'ngunc huingx, oix zorqv wuov norm huingx aqv. Oix zuqc gorngv mbuox ninh, Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Meih daix dauh mienh aengx zorqv ninh nzipc nyei jaa-dingh maiv zeiz? Nqa'haav gorngv mbuox ninh, Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Juv mbiec Naa^mbotc nyei nziaamv wuov norm dorngx, juv yaac oix yiem wuov norm dorngx mbiec meih nyei nziaamv. Aa^hapc gorngv mbuox E^li^yaa, Yie nyei win-wangv aah! Meih lorz buatc yie mi'aqv. E^li^yaa dau, Yie lorz buatc meih mi'aqv, weic zuqc ei Ziouv mangc meih maaic ganh zoux orqv sic. Ziouv gorngv, Yie zungv oix bun zeqc naanc hoic meih. Yie oix guaatv nzengc meih nyei zeiv-fun. Da'faanh yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx meih nyei m'jangc dorn, maiv gunv zoux nouh fai maiv zoux nouh, pai guangc nzengc. Yie oix bun meih nyei douh zong hnangv Ne^mbatc nyei dorn, Ye^lo^mbo^am, caux Aa^hi^yaa nyei dorn, Mbaa^aa^chaa, nyei douh zong weic zuqc meih cuoqv yie qiex jiez aengx bun I^saa^laa^en Mienh baamz zuiz. Ye^se^mben aeqv, Ziouv yaac gorngv, Juv oix yiem Yitv^le^en Zingh gu'nyuoz nyanc ninh nyei sei. Da'faanh Aa^hapc nyei mienh yiem zingh daic wuov deix oix zuqc juv nyanc. Yiem wuov naah daic wuov deix oix zuqc ndaamv-lungh nyei norqc nyanc. Maiv maaih jiex yietc dauh hnangv Aa^hapc, ei Ziouv mangc maaic ganh zoux orqv sic, se ninh nyei auv, Ye^se^mben, coqv ninh zoux. Aa^hapc zoux gamh nziev haic, youx haic nyei sic, mingh zaangc miuc-fangx, hnangv Ziouv yiem I^saa^laa^en Mienh nyei wuov ndaangc maengx zunc cuotv wuov deix Aa^mo^lai Mienh. Aa^hapc haiz naaiv deix waac ninh ziouc betv ninh nyei lui-houx, zuqv jienv la'maah-ndie-cou yaac zei maiv nyanc haaix nyungc. Ninh bueix jienv yaac zuqv la'maah-ndie-cou, jiex mingh jiex daaih buatc hnyouv nzauh nzauh wuov. Ziouv aengx gorngv mbuox Titv^mbi Mienh, E^li^yaa, Meih buatc Aa^hapc hnangv haaix nor yiem yie nyei nza'hmien zatv ganh zoux faix? Weic zuqc ninh zatv ninh ganh zoux faix, yiem ninh nyei seix zeiv yie maiv bun ninh zuqc naaiv deix zeqc naanc. Mv baac yiem ninh nyei dorn nyei lungh ndiev, ninh nyei douh zong oix zuqc naaiv deix zeqc naanc. Da'yietv Hungh Douh 22 zaang. Hoz dauh gorngv, Douc Waac Mienh, Mi^kaa^yaa, gorngv Aa^hapc. Da'yietv yiemc mingh taux 28 yiemc. Buo hnyangx gu'nyuoz Silie caux I^saa^laa^en naaiv deix i norm guoqv maiv maaih mborqv jaax nyei sic. Mv baac taux da'faam hnyangx wuov hnyangx, Yu^ndaa Guoqv nyei hungh, Ye^ho^saa^fatv, daaih lorz I^saa^laa^en nyei hungh. I^saa^laa^en nyei hungh gorngv mbuox ninh nyei jien, Meih mbuo hiuv nyei fai? Laa^motv Gi^le^aatc benx mbuo nyei, mbuo yaac maiv zoux haaix nyungc. Wuov norm zingh yiem Silie hungh nyei buoz-ndiev, mbuo yaac maiv caangv nzuonx. Ninh ziouc naaic Ye^ho^saa^fatv, Meih caux yie mingh mborqv Laa^motv Gi^le^aatc fai? Ye^ho^saa^fatv dau I^saa^laa^en nyei hungh, Yie yaac hnangv meih nor. Yie nyei baeqc fingx yaac hnangv meih nyei. Yie nyei maaz yaac hnangv meih nyei. Mv baac Ye^ho^saa^faatv yaac gorngv mbuox I^saa^laa^en nyei hungh, Mbuo oix zuqc naaic Ziouv ndaangc. I^saa^laa^en nyei hungh ziouc heuc ninh nyei zuangx douc waac mienh daaih zunv, yietc zungv maaih 400 dauh. Hungh diex naaic gaax ninh mbuo, Yie mingh mborqv Laa^motv Gi^le^aatc horpc fai maiv horpc? Ninh mbuo dau, Gunv mingh aqv. Ziouv oix zorqv wuov norm zingh jiu bun yiem hungh diex nyei buoz-ndiev. Ye^ho^saa^faatv naaic gaax, Yiem naaiv maiv maaih Ziouv nyei ganh dauh douc waac mienh mbuo haih naaic nyei fai? I^saa^laa^en nyei hungh dau Ye^ho^saa^faatv, Corc maaih dauh mbuo haih bangc weic tengx mbuo naaic Ziouv, mv baac yie nzorng ninh weic zuqc ninh maiv douc jiex longx nyei waac bun yie, kungx douc ciouv nyei waac hnangv. Naaiv dauh se Imlaa nyei dorn, Me^kaa^yaa. Ye^ho^saa^faatv gorngv, Hungh diex maiv horpc zuqc hnangv naaic gorngv. I^saa^laa^en nyei hungh ziouc heuc ninh nyei yietc dauh jien daaih yaac mbuox ninh, Mingh dorh Imlaa nyei dorn, Me^kaa^yaa, siepv-siepv nyei daaih maah! I^saa^laa^en nyei hungh caux Yu^ndaa nyei hungh, Ye^ho^saa^faatv, yiem Saa^maa^lie nyei zingh gaengh ndaangc, mborqv mbiauh nyei ciangv. Gorqv-mienh zueiz jienv hungh weic yaac zorng jienv ninh mbuo nyei hungh lui. Zuangx douc waac mienh yiem jienv wuov douc jienv waac yiem. Ke^naa^aa^naa nyei dorn, Se^nde^ki^yaa, longc hlieqv zoux jorng. Ninh gorngv, Ziouv hnangv naaiv gorngv, Meih oix longc naaiv deix jorng mborqv Silie Mienh taux mietc nzengc ninh mbuo. Zuangx douc waac mienh yaac fih hnangv nyei douc waac. Ninh mbuo gorngv, Gunv mingh mborqv Laa^motv Gi^le^aatc ziouc mborqv hingh, weic zuqc Ziouv oix zorqv wuov norm zingh jiu bun yiem hungh diex nyei buoz-ndiev. Mingh heuc Me^kaa^yaa daaih wuov dauh douc fienx mienh gorngv mbuox ninh. Zuangx douc waac mienh dongh joux waac gorngv hungh diex oix duqv longx. Tov meih caux wuov deix dongh joux waac gorngv yaac kungx gorngv hungh diex oix duqv longx hnangv. Mv baac Me^kaa^yaa gorngv, Yie ziangv jienv ziangh jienv nyei Ziouv laengz waac. Ziouv gorngv haaix nyungc yie kungx haih gorngv wuov nyungc hnangv. Mingh taux hungh diex wuov zanc, hungh diex naaic ninh, Me^kaa^yaa aac, yie mbuo mingh mborqv Laa^motv Gi^le^aatc horpc fai maiv horpc? Me^kaa^yaa dau, Gunv mingh mborqv yaac mborqv duqv hingh. Ziouv oix zorqv wuov norm zingh jiu bun yiem hungh diex nyei buoz-ndiev. Mv baac hungh diex gorngv mbuox ninh, Yie bun meih houv mbu'ziex nzunc waac meih dengv Ziouv nyei mbuox kungx gorngv zien waac hnangv. Me^kaa^yaa ziouc gorngv, Yie buatc I^saa^laa^en nyei zuangx mienh nzaanx mingh yiem mbong hnangv ba'gi yungh guanh maiv maaih mangc yungh nyei mienh goux nor. Ziouv yaac gorngv, Naaiv deix baeqc fingx maiv maaih Ziouv. Oix zuqc bun ninh mbuo gorqv-mienh baengh orn nyei nzuonx gorqv-mienh nyei biauv. I^saa^laa^en nyei hungh gorngv mbuox Ye^ho^saa^faatv, Yie maiv zeiz gorngv jiex mbuox meih, naaiv dauh yietc liuz maiv douc longx nyei waac bun yie. Ninh kungx douc ciouv nyei waac hnangv. Me^kaa^yaa aengx gorngv, Meih oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Yie buatc Ziouv zueiz ninh nyei hungh weic, yaac buatc gu'nguaaic lungh nyei zuangx fin-mienh weih gormx ninh zaaix maengx mbiaauc maengx. Ziouv gorngv, Haaix dauh oix nduov Aa^hapc mingh Laa^motv Gi^le^aatc, yiem wuov zuqc daix? Maaih dauh hnangv naaiv nor gorngv, maaih dauh hnangv wuov nor gorngv. Nqa'haav maaih dauh cuotv daaih souv jienv Ziouv nyei nza'hmien gorngv, Yie oix nduov ninh. Ziouv naaic ninh, Meih oix longc haaix nyungc za'eix? Ninh gorngv, Yie oix mingh bun naaiv deix zuangx douc waac mienh gorngv-baeqc. Ziouv aengx gorngv, Hnangv naaic meih za'gengh haih nduov duqv zuqc ninh. Gunv mingh zoux maah! Ih zanc Ziouv bun meih nyei naaiv deix douc waac mienh yietc zungv gorngv-baeqc. Ziouv zungv dingc ziangx bun meih zuqc domh zeqc naanc. Ke^naa^aa^naa nyei dorn, Se^nde^ki^yaa, mingh taux, mbaix Me^kaa^yaa nyei hmien yaac naaic ninh, Ziouv nyei Singx Lingh hnangv haaix nor cuotv yie mingh caux meih gorngv waac laeh? Me^kaa^yaa dau, Meih bieqc gu'nyuoz jiex nyei yietc qongx bingx jienv wuov meih ziouc hiuv aqv. I^saa^laa^en nyei hungh, gorngv, Zorqv Mi^kaa^yaa fungx nzuonx jiu bun Aamon saengv-ziouv caux hungh nyei dorn, Yo^aatc. Oix zuqc gorngv mbuox ninh mbuo, Hungh diex hnangv naaiv nor gorngv, Zorqv naaiv dauh lov wuonx jienv loh, bun wuom caux njuov gaux yungz jienv maengc hnangv, taux yie baengh orn nyei nzuonx daaih. Mi^kaa^yaa gorngv, Se gorngv meih haih duqv baengh orn nyei nzuonx daaih, se maiv zeiz Ziouv longc yie gorngv waac. Ninh aengx gorngv, Zuangx baeqc fingx aac, tov muangx longx oc. Hoz dauh gorngv, Aa^hapc yiem Laa^motv^gi^le^aatc zuqc daix daic. 29 yiemc mingh taux 40 yiemc. I^saa^laa^en nyei hungh caux Yu^ndaa nyei hungh, Ye^ho^saa^faatv, ziouc mingh Laa^motv^gi^le^aatc. I^saa^laa^en nyei hungh gorngv mbuox Ye^ho^saa^faatv, Bieqc mingh mborqv jaax nyei ziangh hoc yie zorng benx ganh dauh, mv baac meih zuqv jienv meih nyei hungh lui. I^saa^laa^en nyei hungh ziouc zorng benx ganh dauh, bieqc mingh mborqv jaax. Silie nyei hungh paaiv ninh nyei 32 dauh mborqv jaax cie nyei baeng-bieiv, maiv dungx caux haaix dauh mborqv jaax, maiv gunv hlo faix, kungx caux I^saa^laa^en nyei hungh mborqv hnangv. Mborqv jaax cie nyei baeng-bieiv buatc Ye^ho^saa^faatv ninh mbuo gorngv, Naaiv dauh za'gengh I^saa^laa^en nyei hungh. Ninh mbuo ziouc daaux sin mingh mborqv ninh. Ye^ho^saa^faatv ziouc heuc. Mborqv jaax cie nyei baeng-bieiv buatc maiv zeiz I^saa^laa^en nyei hungh, ninh mbuo ziouc daaux cie, maiv zunc Ye^ho^saa^faatv aqv. Mv baac maaih dauh mienh gouv-mueic buonv yietc nzitv forng yaac zuqc I^saa^laa^en nyei hungh yiem ninh zuqv mborqv jaax nyei lui yietc kuaaiv yietc kuaaiv nyei mbu'ndongx qangx. Hungh ziouc mbuox zaangv ninh nyei cie wuov dauh, Daaux cie tor yie cuotv mborqv jaax ciangv. Yie zuqc mun mi'aqv. Wuov hnoi ziangh hnoi mborqv jaax hniev nyei. Ninh mbuo yaac sengx jienv hungh diex yiem ninh nyei cie gu'nyuoz huin mangc jienv Silie Mienh taux lungh hmuangx. Lungh maanz-hmuangx ninh daic mi'aqv. Nziaamv yiem zuqc mun nyei dorngx cuotv daaih liouc njiec cie gu'nyuoz. Mba'hnoi ndortv nyei ziangh hoc, maaih qiex heuc gormx baeng-guanh nyei dorngx gorngv, Gorqv-mienh nzuonx gorqv-mienh nyei buonv-mungv caux buonv-deic-bung aqv. Hungh diex ziouc daic mi'aqv. Mienh ziouc dorh ninh nyei sei mingh zaangx jienv Saa^maa^lie. Ninh mbuo yiem Saa^maa^lie nyei wuom-domh nzaaux cie, juv daaih mbiec ninh nyei nziaamv. Maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn yaac yiem wuov nzaaux sin, hnangv Ziouv gorngv jiex nyei waac nor. Aa^hapc gunv nyei ziangh hoc zoux zengc njiec nyei sic caux ninh zoux nyei yietc zungv, caux ninh longc zaangh nyaah zoux hungh dinc, caux ninh liepc nyei yietc zungv zingh, fiev jienv I^saa^laa^en Hungh nyei hungh douh daan. Aa^hapc ziouc guei seix mi'aqv. Ninh nyei dorn, Aa^hatc^yaa, nzipc jienv ninh zoux hungh. Hoz dauh gorngv, Yu^ndaa nyei hungh, Ye^ho^saa^faatv. 41 yiemc mingh taux 50 yiemc. Aa^hapc zoux I^saa^laa^en nyei hungh da'feix hnyangx wuov hnyangx, Aa^saa nyei dorn, Ye^ho^saa^faatv, faaux weic zoux Yu^ndaa nyei hungh. Ye^ho^saa^faatv faaux weic zoux hungh wuov zanc ninh duqv 35 hnyangx. Ninh yiem Ye^lu^saa^lem gunv 25 hnyangx. Ninh nyei maa se Sin^hi nyei sieqv, mbuox heuc Aa^su^mbaa. Ye^ho^saa^faatv ei jienv ninh nyei die zoux nyei jauv, maiv pien yietc deix. Ziux Ziouv mangc, ninh zoux duqv horpc. Mv baac yiem hlaang zaangc zienh nyei dorngx ninh maiv caeqv guangc. Baeqc fingx corc yiem wuov fongc horc ziec yaac buov hung. Ye^ho^saa^faatv yaac caux I^saa^laa^en nyei hungh zoux longx jiu tong. Ye^ho^saa^faatv gunv nyei ziangh hoc zoux zengc njiec nyei sic, caux ninh zoux cuotv nyei yietc zungv sic, caux ninh cuotv mingh mborqv jaax nyei sic, fiev jienv Yu^ndaa Hungh nyei hungh douh daan. Ninh yaac zunc cuotv nzengc yiem zaangc zienh nyei dorngx maaic buonv-sin nyei m'jangc dorn, dongh yiem ninh nyei die zoux hungh nyei ziangh hoc zengc njiec wuov deix. Wuov zanc E^ndom Deic-Bung maiv maaih hungh, maaih dauh jien div jienv gunv. Ye^ho^saa^fatv gapv saeng-eix nzangv weic mingh O^fi tor jiem. Mv baac nzangv maiv gaengh duqv mingh ziouc yiem E^si^on^ge^mbe waaic mi'aqv. Wuov zanc Aa^hapc nyei dorn, Aa^hatc^yaa, gorngv mbuox Ye^ho^saa^fatv, Bun yie nyei mienh caux meih nyei mienh juangc nzangv mingh maah! Mv baac Ye^ho^saa^fatv maiv kangv. Ye^ho^saa^fatv ziouc guei seix mi'aqv, yaac caux ninh nyei ong-taaix zangx jienv ninh nyei ong-taaix, Ndaawitv, nyei zingh, ninh nyei dorn, Ye^ho^lam, nzipc jienv ninh nyei die zoux hungh. Hoz dauh gorngv, I^saa^laa^en nyei hungh, Aa^hatc^yaa, 51 yiemc mingh taux 53 yiemc. Ye^ho^saa^fatv zoux Yu^ndaa nyei hungh 17 hnyangx wuov hnyangx, Aa^hapc nyei dorn, Aa^hatc^yaa, faaux weic zoux I^saa^laa^en nyei hungh yaac gunv I^saa^laa^en i hnyangx. Ziux Ziouv mangc, ninh zoux waaic sic weic zuqc ninh ei jienv ninh nyei die caux ninh nyei maa zoux nyei jauv yaac ei jienv Ne^mbatc nyei dorn, Ye^lo^mbo^am, zoux nyei sic, dongh dorh I^saa^laa^en Mienh baamz zuiz wuov deix. Aa^hatc^yaa hnangv ninh nyei die nor, fu-sux zaangc Mbaa^an zienh yaac cuoqv Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, qiex jiez haic.